แล้วผมก็มาแล้วไงมาเชียร์น้องก้าไงโอเคเดี๋ยวผมมาขอเข้าห้องน้ำเตรียมตัวแป๊บนึงทำใจรอก่อนไม่ได้ทำใจดิทำใจที่น้องก้าจะได้แชมป์รอโอเคโอ้ยมันยังมีเพลงอยู่ผมเปิดไม่ได้นะแป๊บนึงนะห้องน้ำแป๊บนึงครับทุกคนระหว่างรอนะมานั่งก่อนจับจองที่นั่งกันก่อน
best of luck to you today in your match. Back to you, Sue. Cheers, man. It's a great strat. มาแล้วจ้า So he's really careful about not saying we're going to do something different than yesterday. I think he's sick of those jokes already. No. But we have already seen like a couple of versions of Paper X. Kakuka, you know, the one against DRX and the one against Fnatic. Which one do you think we're going to get today? I think it's two very different situations. I understand why the coach is like, yeah, we don't want to do what we did previously, but we need to keep in mind that we saw a DRX that was very weakened, that was not finding the consistency that we have seen from them in the past. Also, we saw a Paper X that did not have the player that they expected to have and actually swapped the compositions and everything. จะเป็นใครไม่ได้ซ้อมไหม Make it work. So we're talking about a team that might think has nothing to lose, because if they lose, everybody's going to be like, oh yeah, they're playing with us up. We've been in this situation before when ไม่น่ามั้ง ไม่จะกล้าแหละ to step up for a team. So they could have been making excuses. Now you play loose, you win. You go up against Fnatic. โอเคมาแล้วครับ ได้ยินกันหรือยัง Is it more that Fnatic is a super team, which I think most people would agree, or is it actually that Paper X only had the strength to do one match, and now that they think that they have that opportunity, cannot fulfill it? And it's their easiest matchup against DRX in a way. The team that they probably had the most experience against, a team that they had their number the last two times they had faced off. They had beaten them. Coach has done an absolutely brilliant job of kind of dissecting DRX over the years. And finally this year, finding that formula for success for his team. So going up against EDG, though, it just feels like they're so hot. I'm going to need to see more out of Divide today. He was a little bit lackluster against Fnatic. Jing had a great game. That was one of the keys, I thought, to them maybe being able to at least push Fnatic. But Divide has to step up. He was so clutch in Pacific this year. He needs to be that guy. ขอบคุณคุณมิ้นท์นะครับสำหรับ100ทุบด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทักทายก่อนเลยวันนี้เรามาเชียร์ for Concom versus Jing, and if he gets past this, then we're going to talk about Concom versus the rest of the teams as well. But this is one of the matchups we do have to look out for Kakuka, because they're the heavy hitters of their team. And look at the rankings right next to the numbers. โอ้โหน้องจริงดีกว่า in the top 5 of the entire competition so far. So of course for Concom, it's a lot of many more maps and many more matches because he had to go through that group stage. So the fact that he can keep up that performance when they lose, when they win, it doesn't matter, is what is going to make a difference today. And I'm kind of looking at what the map pool is going to look like, because Jing in particular is absolutely devastating on Raze, as we're seeing here now. That's his best agent. I think, for my money, he's the best Raze in the world right now overall, just with the impact that he has, his ability to use the blast packs. He's just crazy wild. Of course, I think, you know, they as a team have gotten a lot better about setting him up as well. Divide in particular doing a really good job. Forsaken now, when he's shifting over to agents like Harbor, does a phenomenal job. อันนี้ไม่ได้เป็นพิสูจน์เลย sort of a pseudo แมตช์ที่แล้วแม่งตึงเกินต้าน I think Jing, you want to try to focus these maps onto where he can play Raze. You know, keep Kong is limited on that jet, you know, kind of destruction. กล้ามันจะลุกขึ้นเต้นใส่ That's ครั้ง also ๆ an วะ interesting point, because you know we talked about how maybe the map pool can be limited for Paper X because of CGRS. They don't have something. They don't have a lot of time to get all 7 maps down. สวัสดีครับคุณนัท Was smart that when they played ส against วัสดีทุกคนเลย CGRS, นะครับผมสวัสดีนะ โอ great เค on that get-go. I'd like to see it again today. Yeah, but definitely ถ้าเป็นใครลงอะน่าจะมีภาพอยู่นะแบบว่าลุกขึ้นเล่นกับครั้ง Okay, I know how to play the agent here. I have those micro things that I think is what add up to the hole that Paper X is. เมื่อวานตอนเริ่มแมตช์มันโดนเยอะไปเว้ย with this other forward, just think of something that you can do. You know, think about micro things, how you can combo that utility, how you can have a surprise effect on the other team. You put that all into the mix and you create Paper X. How do you feel? Powerpuff Girls. How? Honestly, I ได้ไหม never เอ็ม thought about that, but now ฮะ I get it. I actually get it. I get it. What do you มูน think? อะนะ You reckon Bind good place to go for both teams today? Yeah, I think so. I'd like to see it. I think it's a map that they're both really good at, and I agree with you that I would like to avoid maps where Forsaken's going to have to switch over to the jet or switch over. อะคังต้องถือปืนอื่นเอ้ยไม่แน่หรือถ้าคังมันเป็นสไตล์แบบว่าดันเร็วอะมันอาจจะดันไปเจอกันเองก็ได้นะ W Gaming He's been incredible for Paper X this year. One of the best support players we have in Pacific. อุ้ยคนลง EDG โคตรเยอะเลย EDG I think that we have many stars on EDG because there are so many rounds that have gone completely insane. But I think that him as a secondary entry, as a secondary support, has เสียง been กล้า so หัวเราะระดับโลก consistent and good. Is one of the keys to their success. Well, I can't wait to see this match. But first, we got to find out what maps หัวเราะแบบ we're going to get for today. The coaches are ready and standing by for map picks and Vine. So let's send it down to them and see หัวเราะ where. แบบไล่โน้ตป่ะล่ะ All right, let's get started. PRX, you come from
Team B. So EDG, you will be Team A, and we will start with your first band. Ascent, your โอ้ band. ยได้สโมกกี้ลั่น And นี่ map คือแบบ number 1. น่ากลัวสัตว์ Fracture, side on fracture. Attack, and map number 2. Split, side on split. Attack. Okay, we're gonna go to the next set of bands starting with EDG. You have Bind, Lotus, and Pearl. Band Bind. Your band, you have Lotus and Pearl. EG โดนแบนแล้ว Band Pearl. So map number 3 will be Lotus. Side on Lotus from EDG. Attack. Lotus, Okay, Lotus. let's confirm all of this. So first set of bands, we have EDG with Ascent, PRX with Haven. Map number 1 is Fracture with PRX on attack. Map number 2 is Split with EDG on attack. Next set of bands are Bind and Pearl. Decider is Lotus with EDG on attack. Good? Good. All right, good luck to you both. ผมเรียนอยู่แต่ผมไม่สนฮะ สนหน่อยก็ได้นะเรียนอยู่ แพ้กลับแล้วครับไม่มีสายล่างแล้ว เพื่อนอาคังคงแบบว่า โอ้ยคุณต้องตื่นมาแข่งนะเชียร์อัพเลย EDG have already defied expectations. They've taken down Na'Vi, they've taken down T1, they've even taken down Lao, but standing in their way is the #1 seed of Pacifics. Paper X, the team that everybody always compared EDG to, and the team that Kakuka did already beat them at Champions, but I can't help but feel this time around, are EDG the favorites? Yeah, because they're a star in the making. Day after day, we can only highlight how much this team has improved. Test after test, they already went over the one against Loud. They need to do it against Paper X and just tell us a different story for once in a while. I fully agree with you. I think this is EDG's match to, win. There should be the better team. They should be the favorite in my book right now. They look way too strong. Just everything, top to bottom, is สโมกกี้มันก็ยังทำหน้าเหมือนโดนบังคับมาแข่ง Hong Kong, of course, is insane. หน้าเป็นโกนเดียวตลอด Hong Kong as well with his IGL has taken a huge leap forward for them. It's going to be a big test here for the hive mind of Paper Rex to come up with something because, so far it's been a bit of a struggle. Yeah, they beat DRX, but that's an opponent they're super familiar with. I'm sure these guys have scrimmed against each other a lot, potentially, but I mean, with this version of it, with CGRS in there, I'm not sure how much practice they're going to have and how ready they're going to be for this. I cannot believe we've gone from, this team needs to win one game to they are the favorites facing off against Paper Rex. But if you look at the map pool here as well, the fact that they're able to get Fracture right off the bat is so good for them. Yeah, exactly, because this is one of the maps that we still haven't seen from Paper X here, so it means we haven't seen how CGRS is going to fit into the mix. We do know that the last time that they played, they did it with that double duelist. That is something that they have been keeping up on that conversation. Well, let's have a look here at the Prime Gaming agent select here. And as you can see, CGRS is slotting into that breach position. What do you make of this, Clint? Just swapping with something here. So this is pretty nice for them in a way that, Neon has been Forsaken's choice throughout Pacific most of the time on this map, so it does make a lot of sense because now you can just put him on an initiator still. It's just literally flopping him and something in and out, and now you can go back to your comfort role on this map. Yeah, and also I believe that Breach on this map is, let's say, one of the easiest to learn because it doesn't never have to be a proactive Breach. You're always going to be playing for your team. They are going to be giving the calls, and it's not going to be you telling them when to go. I mean, we spoke about Jing and we spoke about Concon, but Forsaken, he's entered the building as well as another option of a duelist. I can't wait to see which one of them is going to be dominating here and send this over to your casters and get into game. Over to you, Brent and Sideshow.
Thank you very much, guys. Yeah, the heat is being turned up. The Tipstart Dome turning into a bit of a pressure cooker, Josh, because it's an elimination match, our second one of the day, between two of these teams with so much on the line. Paper X, the last representatives ครั้งมัน of เล่น Pacific แบบว่า to ทำให้ fight for นึก that ถึง chance ตู้ of an เกม extra อาร์เคด slot at ที่แบบ champs จ as อ well มันนะ later down the line. And on top of that, they're playing against an EDG with really nothing to lose. EDG also, as the desk was saying, probably for the first time in this tournament, first time at any global tournament, coming into a match as firm favorites. Yeah. You could argue the rematch against T1, maybe some people had them ahead, but this is the first time where they're actually expected to be able to beat their opponents, and that puts a completely เคยพยายาม different twist on things. Does the pressure end up getting to them? Are they able to still find that form? Does Paper X still เคย have พยายาม something แบบปรับ left เปลี่ยน in ตัวเอง the ให้ bag นั่งแบบ here? โปร An ให้ extra จับจอ little แบบโปร surprise. ไม่ไหวว่ะ And the big reason why Paper X would be the underdogs is because they're still missing something. Yeah. Any match that they can win here buys more time. If they can get, in fact, 2 match wins, get จับ the บัญ low ชี line ขอบคุณ and นะครับ the โอ days ปอ off. It's tough. It looks very difficult, especially coming off the back of them getting whooped by Fnatic. ชิว But I'm hoping that this is a real game, a clash of play styles. So this starts off here for Paper X. รีเฟซเลยครับ Kang going to be taking that first contact and the first kill. Make it 2. Classic in เฮ้ย quick little มาถึงมึง number. ก็เอาเลยไอ้ครั้ง Jing and Forsaken destroyed. The stun off Smoggy so good. Instant reaction out towards San. The fault line pushing them all the way through here. They're trying to get themselves into the side as well, but the crossfire is too damn good. Divide. Last one standing. Oi. Gun and gun. Oi, Kang, Kang. Kang. That is a fiery beginning. 4 kills at a เ pistol round อ้ win. Des was putting a highlight on CGRS playing Breach on this map, and it is a really important role to try and highlight because he's coming in here replacing something in this event at the moment, and also just Breach on Fracture. So incredibly impactful. Watching Smoggy play, they have so many different setups. This EDG team เราแรกมึงก็ดีใจ in terms of how they want to work off the fault lines. And there's a pistol round that they win partially off the back of that. Yeah. The desk was touching on it about, you know, the kind of one-trick style of EDG where it was all aim, no brain. It's not really the case anymore. I mean, EDG have had that evolution as a team. Large part of it comes down to the supportive detail. Smoggy always being able to set them up. They can slow down the pace as well whenever they need to. General game plan for this round, though. Paper X got her eyes set on the ult orbs. Try and get some of those going early on. And against Loud, EDG were going for these pushes in the mid-round a ton. Paper X's comp still has the Killjoy, so Devi at some points in these rounds is going to be able to give them information about pushes happening. But EDG was setting up for so many flank retakes. โอ้โห Flash right ถล่ม into the ยิง face of Howdong. Overwhelming him with sheer numbers. Nobody playing all the way back into spawn, but head ripped off from Divide. He flipped the map ever so slightly, spraying them down with the Spectre in hand. Chichu seeking to contain, seeking to as well stop it from getting that much more dangerous. So 2 players surviving. อ๋อลืมเปิดขอโทษเดี๋ยวเปิดให้ Taking ให้ their lead. Blade Storm built up for Ah, Kang เปิด Kang ให้ as ละ well. Potential for him to really do some ได้ยิน damage. บอ Jet God. And Paper X have so many interesting ideas on this map. You've already seen them just there. 안녕하세요. Get pressure on the generator โอ้ player. โห แล้ว They คัง also มัน have พร้อม another ที่จะ play ซื้อโอเปอเรเตอ where ร์ใน the ลาว breach ถัด goes ไป into tunnel, they stun, they double เมื่อครั้ง tap แข่งเสร็จ away. แม่งต้องไป Deep into หาหมอ Canteen. นวดคอ They play ก้ this ม map จนหมด unusually. มันมีอันติแล้วด้วยนี่ Of course ในครั้ง they do. นี้ It's Paper X. What the fuck? อืม But EDG are going to have to really make sure that they control that level of มา aggression รอบนี้ฟูล on บาย both sides. เชื่อแล้วเหมือนจะเจอตอ Here เลย we go. Fight to be taken towards a horse. Fault line for a fault line. Util Oi. still. Smoggy playing close behind the box. It's a dangerous spot to play, and he's Ui, just Smoggy caught the มันมา back. เนียนเหรอเนี่ย It's on the head. No เหี้ย one's แล้ว watching it. All the way Oi. through this, and Smoggy just Oh. taking กือบ names โอ้โห away. ยังไม่เอาไปหมดเลยไอ้สัตว์ Kang with the follow up. 4 players fall into horses. Left เชี่ย up ส to มุก Divide กี้มัน with เล่ a นแบบว่า 4-1 split. จังหวะแบบว่าช่วงชิงจังหวะ อันพิดิกฟุดๆยังแบบเมื่อกี้ไม่มีใครคิดว่ามันจะอยู่ Not really a แล้ว possibility. Kang going for that jump spot. เฮ้ยอู้สิคุณนี่ก็โดน Spending the หัว blades. เชี่ยโดนไปเล่นเหลือ Still 50 though, shotgun in his Oi. hand. This is pure มันดุจังวะ disrespect. คังอ่ะ Desperate เฮี move. ย โอ้ยยังแม่งวิ่งกระโดดไล่ยิงเลย ยังไม่โซหลุดจริงพี่ Yeah, their confidence Kang is Meng just ผ่านไป เอา แล้ว จั สา ด มเกมไวจัด EDG. Kang's almost Solo always Like gonnaที่ be บอก on ไม่ the ตึง scoreboard. Currently he's still ตึงดิ 0 right now after 3 rounds. But getting the other players online is to me the biggest win โห condition. แล้วคนที่มา Kang's ไอ้นี่ like หลัง that คือไอ้ส reliable มอก top กี้ fragger you always know he's gonna pop off. เลื่อนไม่ลด But ด้วย it's that guy right there, Smoggy, that to me, when he has big games, or as we saw against Loud, when somebody else like Nobody or Chishu in the clutch
can just sometimes swing around on its head. That's when EDG look capable of taking down anyone in the corner. Oh, here's a fight. โอ้โหอ้าว That was the name of the game for Paper X here. Howdong was really caught out of เอ้าซวยอีก stunned up. Chichu, bullets hitting their mark. Tower is compromised. Does he seek to try and re-clear this one? Did not expect Forsaken to already be up onto that angle. So rifles exchange of the hands here. But like I said, EDG love to push on the defensive side. โอ้โห Forsaken. ถามนิ่ง There is ไหม also มันเนี่ย another push on the south side of the map. Nobody อ้าวไอ้เหี้ยโดนตะไว้รอบ So แล้ว this is down to a 2v2. ได้อยู่ Positioning of both attacking players. It's a series of individual 1v1s. I'm pretty แต่ close. มุม ไม่เหลือของเลยนะพี่ มุมไม้ เดี๋ยวนี้นกสกายยิงไม่ได้แล้วเหรอพี่เอ๋ย ไม่ได้แล้ว Don't know where the second อ๋อเหรอ player ยิง is, ได้ just เหรอ in the middle of all of this. ได้แล้ว Nobody ตอนนี้ buying time. ที่ผมเพิ่ง มือ รู้ คม อุ้ยโฮม นี่อันนี้ก็โฮม อ้าวทิปตี้ด้วย มาแล้ว เอาแล้ว แต่ไอ้คลังมันจะมีสไนปะราวเนี้ยเหมือนมันจะซื้อนะผมว่า Grouping up together and deathballing through arcade. น่าจะซื้อ ยี่ขังสไนด์นี่น่ากลัวที่ Kind of ยี่ team that are ทำได้ trying to control that aggression rather than react in an opposite เอ้ยแต่ direction. ถ้าทางในมันแฟคทอรี่นิวแบบไม่ได้ยิงก็หมดความมั่นใจอยู่นะเอาดิซันหน่ โอ้ อย แต่จริงๆปืนกลมันก็เดือดอย่างนี้ไอ้ขัง จริงถ้ามันจะเอามาเล็งวิ่งกระโดด5 คนพร้อมๆกันโดดซ้ายขวา Didn't quite realize the generator had been compromised. There's the kills earlier on in the round though that I คน think รู are ป going ให to ม่ happen more often. รู้สึกแปลกๆแล้วเรือ แปลกรูปแปลกๆรูปไว้อย่างนี้รู้สึกแปลก ไม่ ๆ เขียนเชียร์อัพเชียร์อัพบ้างไม่รู้สึกเลย คือแค่รูปว่าทำไมวะ ไม่มีแบบข้อความตรงไหนก็ยังดีนะ จริงไม่ควรเขียนแล้วแหละ แปลกจริง แล้วข้างมันโอเปอเรเตอร์จริงแต่น้องจริงเข้ามาแล้วเฮ้ย เฮ้ยยิงสวยมาก เฮ้ย เยี่ยมม้วนอย่างสวย จริงโดดสวยมาก อะไร เยี่ยมม้วนวะ โค ม้ว ต น ร อย่างสุด W Gaming ไป เซฟไปเลยเซฟไปเลยเซฟไปเลยครับ มาตกก็ได้มาตกก็ได้มาตกเร็วเฮ้ยแล้วมาฟรีกูไง ได้สองได้ยินเสียง เอาเขาให้โดดล่อ strike. ไม่คิดว่าอยู่ใกล้ Could this still be ไม่เป็นไร winnable? พี่ไม่เป็นไรได้ข่าวสอง หัวมันสั่นมาแล้วหัวมันสั่นมาแล้ว ข้างแง้มมาโดนเจสันเปิด เฮ้ย เฮ้ย Hold your tongue here, Josh, please. เฮ้ย โอ้โหแล้วมันพ่นสเปรย์ก่อนด้วยนะ You Hey, here, opted Kang. just so Kang,ใจเย็นน้อง fast forwards. He knows that he's made the winning moment a potential. Kang,ใจเย็น โอ้ยกูนึกว่าจะเอาน้องจริงกูไปด้วยไอ้คาง Shut it น้องจริงเอาไป down สอง into the 1v1 Nana Swarm. A defeat of Smoggy. Hoping to force the fight. Oh, The Divine that's knows he doesn't need to Hill. watch No, it. no, He no, no, doesn't no. need to face it. The util will do the เอาให้เอาให้พี่เดียว พี่ ให้ กวนให้ to พี่กวน defuse. เดี๋ยวให้เอาให้ Hell for โอ้ยว่าถูกต้องอ่ะ เฮ้ยได้ไม่ได้ได้ได้มันไม่ได้คะแนนกับเพื่อน สมอกกี้มันโคตรคม Just เลย as I อะ said, there was no chance You for them. just never know. ที่แต่ช็อตตะกี้ไอ้ When คางมันเอา you เลยว่า have the ช็อต world's ช็อตยิง เจ เจสั สัน น on your team, มันก็ไปพ่นสีกันเนี่ยไอ้สัส แล้วมุมแม่งยากด้วยนะมุมนั้นน่ะ รอดูมุมนี้ all of ไอ้ these กา เนี่ย ร มุมเนี้ยมันยากด้วย a bit of a gimme onto CGRS. That's kind of inexperienced Oh. play. The kill on Forsaken is โอ้ nothing โห short of พี่เอ๋คิดว่าไงพี่ I mean, มันต้อง ducking เคยเล่น down ADF to มาก่อน lower แน่ the เลย hip เออ โกงหัว And หลบ then he also คิว pulls out ก็หัวลบวะ เออ It's nuts. เอสเอฟเหรอ However, with Kankan falling there, he's forced to pick up a rifle again. And that clearly not quite the game plan for EDG. เอาว่ะขอจ้าเคลียร์ Such a similar game plan. เคลียร์ทาวเวอร์ ไอ้นี่เป็นเจ็ตกูนี่แดดเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ Across ทาวเวอร์ arcade control, they wanna โดน go ส้น for ตีน the เลยพี่ tower แดงเข้าไป roll. อ่ะพี่ไม่เห็นเหรอแม่งตัน Is ปุ๊บ in such แม่งยัง a ยิงหัว dangerous ขาดอ่ะ predicament. There's a rolling Ui. weapon now. Ui. In exchange, an Tula owl Kang trying to Mateo. appeal for him. ครั้งก็เจ็บอยู่ 4v4 though. Just the kills exchange. They don't actually have space onto the เพื่อ side. ทางไม่โอเปอเรเตอร์ก็ ตอนแรก ก กู ลา อุ ง ตส่าห์ดีใจว่าตัวแฟดตายแม่งเหลือบีทอีกตัวหนึง Play for a flash repeat and taking a Oi. fight straight up though. Crossfire setup is a little bit too good here for EDG. ไปสโมองเขาหมดแล้วพี่ชิวได้อยู่สโมองเขาหมดละ It's not using their timing as the smokes were up. อุ้ยดับเบิล อุ้ย เมด ทูเกเตอร์ ดับเบิลเมด ทูเกเตอร์ Almost there. And now Howdong has orbital strike. CGR Yeah, important to give away. ถึงเวลาโชว์ครับ Being asked to fill in for this roster. Now asked to โอ้โห fight มัน against คอร์สกันเลย EDG. ว่ะ ตัดเดี๋ยวนี้ Got a hope for the jump peak, forcing the fight. Fault line is quite good. เฮ้ย อุ้ย สวย เชือกเกือบ สวย โลหมดโลหมด Like 40 seconds left. He could สวย take this สวย in a นี่สุด different นี่ก็สวย direction. ตัวละนัด Thinking about ดู it. วิงคิวจอย หลอกว่ะหลอก Cut, trying to bait the movement with the rotation. Plays a ดันแมวสักหนึ่งไป แหลมมาให้ตัดให้ตัวไหม ถ้าตัดได้ตัวหนึงมีลุ้นเลย Awesome, Right. unless he gets the plant down very quickly. There's วิง the คิวจอย fire ไม่กล้าดัน stuck down. Extension in the round, but yeah, has to force out these fights. Aftershock. โอ้โห ไม่เป็นไรนายถ่าย Biding their time in that one, making sure to play it with ตัว some นั้นเป็นของ patience. ไร But notice how EDG's game plan is to hard That's anchor right. the sights. หนูถ้าเมื่อกี้เมาไหมยิงทั้งตัวหนึ่งนะได้เลย By not giving any ground. They are down to fall back slightly and then pounce back upon the attacking players. And this applies to both sides of Fracture. But you see อ๋อข้างมันโลนตีเหรอ a
I think Shishu was there, hard anchoring with Kankan to support. And then the other players coming in to try and reinforce or flank retake. มันลองทุกวินเลย For opportunities for this double duelist composition. พลังไม่เหลือใช่ไหม To overwhelm people with stun nades and the pace that both of those duelists are going to be able to bring. เหมือนแม่งกำลังเล่นอยู่ในร้านเกม Very ครั้ง early on here. What's the play? What have they got? This is going to be a stun ult of turret contact. They ran this same play against Loud. Turret takes it. ไปตลอดครับ Here's the เอา opening strike. เหี้ย CGI. กล้าเจอกัน รอด Out of danger. Space already granted to him as well for เหี้ยแล้วตรง Saken. กล่องเนี่ยน่ากลัวพี่ Pushing forwards. There's a flash over the top as ไม่ well. มี They คน haven't cleared มี close ปื to น the มายิง corner เช็ค though. ว่ากำลังมา Shoot with the rifle. Check Smoke hoi. as well. No one's Oh my anticipating god. it. The beat is โอ้โห pushed up. And he gets out short. Hey, Roy, He man. on the top king. Ow. The satchel play. The movement พี่ time. เอาดิ ตอบ And an attempt for punish ต้องยิงมาจากไหนวะ แต่ตอบข้ามหัวไปเลย The เมื่อกี้ timing Kankan's got behind ตับ them. อุ้ย Okay, with the knives. These flanks อุ้ are ย so โคตร quick. แม่นอะ ค้างใจเย็น Drop down. โอ้โห โอ้ยเหี้ย Ripping it away from them. Any semblance of a เบา chance. ได้เบาไม่มึงเดินแรงเกินระวังแกงหก Down his own ultimate. Kang นี่ไง Kang. โดนพี่ไปดิ He's hoping to take the fight. Here's a stun. อุ้ย Might be the เหี้ยแล้วไง reason. เหี้ย มา แล้ว แล้ว ทำไมดีวะ มีไก่อก Divido ไม่ไหวว่ะพี่ forced out into the open eventually. 5-2. It's going to be that scoreline for EDG. You know, the thing that's impressed me the most about this squad. ให้เขาไปวินละ more สอง so วิน than ละสอง even the frag in the open and the ridiculous stuff that Kankan and Smoggy nobody have been able to pull out. I think what's impressive is ไอ้ that ครั้ง they've แม่งเหมื been อนเก็บ able ส to แต็ก change มา their เรื่อย tempo ๆ coming แม่ง into แบบ a big tournament. แรกๆก็ยังไม่เฉิด And แล้วแม่งยิ่ง they've เก่ง had ขึ้น such เรื่อย great ๆเก่งขึ้น reads เรื่ on อย how other teams are ไม่ playing. มังงะ They know Uh. Paperex is an all-in squad. That they hit sites, they go fast. ๆช่วงที่มันเจอเพร์ลกับทีวันก็ยังไม่ขนาดนี้นะหรือว่าตอนเล่นปืนกลนี่ยังเมาๆ Immediately on นี่ the แม่งเดือด first เกิน piece of contact, almost as soon as that orbital strike is being used, Kangkang's taking space on Tree. Because they know that Defy, Mind Freak, they're not playing a slow default waiting to punish them. There is free, empty space on the map. And EDG are gobbling it up. Yeah, there for the taking. And Paperex are opting into a lot ไว of มาก these เลยอะ 4-1 defaults. Splitting into the sites. You're right, it's the fast flanks. Timeout force for Paperex. Adjustments are necessary ตาม now. จากหน้าแหละ The question is whether Paperex can really adjust their style. Coach. Because โค้ชบอกว่า I think it would ต่อ be ไป a เป็น lot เอเลส easier นะ if they were playing with their Okay. full five. But even so, they're playing a Then why double do duelist it comp like that is ก็ very เอา much แต่ผมไม่ได้เล่น all บิมนะ คนละ in. ลุง All about getting big executes, playing นี่เว้ยโค้ของนี่เว้ยโค้ถ้าเรารู้จักกับเอเดนเราจะมีปืนใช้ตลอดไป rim volley, that kind of stuff. But เซิ also ร์ฟอีโค potentially getting aggressive. การจัดการอีคอน นี่ But they're kind of getting it forgiven that they're going to be able to explode on ซื้อ the ยังไง sides ให้ to มี get ปืน the ทุก spike วิน down. That so far has not happened. มีตั้งแต่แบบวิน เอ สอง เลียนเอเวอรี่ลาว Kang sitting at 50 ไม่มี to แก 4, เจ็ต by the way. ช่างขอแค่มีเอเลียน Of พอ course พี่ it is. ไอ้ครั้งมันจัดไป 15 ขณะที่เพื่อนมันยิงไปแค่ Against Song. a มัน team ไอ้ครั้งนั้นเสมอบอก วิน MVPT ตัว เหรอ เออเจอในแรงนี่แม่งเสมอชัวร์เลย Strength to strength, this EDG เนี่ย squad. ลั่นจั ต้ ด องมาเสมอในมาสเตอร์บ้าไม่ได้ครั้ง Look how quickly Forward EDG have split. Huh? Pha played. ระเบิดอะไร They're อะ already pushing up through spawn. I mean, They know it's not A. ระเบิดไฟ giving ปะ up a lot of control of A, but ไฟ yeah. จริงพี่เมื่อกี้บ pretty นหลอด obvious ไฟ to อ่ะ them at this point. อ้าว Over and โอ้ย top. สวยฟอร์สักเคนฟอร์สักเคนสวยมาก There, spam เฮ้ย the angles เหี้ย here. ครั้ง Have to reset and for Kang to pick up 2. อะไรอ่ะ หายแล้ว Mind Freak, last one left. มันเห็นเหี้ยอะไรวะพี่ ทำไมวันนี้มันดูบ้ากว่าปกติวะ นั่นน่ะดิ Reposition. ไม่เห็นอะไรอ่ะ By time and some ทำไม angles, คนเจอ yeah, เป๊ะเล็กมีแต่ just ลั่น allow ๆนะ once ดูเว more. เดิร์ก This is ไอเดอร์เก้ three in the round. โอ้โหไอเฮียก็เสมอเหมือนกัน Running away with it, Josh. ข้างมันยิงทะลุไปโดนใครวะ โดนก้า ใน เหรอ สโมกน่าจะโดนไอ้ก้าในสโมกอ่ะหรือตัวแร ไอ้ ก กล่อง เลย ไอ้ นะ กล่องหน้าทางเข้าอะมุมมุมอัพอัน เนี่ย นี้ เนี่ยเนี่ย But เนี่ย it's just the มันมุมหลบไม่ได้ตรงนั้น แต่มุมนี้เห็นเขาเห็นที่อ๋อ I've been สะ so บัด impressed with Howdong's calling and his Peak. ability ห็นว่า to เดินเข้ามาก่อน pick apart teams that have been excellent in the past or even some สะ of บัด them ไป have สะ been กิดโดน excellent ไอ้ก้าหันมามองเลยเฮ้ยใครวะ just tearing them to pieces. เพิ่งรู้เลยนะว่ากล่องนั้นไม่ยิงทะลุได้ Yeah, This clearly round though, maybe this is where the timeout was for, Brent. 17 คิว with the guns online. มันเสมอในมาสเตอร์พี่ There's a lot more slow and a lot more split across the map, the attack side. เกินไป Maybe they will seek to punish one of the แต่ไม่ได้เล่นช้าเลย but But when you make noise at all of the extremities like that, it's going to stop EDG อันนี้กันกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ pushing พี่เอ๋ย out on defense. พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ And now Paperex need to capitalize on that by actually กัน hitting a ดึง weaker side. บุกให้บุก See, there's นิด only นึง two players now on B. ตีกันหน่อยบุก on drop. They've been used, Chichu. โอ้โห Out on close to Dice as well, still holding his ground. Forces out the orbital strike. ไอ้เจสันตายมุมแบบ For an นี้ ult หลายรอบแล้ว inside อ่ะ the smoke still. Divide.
Chichu just wading right into that one, looking เดี๋ยว for ถามมิ่ง potential opening once more. Dash is now active. Oi! Now no one's Ay, going down. Even still close to oh. dies. Oh. Damage onto the tower player. Not enough to Yung reset the yang aim. yang Divide yang is in yang trouble though. yang yang Trailblazer has been Aha, broken. may yun na 23 tali. health, 8 bullets. Firing this way. And Ui, now may the hồn shot way. stopper goes wide. No damage. Oh. Smoky. He's claimed ได้อ to. ยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ Mind very. ตัวคัดคัดกิ้งคัด He's กิ้ง left โอ้ alone ได้ in อยู่ the ได้อยู่ 1v2. ขอก้อนหนึ่ง โอ้ตัวคัด Ridiculous เยี่ยหัว stuff. ทะลุ บริมสโตนว่ะ Well, EDG ไม่ไรไอ้เห่ามันไปอยู่ตรงนั้นตัดไปสองว่าแต่ฟัก take that to let PaperX get their third on the board. แม่งเล่นวนกล่อง เนี่ย What a play. กล้าบอกกูแพนอยู่หลังขาดเลย That round. เนี่ยมันเล่นอยู่กล่องเดียวเนี่ยพี่แม่งตัดไปสองว่าแต่ PaperX ฟัก really did try to make an adjustment out of the lineup, but ไอ้เหี้ยสวยสกาย a bit fortunate to be able to even get them out of จะยิงบีทเลย Like I said, they'll take it. Did the game plan win that though? Not so sure. We'll have to see if they can keep it up. Kankan pulling out the operator again, looking over towards แล้ว Dish. มุมคลังแม่ง Looks ใคร like เดินมาก็ contact ขาด and flash play มึงนะ with a stun. I mean, very heavy Ah, trap set up nakkuha. towards Dish. Nobody watching halls. Not that it matters because Yamelo. PaperX are at tree. Feels like PaperX is going to be Go, grabbed go, at go. every site. And a swarms to delay, but ทุกคนผ่านไปดูเลยกล้า Satchel. โอ้ Chichu ยิ not งโช being ว์ cleared มาไป out ส of อง tower. The rest of his team delayed as well, swinging through the smoke. Pushed back. โอ้ยกล้าโลด้วย ตาย Spike วันฮิตพี retreating now. Back towards keeping- tree, but Chichu man, I really made has just done enough. มัน That's จั the งหวะ kind of free sight that comes with some โอ้โห heavy อา terms คัง and แม่งมากัน conditions. You forget to read them and suddenly you're in debt. That's that heavy anchoring style of ดาไวไล เรา ฟ์ส เล่น วย ดรอ นะ ปปะเนี่ยทามมิ่ง ไหลสวยมันไหลสวยดาไวเนี่ย They're not playing retail. คลังเล่นดรอปอยู่ปะ They're เนี่ย playing to fast flank and throw help เฮ้ย utility. ทามมิ่งขอทามมิ่งดีๆ ไอ้ นะ คังไม่รู้ข่าวตะไวไงแม่งเลยเล็งไปทั่วเลยตอนเนี้ย They don't give the sights and don't allow PaperX to play post plants. EDG รู้แล้วนกมา It's เช็ a คไม่ very เจอเมื่อ different กี้ approach to most teams. 30 seconds left. ดอกตายป่ะผมว่าดอกตายซะแล้ว อาคังมันเล็งมาแล้ว crossfire. ตาไว้ต้องไม่ ชิบ เล่น หาย เล ได้ ย ก็ รอ สวย Angle, line of แต่ sight. แพนมุมนี้รีเทคยากชิบหายเลยอะ As well, he's taking liberties with it. Drops down. โอ้โห โอ้ยยิงมาทันนึงยิงทันอีก Now a watchful eye. Ui. Rock misses the shot. สวย though. เอาดิ Trap เอา smoke ไม่ in ตา the ย face. ไอ้ He survives. Even a stun Give as him well. time. Smoggy so ข้าง supportive เรา of ข้าง the เราข้างเรา util. พี่ยิงไปนิดนึง Enough to push the Vi all the way back as well. Oi. Flick to the side as well. โอ้โหสี่กระบอกอะพี่ There to เล็ง land ไป it, อะ but still they've taken care of the horse พี่ไหว player. พี่ว่า Just โอ้โห like the นิดเดียว And he was noted It's just that the bit earlier, soถ้าตรง EDG นี้ find โผล่ได้นี่ themselves มีลุ้นเลยนะ up to เอ seven. อ It almost surprises me ที่ช็อต now แร that กยิงไอ้ Kankan คังไม่ misses ตายคังแม่ง a เป็น difficult หัวหลบ shot อ่ะ like that. Yeah. นี่ Oh, ส่ง wait, จุ๊บ what? เดี๋ยว He ก็ could ตก miss? ปากเลยนี่ But he survives anyway and is able to distract สวัสดีครับ the คุณต้นสน the rest of EDG to clean up. It's Chichu. really Chishu that wins the round though by stopping them from accessing the B site and picking up two right from the beginning there. แม่งขี้โกงยิงทะลุ Gonna go into another timeout. This one called by EDG, strangely enough. That is interesting. They've won Cái 4 khang out lông. of the last 5 rounds. มันรุมง่ายมากเลยคังมันก็เหมือนอยู่ But ดี following Coach Alex taking a timeout for PaperX, the pace of the game has changed. It's been a little more ไอ้ที่ spread ทาวเวอร์ to นี่แม่ง start ตัวปัญ things หา out. จริงวะ And maybe แล้วเข้าวี somebody on EDG or after has decided that they want some input just to make sure these final 2 rounds go in their direction. เฮ้ย ใครเอารูปกูไปวางไว้วะ แล้วมาแบบรูปเดียวๆเหมือนซัมติง นี่ถ้ามีคนไปแบบว่าเนียนๆฉุแบบว่าเอารูปผมขึ้นนี่ก็ได้อยู่นะ เนียนอยู่ Match, but เนียนอยู่ เฟก เปลี่ยน เอา ไหม ไว้ ฮัลโหลแอมโซฟา back into full strength for this ใคร one. ใครไปใครได้ดูที่แบบว่าที่สนาม It's เอา a รูป tough ผมไป spot that they've been ขึ้นโทร put ศัพท์บ้าง into, ดิ especially as the final hope of the Pacific region to be able to grab เผื่อเนียน an extra spot. แล้วก็เขียนข้อความให้กำลังใจดาไวหันมาเฮ้ยนั่นกูนี่ใช่เหรอวะไม่แน่ใจ It would be extraordinarily tough, but if PaperX can somehow make it through this match or even the next and get something in, it could change the tide of the entire tournament. At the ทีม moment, จัดเลยรูปเนี่ย their hands full, Yeah, though. dealing สไนเปอร์ red hot Edward Gaming. Kankan, by the way, was taking a look at his 18 operator คิว stats. He opts about 3 times as much as he rifles. นี่เราเป็นพวกเราก็คือแบบไอ้ที่นี่แม่งพาลูกค้ามาเล่นนะ 3 times as much as he has a Just rifle. an insane statistic. Just crazy stuff. You're the most heavy opping players as well. What is it, like 20% of the time, Josh? It's about 30%. Like if you're a really heavy op player, อุ้ย you'll have it ขาด max นะเนี่ย about อย่างงี้ 30% of the อุ้ย time. เห็น He แขน has เห็น a- แขนต่างคนต่างเห็นแขน It's just Yeah, let them another leave him player. a choice. The confidence he has holding this angle as a เออ pushing back as well. ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยซื้อไปยี่ครั้ง Vacuums back up again. As PaperX seeking to also My push finger it duck. back for just a moment. Ui, Retreat. I don't Ui, put the- the bunny Ui, hops. sao-
Just to น่ากลัว get จังวะ out of พี่ there. Rolling Thunder now pushing เฮ้ย all มัน the ประ way กบ through ข้าง halls, and Caller's made the try and สวย fight. เอ้า Flashes dodge. Chichu, he's the one who's leading the charge of his โอ้ team. มันบี้แบบไม่ให้เล่นเลย Know อ่ะ that they've got them corralled deep to the south ปิ side ด of the พื้น map. ที่ เอาดิไวว่ะ นี่ไง Shuts it down. โดน So ใจเสียแล้วอันนี่ไอ้ครั้งใจเสียละ a little bit too much. Finally punished. เออ นี่ไง โอปาเลเตอร์ดรอป Real ครับ chance, a real โอ้ shot บาเล now เตอ turning ร์ this round. เอาว่ะเล่นเป็นแบบนี้ Forsaken to get ไม่เล่นเป็น online, หรอ and the economy now looks phenomenal for Paper เดี๋ยว Rex. ดู right? เดี๋ยวดู ได้ เดี๋ยว ได้ พี่เต้โชว์ อยู่ ดู ได้ Operator in this round where they had only brought in odds and ends. ไม่ฟิก แต่ เกอร์ ปืน ลู เก่ง เดียว นะ อะ แต่ พี่ ไวปืนเนี้ย Howdong has cleared the whole of the north side. 30 seconds. They have รอ Brimall here to โห deny รอรีเทค plan. แบบ ไอ้การมีแฟลชลูกนึงอยู่พี่ชิว Mistakes, the worse it's going to look. Plant onto the corner. อุ้ยเอาไปสอง There's an ult. A Yeah, little bit like delayed that. though, but it does force out a clean fight for Smoggy. Brings it to a 2-on-2. Chance for Paper Rex. They'd love to convert it. Reposition now for Forsaken all the way through อุ้ย tunnel. ดีโพซิชั่นสวยจัด For a chance all the way round here. The op handed over to Divide. เป็นสไน เขาไหล ด์ มาแล้ว 6 health though. He'd have to ตัด land หนึ่ the งแล้ว first วะ shot towards เฮ้ย main. ทามิ่งเจสัน We don't have any nano swarms for the plant. ได้เดาว่าเมนหมดละเนี่ย Here to spike tick. นี่ไง เมื่อกี้เพื่อนมันอ้อมมา Comes in handy. เชียทิป Pushing right through to ว่าไม่ต้อง Smoggy. ซื้อแล้วมั้ง ปืนเนี่ยถ้าจะชนะทิปตี้ EDG getting a little bit ahead of themselves. I like the idea, to be honest. I think they were applying pressure in a really nice way. What they lacked was anybody to properly follow up. The จริงไม่ได้เล่นเลยว่ะ players โดน were เบรก trying to ยับเลย drop back and เนี่ยเมื่ make อกี้ sure แม่ they งแบบ couldn't ไล่ get บี้ punished. อ่ะไอ้กล้าแฟดไปกะตัด And นี่ it คือ all ไม่ได้ came ตัด down to เอ้ย Kung Kung followingบี้ up สุ on ด the breach ultimate with his operator. เจสันแม่ง It โคตร is แบ a บ bit ตั้งใจ bizarre เลย sometimes, the moments in which Kung Kung finds น้องดูกด himself ดันอยู่เหมือนกันนะ being กดอยู่แล้ว required to find value. I mean, you mostly see it on the attack side, but usually he's good for it. This is a major swing, though. Coming into the final round, Paper Rex have got all the ults. Oh. Plenty to work with. War chest filled up. Fast lane went right over the top. Cuts up towards the B side, but they are anchoring close. Here's a lockdown. รอนตีบิมเป็น I love the idea of this. Forsaken was just Team controlling Shadow. tunnel อ้าว early, อย่าง so เงี้ย that if หลอมเลย EDG push this area, they get เฮ้ย punished. ชิโช They're taking to try and refight, but they're going to be caught up in this ult. Where's the Oi! full fight as well? Oi! Worrying เกื about อบเอาไปนะ almost strike สัต towards ว์ เอา the เดี๋ยวแล้ว edge ลู of ก the ซอง map. Nobody got two, Jack. but he's grabbed a เอา3 คนเลย with a judge. เฮ้ยเจสันไล่หาเลยจด It's left it now. 3 players left standing for EDG to try and push this one back. There's Spike eventually กล้ามีอันติ setting พี่ up ชิวๆกล้ามีอันติกล้า final มีอัน round ติ of the first half. Damage is done. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว Summed up close to the corner. ตัน Forced to ก่อนเลย use it, เพื่อรี unleashes โพซิชั่น it, lets it rip straight across. And the fight still taken. พูดอะไรวะน่ะ Just the sting as damage as เวนดอลหัวตัดไอ้สั significantly ตว์ done here to Forsaken Wendell. and Jing. อย่างนั้นได้เลยเหรอวะ Single bullet. Just the Fucking wind would good, be but- enough to bring them down. It's all โอ้ย across the angle, Jing. รอบนี้มัน And รู้ now ทั by น the นะ time ดิ that he อร่อย takes, มึงอร่อยมึงอร่อยลูกเว้ย anticipating ปื against น the มัน play, เหี้ย knows he's ปืน a มัน tight เหี้ย hit. โอ้ สติงเกอร์ Smoggy with the 3-piece, 8-4 being the final score here of หัว the ตั first ด half. มันโด And those final 2 rounds, absolutely on a knife's edge. I mean, Bad winnable save. for either team and could have completely changed the complexion of this half. Anywhere from a 9-3 in ไอ้หัวตัด EDG's เมื่อกี้ว่าไม่โดน favor นะตีไอ้ก้าวะ to being Paper Rex recovering the โอ้ half แม่งโคตร and เซอร์ไพรส์เลย ending 7-5. แม่งเล่นหน้า Where ส a โมก pistol would have sent us back into it being an even map. Tumultuous เก็บ end. ของ มินิคุกกี้กับคุณสมาชิกนะครับ EDG in control. อ่า Control with their map pick as well. Did he Looking get along, yeah? deadly on Fracture. Let's ใช่ get พี่ down to the อ่า rest. Let's break it down so far. Thank you very much, guys. What an entertaining half that was. But yesterday, in one of the halves, we saw that Jing recorded a 668 ACS. But today, I feel like Paper Thin, maybe Kung Kong on that half probably came close to that. It's his numbers were astronomical. I mean, he only had 2 deaths in like 8 rounds at some point. I mean, he was just absolutely just dominating the server. 408 right now. I mean, what do you do against him? He's literally like Bang, worth good. 2 of the other Chặt, team's chặt, players. I mean, you chặt, talk chặt. about you want to see somebody pop off on Paper Rex. Well, it needs to be like at least 2 to match what he's able to do individually. It feels like in every single round we're being treated. This is round number 7 in which we could see a very nice setup play already. By the way, round 7, as I said, this is the second time that he already had his ultimate and he was already capitalizing on that. I think that for every single one of them in this first ทำหน้าเหมือนช็อต half, something crazy ทำหน้า happened, เออ like, ช็อต with the aggressive positioning, with EDG not allowingความ Paper มั่น Rex ใจ to เลย play อะ their game a single round. This next round, round number 12, Paper Rex enter
with 4 ultimates, I said, if they don't win this round, like, there's no way, right? Like, they have to get this. And we have some crazy things, like nobody getting a 2K with that judge right before getting stopped by the lockdown. So sometimes things just do not make sense. Oh, yeah. Well, and think about it, like, 2 of those rounds that Paper X won are thrifties. I mean, like, this whole match ได้พ was กหน่อย just ได้พกหน่อย all over the place. Kind of what you expect, though, with EDG and their attacker side almost as good. Or maybe better than their defender side here on Fracture. So this is just an uphill battle for Paper X the rest of the way. Heading into the second half, I think that also it's the mental game for Paper X. They're coming back. They're actually establishing the way. You're from the defense now. Maybe you can set the pace differently. You can invade the map in a different way that will put the other team in a difficult position. They got to start by winning this pistol, a very, very important one. Sideshow and Brent, let's see if they can. That's exactly right. All begins here with a pistol round for Paper X. แต่ครั้งนี้แรงกดดันนี่คือแบบเหมือนกับว่า Really does need to ทะลุแบบว่าโกตัวเองไปแล้วอะ เหมือนแบบว่าปลดล็อกไปแล้วอะ ได้แบบไม่ค่อยกดดันมากก็ได้เต็มที่ It's going to lead to this early fight into B main control towards Tree. Players grouped up. It's going to be a clash early on. Forsaken. Does he seek to use some util? I mean, not quite. It's a counter play. Oh my god. Strike them back. Oh my god, off Chishu's turret ทามมิ่งนี่ contact. ดีจัดกัน They เลยนะ wait like 3 seconds to make sure that they'd committed and then catch them. Oh, it's sickeningly good. The ideas and the execution are all on point for Edward Gaming. Yeah, and this is the kind of evolution of Just this team that we've been smoke, discussing. No longer such an all-in โอ้ team. โหแม่งไหลแบบ ไปอย่างนี้เลยเหรอวะ Everybody is going across the ropes right now, looking for the reflank. But that's going to be paying off a little bit คนแม่งเยอะ later. กว่าแม่งไหลกันแบบว่าเพลินๆเลยดูดิ Way too good right now. แม่งอ้อมกันหมดละ Tower. Have to use a flash for it. นี่ไง เอาว่ะ Also, ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่ชิวๆใจเย็น refuse. Where is the util to ใจ push เย็น them ใจ away? เย็น เฮ้ย ได้อยู่ สวยมาก ตุ่มต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหเข้ามาแบบ เยอะไปหน่อย Through the smokes, striking and converging. And that pistol round showcasing that even if ถ้ามี Paper X มาจาก have ทุก a มุ couple ม of เลย really nice shots, ถ้ามีสโมก EDG's บิม game สักอัน plan right from the beginning น่าจะดู to be able to generate a couple of picks and have post-plant ideas. They're ๆ just เนี่ยตรงนี้แม่งแบบว่าเอามัน they จัดอะ got ทามมิ่ง over อะ that mental hurdle of getting their first win at a global event. ส่ง They've ของ looked like a completely different team. Sky's the limit. Their individual level has gone higher, but also their team play and their game plans have just been awesome to watch. เล่นดอกให้เล่นดอกให้ Everybody on Paper X is on A. A Whole pure team grouped gamble. up. Yeah, it is a massive gamble. The prey to convert, get a couple of kills here. And look at the way that EDG are going. Opposite direction. เอาหน่อยครับ EDGสู้ having ๆ to นะค slow รับ this one down, but are they going to hear this? This rush, this tempest อู้ is หู coming. เหี้ยเยอะ เหี้ยกลางบอกอู้ นี่ไง These guys Pama, getting Pama. right, not wasting any time. Straight across the ropes, full line into the side, into the corner. That's to try and set them up here. ADS with the bulldog going to try and beam them all. Oh, down. oh, That's exactly oh, what yeah. Chichu will do. Seeks to Ui. collapse. เห็นหัวทองพอดีตะกี้ Meanwhile, nobody just ran Làm into highlight the mà. dish, took the whole of the A site. and ได้ปืนไหม flanked แต่ว่า through. สักกระ Like, บอก guys, I cleared it out. It's free. ไอ้ชิคโฉมเราเลยวะ Divine is left in a 1v3 and a bulldog to his name. They don't know where he's positioned, so it's a little scary here for EDG. They've got to hold hands to start with, but Divine's not going to be in danger for quite a while. อ๋อมันเก็บของตัวมาพีคใช่ไหม ได้เอาให้หน่อย Trailblazer should be spotting him นี่ out. กูวะ Dodging ไม่ it. ไม่ได้เห็น ไม่เห็น ไกลเกิน Doesn't give an indicator, but the tower will be watching for the peak from main. มันดับเบิลดาเมจกันเหรอวะ Default. It's a high-low setup on top of that, so EDG. แม่งกัดทิวโป้พีคเลยแหละพวกนั้น plenty of layers here. The นี่ไง เนี่ยวันไปวันเวลา อุ้ย วัน เกือบ โอ้ โอ้ โห โห Here's the one, but เดียว ไอ้เสี่ยวนะ traded in the end, so 10 to 4. It's the scoreline we're looking at, staring at. Yeah, and if Paper X had won the pistol, maybe you could believe in some kind of comeback. I think that would be difficult, but not impossible. At this point, it is looking pretty impossible. Paper X, they would have to cook up some spectacular aggression on defense and overwhelm an EDG team that's been looking excellent at containing it so far. เอ็นตี So barriers dropping down. Here's Paper X. แมปเขาอันนี้แมปเขา Killjoy setup. เราต้องมองไปที่โลตัสเลยตอนนี้ They send the wall out from ใช่เหรอ tower. พี่ข้ามไปเลยเหรอ Wrap Forsaken ข้ามไปเลย underneath. If
if EDG have เพราะ been สปินเรา watching ได้ any level of VODs เลยต้อง playing ข้ามไปเลย on this map, they'll know roughly that the entirety of the B site has been taken. That's probably why they were playing it so slowly. There's a flash. โอ้โหโห Side, no connection to nobody. They don't actually have any semblance of the A site. But look at The A this. halls control. Now they're already rotating off. Yeah, love ชิบ it. หายละ He's called a re-clear of เจสัน เอาไงดีอะ drag everybody โอ้โห อยู่คนเดียวไหวหรือ มั เป น ล่า ไหลมา4เลย เจสันต้องเกี่ยวกับสามอ่ะ punished here. โอ้ย แล้วไหลล่าง Stand his มัน ground. ไปได้ดิน Yeah, วะ that's not a good idea. ทำไมไอ้คางมันจะยัด เงินติไงจิ๊กโฉงเงินติ Not a favored fight. Bulldog. ผมว่ารู้แล้วว่าไปบี There's a lockdown though. They don't have control. B main. Oh, There boy. เจ is สันนะหรือไหวหรือเปล่า ต้องเล่นรีเทคว่ะพี่ breaks. They actually don't have any tools really to take out this lockdown. So the site's going to be cleared out. Should be able to get the plant down. Held on with a molly. Smoggy still has aftershock.นี่ได้อยู่เนี่ย Possibly with Nano Swarm lineup. So เฮ้ย มีแฟน เนี่ยต้องดูช็อตเจสันกับไอ้คางเนี่ย Starting to flood back in now. It's a flash. Sets ใคร them นิ่ง up. กว่ากัน I heard a satchel. เฮียไอ้ in จิ๊ก play. โฉมันมาช่วย Right timing. Forsaken. Staring up towards the ceiling on top of the roof as well. โอ้โห เอ้าเฮ้ย โอ้ Why not? Trying to push them and punish them out of Oh. time. But it's that 1-2 punch, that 1-2 combo. โอ้โห EDG ตัวเปลี่ยนเกม too damn good at playing off of one another. โอ้ตัวสองเวอร์จัด And a lovely idea to flank in the post plant. They're always getting active in the post plant. It doesn't have to be all of their team, but at least one player. And Shishu there really delivers. The timing immaculate. โอ้ off โห the ไม่ save. พลิกตายเฉย And a bit dodgy on Mind Freak, but he'll take that. เติง Fantastic round, especially considering that they lost that A Halls player, nobody, who was supposed to contain a little. EDG now มันลั่นมากเลยว่ะ open พัง things อะ up entirely, playing a 4-1 setup on the other side, Hello. avoiding the south side crunch. โอ้โห There's a turret. Spots that Jing. They know exactly what's going on. How have they read that? A Halls has been taken up here by Chichu. He is alone though. There was no แล้วเขา squeeze อยู่ on ด the อก other หมด side. คือใส่ไม่เคยถูกเลยจริงกู Fast way Well, towards why it, already you onto the go? site. Satchel play over the top here. สวย Dash. มาก Kang. No one clear. Oi, oi. Skips and hops though. Breaks across their placement just enough. เฮ้ย Dawai. ส วยมาก Dawai. เฮ้ย ยำไฟแม่งเลยละ ส กั วย น ว่ะ ว่ายำไฟแม่งเลยละกัน Playing around like that one out of seemingly nowhere. ปราโมเมนตัม Davai on the site for me is the นี่ playmaker. Stinger in hand, swings through the smoke. ไม่รู้วันนี้ delivers ให้ two ตากล้องเพิ่มอีก players เท่าไหร่กล้า to make sure that EDG don't have control and a plant down and buying time for the หวาน flank. ใจตากล้อง EDG possibly with a read on the fact that Southside Crunch was coming there, or maybe just a หรื little อว่าส lucky ติง with เกอร์มัน where มาก they กว่า positioned ไอ้ their นี่ players. วะแวนดอล เอเลส ระยะใกล้ของจริงส This ติง might เกอร์ set ลอง West ส Paper ติงเกอร์กับ over บี that คอนไหม more and more. โอ้โหมันรัวยิงไม่ถูก วิเดียวหมดเลย นะ ปะเนี่ยพี่ เขาบอกเล่นระยะใกล้ไง ใช่ครั้งมาซื้อออฟอ้าว อ๋อ ตัดภาพมาน้องจริงกูภาพตัดเลย Kang just taking a straight up duel towards Halls. อ๋อบุก Jing goes down. And that's certainly going to slow the pace. Having said that, though, Forsaken certainly making his presence known towards Tree. Normally, I think that's don't big faded out gap, EDG going for a re-clear at about the minute mark. But Forsaken's not sticking around to find out. There's going to be that re-clear like you were talking about. Towards B tree, nobody. Oh, almost punished. ค่าข่าวค่าข่าว But he might get punished himself. Shots just quite land there for Forsaken. He still seeks to try and squeeze and put the punish onto him. สวย CJ สวยมาก right behind him. That's the reason Sure, why. เฮ้ยไอ้ขี้มือเอาสไนมายังนี่ไงเออ นี่ไงเดินบูบูบีบีเหรอ Cleaning up the jet player. Taking a wide face as well into this. Forsaken seeking as well to do some damage over. เป็นไง นี่ไง Force the fight เจอ Double ซัมติงไม่อยู่ก็ยังมีนะช็อตตี้ One round at a time is what it's going to take. เดินบูบูบีบี Paper X have got a couple of big win conditions แล้ว here. มันเล่นสไนแล้วแบบปูใจถึงจัดอะ One คิ้ว of them is Forsaken having impact like ให้ that. เอามีดเข้าไปด้วยประเด็น Forsaken or Jing, either of the two duelists needs to be dominating in the same kind of fashion that Kamka was dominating the first half. โอ้โหเจสันมัน คมมาก To find the timings คลี เน้ น น จัด ทุกเม็ด and find the kills. ที่ไหนมาว่ะเริ่มมาแล้วว่ะ The other major กล้อง one นี่ is ขยัน when จับตา when he's alone like this. Look at his position again. สุดท้าย EDG love to play 4-1 with their initiator on that side of the map. I don't think nobody's being respectful enough. เอา สวย Fallen early there just from the rifle spam setting it up. Sweet. DRS is keen to Sweet. dodge the flash. สวย สวย ไปต่อยอย่าหยุดWeak weaponry. มันอยู่ไหนวะไอ้คนนั้น Couldn't ได้ offset ยินแล้ว that ได้ยินแล้ว aggression. ต่อไปได้ยินแล้ว Pushed it back ส and ว yet ย it's quick to claim space towards drop, but it's another round.
สุด quickly here. สุดจริง มั่นใจแล้วกล้ามั่นใจแล้วไป มาแล้วโมเมนตัมมาแล้ว รอบหน้าไม่ต้องส่งของให้ดูเลยส่งของเล่นเองเลยไป 2-0เป็นไปเล็กกันเนี่ย เล่นเองแม่ง A little more close, a little more tense. เมียนตีด้วย2คนเลย3คนเลย เขามีล็อกดาวน์อ่ะ แต่ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ยังเป็นขวัญใจตากล้องอยู่ดี It's going to be really pivotal. You can see the economy set up. So many ults. So yeah, if EDG end up losing it, the money's going to be looking pretty dire. PaperX are going to go for an หรือจริงๆแล้วตากล้องเป็นคนไทยวะพี่เอ๋ย เราคิดเหมือนกันตอนนี้เริ่มคิดแล้ว control of an area of the map and play retake B. No intention from EDG to Eh. play that. Yeah, not at all. เอพี่วิ่งกลับมาเลยไมฟิกบอก Seeker spotting out a lot of pressure. โอ้ยมันไหลมา drop. โอ้ย โหรู้เลยดรอป3นี้ Yeah, nobody in Kankan going for an exploration. Yeah. แต่มุมไอ้คังอ่ะเหมือนจะไว โน รู้ บอดี้มันเอาอ่ะมุมมันยากกว่าพี่หมายถึงว่าเราจะเข้าไป Towards it, but A has been granted to them. ว่าห่าวเหลือ22 That's off. I mean, I love this idea. You flash off Kankan's contact and try and collect. นวัดต้องมองไปเล่นกับเพื่อนเหรอเพื่อที่ยานติ Even just a flash straight อ๋อ up. เฮ้ย I mean, that's ทามิ่งดี รู้ hang on to absolutely anybody here.รู้ Still ตัวเดียว nobody ไอ้ takes the fight. They are being squeezed. เชียร์ทามิ่ง Lost control of drop Timing. close to the นี่ corner. ไง เออ Divide. Opens เอา up แพ one ท up. อุ้ย สวยน้องเจ๊ เชี่ยแล้วน่ะ Receive over the side round the side สอง here. ตัว จะ ส ตาย องตัว กี่คน สองตัว They ที่มัน are เห็น weak. ปะที่ทัน โล เห็น ส ปะ องโลสองโลสอง ตาชีวิต It's gonna be ทั้งนั้น อุ้ย catching. เฮียก็เวอร์เกิน Side. นี่ไง Jordy up close, brought it to just the two of them down. มันเวอร์มากเลยมันสะบัดมาแบบ ไอ้เสื้อ Out on Hey, one yeah. ball. ไอ้ก้างงงเลย มันเกินว่ะ Brits grabbing another, and Josh, I said it was going to be pivotal. โอ้โห ช็อตตีอีกเลย You're able to get a half-hour rifle purchase online if you are EDG, but losing that one. เต็มที่น้องไม่ต้องกดดัน ถือว่าตัดใจดีอย่างเงี้ย Backbreaker, isn't it? ตอนแรกไอ้ This setup, EDG เขารู้ว่าดรอป3อ้อมไป why nobody decided to flash and give away that they had เปิด some เลย kind of aggression there. กูเกือบ I'm not quite sure. Maybe he got antsy because nobody. คือ was ระดับ flashing นี้ towards ถ้า the แม่ง issue. He was worried ไม่วาง about เป้า it. เข้าหัวนี่ก็เสียว But แล้ว I นะ think he's in a fairly safe spot there. To be แค่แบบ honest เสี้ยว with วิ you. นี่คือแบบ I think that might be EDG just feeling like, oh, we'll เอา take ละ the ได้พอ time แล้วสงสัย instead ตึง of going off the discipline that has honestly brought them to this spot. That's now 4 ถ้า rounds in a เรา row. อย่าไปซีเรียสเรื่องแชทฝรั่งครับแชทฝรั่งมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับใครเล่นดีไม่ดีมันก็พิมพ์อะไรเงี้ยหรือไม่มันก็ โฟกัสเป็นคนๆไป ถ้าเราดูแข่งพวกเนี้ยเราจะแต่พอเวลาคนไหนยิงได้ อีก มันก็อวย 5 ราวเท่านั้น มันก็ And there's always that lockdown to play around. ปกติปะ They ในแช should ท have a good idea that Paper ยิง X ได้ is ก็อวย doing ยิงไม่ได้ก็ aggressive stuff อย่างนี้แหละครับ based แช on ท the ฝรั่ง lockdown being in play. เหมือนเป็นการแซวมากกว่า อย่าไปคิดว่าเขาแบบด่าจริงจังอะไรเงี้ย Slower play, baiting a little bit of an attempt to push out towards tree. อย่างผมดูอีกเกมหนึ่งมาอย่างเงี้ยเวลาเขาพลาดนี่คือเขาเปลี่ยนชื่อเพลเยอร์เลย They have an idea of มิลาครูอย่างเงี้ย play style. The question is what the economy's going to look like. โอ้ย โคตรเวอร์เลย ช็อตสะบัดแม่งเวอร์จริง I was thinking to myself, ไอ้เชี่ยมันเวอร์มาก กูฮะ he was stunned. Maybe we ไอ้ should ยัง buff มึง that. โดนตันอยู่ปะ That's quite insane. Well, they didn't win the round. So. จะฟักโบมันยิง เช็ค อะไร ที่ วะน่ะ พีซีเลยเมื่อกี้ช็อตนี้ ตันบอม It's fine. It's fine. ผมว่าตันปลอม ถ้ามันหา ปลอ ไป ม ฟิกเข้าหัวประเด็น Right here. Nobody's wondering whether to buy a hero. PC เช็คพีท It's a weird one. I mean, I think with about 1,000 in the bank, they should still be able to buy it for next. So there is some danger in the round here for EDG. อ้าว นี่ อ้าว ไง จะยิงป้อม นี่ไมายืนบูบี สวยๆเลย เหรอ สวยๆ ไม่ เล แล้ว ย ตัดสโมกได้ก่อนนี่แจมเลย นี่แจมเลย Wow. Body block. เข้าดอง ใต้ อ่ะ ดินเจสันมองใต้ดินต่อเลยครับ นายเห็นอะไรเนี่ยเจ เล่น สั ง่าน ยแล้วยืนเคอสวยๆจบละ Out of the smoke. อันนี้เรามองไปที่ราว9 ต่อ 11เลยว่าเราเล่นไงดี At that. ใช่ครับ สุดละ Burst your way into any of these sides. Still standing for Saken. เหี้ยแล้ว Seeking to try and take a เฮ้ย fight. มิ่งเอ้ย เฮ้ย ตีนไอ้ไอ้ อืม เจ็บได้ ต่อไป เจ็บ หน่อย เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนในคลังปะ รู้ได้ยิน ได้ยินเสียงปืนในคลัง Can't quite win it. They've got ไม่ไอ้ it. มาอีกทีครับ There it is. นี่ โดนยิงเจ็บแขนแล้ว ไปแต่ล่างวิญญาณ หรือจะไปไหนอ่ะ Feeling it. Tap of the spike. It's a little bit all อา over จิ the กอา place. จิก ลองแฟด Be a bit เหี้ย of แล้ว an ใกล้ aim เกิน this round. Whoa. Very wide swing. เฮ้ย เอาแล้วตายคู่เลย Nice little two-piece. That's a big Not problem. that Now cool. Chishu has lockdown, and they know that เอ้า they have บัน full ไลเขามีอัน เขา ตี รู้ว่าจะปากอันตีแน่เลยเมื่อกี้เลยพยายามจะไปยึดอันเดอร์ เดี๋ยวนี้มันในตั้มลงไปไม่ได้แล้วเหรอพี่เอ๋ย ไม่ได้ ไม่ หรอ ตายพี่ไม่ระเบิด Extremities to suddenly it might all be thrown away. Yeah, they've got to get out มัน of เพิ่ม there. เรื่องอันติคิวจอยเข้ามา No อันติ detainment. โซว่าก็ต้องยิงทั้ง Side's 3 gonna ที be นะครับ granted to them. Cracked ก็ it 2 ที open. นะ Nobody. That's going to be going down. Still an aftershock Hey. online. A bit of spam into the common ส corner. วย ไหน ส ไหน วย ไหน Smoggy can't quite wide Ủa, face what? enough to Sao try thế? รู้ตำแหน่งตัวหนึ่งป่ะ try and trade เหลือไอ้ชิคโชว์นี่แหละ crossfire setup. Chichu. So โอ้ much โห emphasis on him. โอ้โห Well, only the สัตว์ first. เวอร์เกิน เอ้า He regained after that.
ชิมันกินอะไรเข้าไป อเล็กกดพอแล้วให้ทีมงานไปเช็คคอมมาเลยไอ้เชี่ยมันแปลกๆหลายรอบแล้ว นี่มันเกิน คือ ม มัน นุษย์ ชิ นะ คโฉมหลาย มัน ช็อ ยิ ต งไวมากเลยจิ๊กโชว์เนี่ย So now PaperX don't necessarily have to opt too much. โคตรระเบิดฟ ซิ อง กูแรงที่โดนอีก แล้ว แล้ว คนที่โดนส่วนใหญ่เป็นไอ้ก้าที่ผมเห็นหลายๆรอบเนี่ย แล้วโดนจิ๊กโชว์คนเดียวนะ ADG really were looking to just explode Far through that five. แห smoke. มจะมาเทรดไอ้สัส Now they'll have rifles on board though. Round 21. This is now 5 in a row for PaperX. The score, to remind you, นอกจาก is เช็ค 11-4. PC เช็คหัวไอ้ก้ามันหัวมันโตผิดปกติป่ะ It's almost tied. เฮ้ยต้องจริงซื้อถูกทางว่ะจันติปะเนี่ย It's becoming materialized ใช่ before กล้า our จะตันให้ eyes. ด้วย 2 rounds away. มันยังไม่ดันเข้ามาดิ Stun. มันรอมันรู้ว่าจริงเมนติ Some form of contact. Jing's also there with a showstopper. น่าจะรออะลามบอท What the indicator is. But the alarm bot is so It's close so to them. close, yeah. They can't Hey. believe that, This is, surely. it's either going to Hey. go incredibly or terribly for Hey. PaperX. Pay attention to Jing. Here's the alarm bot. Here's เออ the เอา stun. This is to the side. เอาไปก่อน One close เอ้ย dash to the โล Cicada ไม่โล spike ว่ะ has been dropped flash. เอาอีกครั้งบอลดอก Times to the trap โอ้ play. โคตรสวยช็อตนี้ ได้สไปร์ มองไปที่11 คอมโบโคตรสวย Up to cheat shoot. Nobody. จะซื้อถูกทาง They lay claim to the side. They get themselves. ไซต์ตวง in position, เพื่อน but still don't รู้ have that น่าจะรู้ spike. ตำแหน่งชิคโช อัน แล้ นี้ ว ไม่ต้องเล่นละ ได้บอม A jump up drop. I mean, when are you ever Lose going to on beตัว favored taking รู้ the สอง fuel ตัว like that? And the big reason that that trap play เอา works ซะหน่อย is แวะไป because คุยด้วย Kankan takes a รู้ step สองตัว back รู้สอง away ตัว from ละ the ต่อ alarm ต่อ bot ต่อ instead of going เจสัน forwards เอาให้ได้น้อง through it. ได้เจสันได้มุมแล้วไอ้เหี้ย Could this still be มันไว winnable? มาก อ๋อ ไวมาก Load themselves Oh, into word the chat. spawn. I เฮ้ย mean, แต่บอม 37 มัน seconds เสีย left. เปรียบมันเสียเปรียบมันเสียเปรียบ Know that they have พี่ to ชิ push โช up ว์ close strong. 30 วิไม่ทัน Dashes. 30 วิไม่ How ทัน did they get up here? กล้า To be broken. Sorry. CGR ถ้าเราตันตอนโดดปะ holding that U-turn. ใช่ 30 วิไม่ทัน30 วิไม่ทัน Timing, here's an alarm bot. วางอะไรน้องจริงมึงยิงพังหมดเลย Fault line. อืม Jing seeking to delay with the ยื้อไว้ sacrifice. It'd have to be just an absolute miracle. ยิ่งนาน Shots ยิ่ง being ได้เปรียบ landed. เพราะ EDG ไม่ still ตัน doubled ปุ๊บ up. ก็วิ่งมาไม่ทันละ Somebody will walk into them. Here's a flash. ตัน Jumping right up to the top. เออ สวยครับ So Jing, ตันได้สวย แต่ชิคโฉมมันยิงเวอร์มากพี่วัน one เนี้ย more round will Word put Jing. them even. ทำไมอ่ะเมื่อคืนเอ็มเนี่ยทั้งคืนไม่นอนอ่ะ พี่ว่าไอเดอร์เก้กับไอคิโชนี่ใครมากเหมือนกัน ไอเดอร์เก้เมื่อวาน โอ้แต่เพลงนี้สวยจริง แม่งมัน ผมว่าวันนี้ชิคโฉมมันมั่นใจแล้ว โอ้โหเต้ย มัน ไม่ ส เล่ วย น เพราะว่าซื้อถูกทางผมชอบมาก เยังที่สุดก็ โอ้ย เสียงพังไปแล้วอ่ะ เชียร์อัพมาแล้วเว้ย They're not worried, are they? But they're going up against the house. เฮ้ยเปาประกบข้าง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ยิงอย่างเอา เดี๋ยวกล้า It's up to EDG to take up the space quickly. Rapid is the approach. Through halls, Dash is active. But they 13 are feeling the hurt from that one. They're going to be left ทำมิ่ง reeling. เมื่อกี้นู้เขายังจะหลบต่อ Such clean movement. Door opens up towards นี่ Sam. อุ้ย Right there. คิดว่ายิงไวยิงทันได้ไงวะ Somebody aim can hit the transfer. จับกลุ่ม เป็น ไม่ พี่ ทัน นี่ลากเป้าตาแบบ Switch rate still. Jing left alive. This guy turning up, turning ต้อง into จับ an กลุ่มไม่ทัน absolute แผ่นลงมาพวกมันไม่มีที่ใครหรอวะพี่ มันลากกันแบบ คือ ว่า พี่ ไว คือหน้าม าก แบ เล บ ย ไปผนังเป็นรูหมดแล้วเมื่อกี้ มันอาจจะเปลี่ยนแผ่นรองเมาส์ทุกวันนี้นะแบบใช้วันหนึงก็ซื้อใหม่ รวยเกิน Door opens up. อุ้ย Finds ไง San. แล้วผมคมปะ เอาว่ะพี่โปเต้ว่ะที่เอาไป2หู เฮ้ย อันนี้เรา จ้า เรามองไปถึงรอบต่อไปเลยไหมว่าเจอทีมอะไรอ่ะ เปเปอร์เล็ก2-0บอกแค่นี้ NRG เป้าหรืออะไร ตอนนี้เราจะมองไป สวย ที่ มากอันเนี้ย โอ้โห เป็น NRG เลย เรามองที่ NRG อะ จริงๆโดดสวยจัดอะ เราไม่มองไปที่โลตัสละ มองที่ NRG เรามองข้ามไปถึง NRG แล้วตอนนี้ งั้นเมื่อกี้ช็อตไอ้ก้ากำลังมั่นใจเลยกำลังดันออกไปยิงเอาแม่งโดนกับเบรก สูญเสียความมั่นใจแล้วไอ้ครั้งนี้ สลับฝั่งมาไม่เอาเลย สไนมันก็ยิงไม่ค่อยได้ด้วยนะ เพราะเราซื้อถูกทาง Stuns traded. Util ที่แต่เขา to equalize. เบรกเยอะ อุ้ยโห สวย สวย จริงได้ ๆเด็กสวยมาก เหมือนมันเสียตีฟรีราวนี้ Pushed all the way Wait, through. Nobody. He does เฮ้ย claim. โอ้ยเจสัน Players will give up the side entirely. What is the call by PaperX? They seek เรา to มี fight ตีรีเทคบอล towards พี่ San. The potential's มี there. คูจอยอันหนึ่ง Holding inside the smoke for now. A Hall's control going to be theirs. เฮ้ยมันจะดันมาเลย ไม่กล้าปะ Down to the top. โอ้โห แล้วคนที่โดนคือมึงอีกแล้วเหรอ จะโดนแม่งก็โดนอยู่ดีว่ะ There won't be any detainment, so Get he's to going to be Dawn, scot free, but it has given up
แล้วเดี๋ยวนะไอชิคโชมไปไหนน่ะโอ้พี่ดูแม่งเล่นดิ อ้อมไกลอีกแล้วต้องพิจารณาบอลที่เราในจิ๊กโชว์ เอ้า นี่ไงแล้วเจอไง อ้าว นี่ไง โคตรครับ ขึ้นไปแล้ว เจสัน โอ้ย อุ้ยเฮียคัมแบ็กยาว ๆจริงๆต้องเอาไอ้ก้าวไปสั่งเบยไป ไม่คือผมว่าไม่ต้องเช็คคอมอะไรเช็คคอมไอ้ก้าวหัวมันดูดกระสุนแปลกๆหลายรอบแล้วแม่งโดน ไอ้ยบูชายันไอ้ก้าว เฮียคัมแบ็ก เดี๋ยวพี่ดูช็อตไอ้ก้าดูดิ An excellent objective. But to think that even in this scenario, in a 4v5 without sight, เป้าไอ้ก้าก็อยู่หัวเหมือนกันนะเมื่อกี้ still were able to win. Major และ ultimate ทีมงานแบบหยุดให้ขยี้ด้วยนะ need to stop the tide just to be able to take us to กูแล้วมุ overtime. มมาคัง Operator purchased. He's pre-aiming it, anticipating the same play. อ้าว Showstopper. อย่านะ Close โอ้ to โห the and เมื่อ shutting กี้ him น้องกิงเห็น down. ก็ยิงแม่งยากไอ้ยังแม่งอยู่เขี้ยอะไรหมดแล้ว Rocket วะ ใช่ fire. มุมมันแบบอันนั้นน่ะ Forsaken was going for trying to the jump on same. the box. He was going for the same angle again. I cannot believe it. He might go for the อุ้ย retake. เฮีย Oh, the reactions. มึงสะบัด เรา แม่น เปลี่ เลย ยน ว่ะ โพซิชั่นสวยจัด Just unable to hit that shot, but he knows that ค่อยๆดันมา เพื่อเอาต่อเจสัน ค่อยๆดันมาค่อยๆดันมา อุ้ย นี่ไงสะ เฮ้ บัด ย อะไร เหี้ย สะบัดอะไร แพ้ทางเหรอวะหรืออะไรวะ2 รอบแล้วนะที่โดนอีก มาดิ Heavily punished for that little crosshair wiggle that he loves แล้ว to เจ do. สันใช้ท่าไม่ตายปิกาจูเรียบร้อย Here's Sang control. เจอปิกาจู Double done. Paper X looking to try and bring Ow. this one over the line now. อุ้ย Kill ทำไปได้ one, damage เกือบได้ done. สอง The Chichu, but there is ที่ no เมื่อกี้ trade ตัด still. ได้ตัด 3 ชิกโฉได้ versus นี่ตบ 3. ตัวไว้เฮียชิกโฉมันลั่นเกิน โฉมมีอันติด้วยดิ ครับด้วย It's all been โล slowed น่าจะ down. ไปเล่นนู่นว่ะ Seconds in the round. There's time to do so. ปะเขาจะย้ายปะ Lockdown in play for Chichu. ไม่ เอาว่ะ รวมฮิวไว้เฉย ล็อกดาวน์ When does he seek to use it though? Mind Freak repositioning. เฮ้ยไมฟิก มันจะไปอันติใกล้ ไม่ ว่ะ ฟิก A spot just behind default here. Here's the lockdown being used close. โอ้โหไมฟิก now. ไม่ฟิกยอมโดนเลย ตั พี่ ดแล้วว่ะ ยอมโดนเลย เสียสละแน่ๆเลย He's locked out in the open. Buying time, flashes exchanged. เฮียมันไม่ออกสัก ส ตัว วยมาก พี่เอาไปก่อน Back หนึ่ง and เอา gets ไปก่อน the หนึ่งตัว one. ครึ่งเมื่อกี้1 ตัวได้มา สวย ตัวครึ่ง ดีสุดแล้ว 2 versus 2. Plant now. ดีแล้วนี่คือดีแล้ว ได้มาตัวครึ่งการรอเจสันก่อนชิว The Paper X. ข้าวก่อนว่าเขาอยู่ไซเล ไม่ น มี ก่อน เกาะมันไม่มีเกาะเรามีเกาะ It's gonna be huge for them. เนี่ย One more round. Over the line. There you go. EG desperate to cling on for a chance of OT. Players are weak. Turret heard to the side. Forsaken doesn't want to give away his position. กล้าหาตำแหน่งให้อยู่ The longer you play this, the worse it's gonna look. Finally, a เอาแล้ว target's โดน taken. บีบ Forsaken. เฮ้ยจะ ไม่รู้ Jump the jiggle, spots it out, baits out the shot. They know they're there, but they double up the fight anyway. ออก EG, ก่อน the potential to win this one is within their Oh, grasp. With Zidane. shots like that, Smoggy. เอ็นที โอ้ดีว่ะ Eventually, finally, they get that round on the กู board คัมแบ็กแล้ว and กู they คัม take แบ็ก it แล้ว to OT. It เรา feels ได้ like เนี่ยเรา such ได้ a เราได้ big เราได้ block, because at the final hurdle, when everything is เรามีโอดิน eventually คนละ on 5 the กระบอก line, ไปลุย they're then able to win. It's like they need the pressure. It's like they need to be backs against the wall on the ropes in order to deliver. นิดเดียวพี่นิดเดียวเมื่อกี้นิดเดียวจริง 12-12. EDG have had their share of overtimes. Almost all of their big games have featured one in some way or another. No strangers to this situation. Here's an interesting one. Look at Devi's purchase. The attack operator. Really? Yeah, on the Killjoy. He's going to be Nevertheless, holding tree, potentially looking to just counter-op Kankan, who isn't there, by the way, he's in halls. Trailblazers going to be used to carve out a path, get some information into halls. Nobody taking that space because they hear the boombot towards drop, knowing that it's compromised. Paper X เจสันมันจะปีนเลยวะ all in into one section of the map, just a little bit of poking and prodding. They fought to get Jing the orb. I wonder if they're trying to set up for something like that. Divide this whole time. คิวจอยวางแกดเจ็ตบีแบบ To tree control. เข้ายากกว่าพี่ So Paper X can go back into this knowing that nobody's wrapped around towards Mm. now. Reclearance necessary towards Arcade, but they're still opting to just contact plays, man. Tilda up close, now you see it. Nade flying past, along with the stun to set it up. เอาเธอไว้ได้ Goal gonna be to try and Nice. take Chicho, towers. no? Control, clean movement again off the ropes. จะเห็นแขนเมื่อกี้เห็นแขน ช่วย เห็นแล้วเห็นแล้ว เมื่อกี้เห็นแขน Back towards it, needs to Ủa, land nó the buông keng. shots as well. It's traded out with the rifle. สวย สวย เหี้ยเทรดกันรัว 3-2 นี่ไง นี่ไง เรียบร้อย ไม่ได้งงไม่ได้ไอ้สัตว์ All down to Smoggy. คิว Turret จอยโอ sees เปอเร it. เตอร์อะดิ งงอะเด้ 1v3. Quick ล็อก dodge. กี้มันข้างแล้ว This guy ทำไมเอาหน่อย a savior for EDG.
ทวินบัตเตอร์ Really overcome ได้ this. เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงน้องก้าไป ไปดิฟไอ้ก้า ไอสัตว์ลุงดิฟไอสัตว์ มอบเลย Paper X will find themselves. พอดีกดพอด Both teams ตัวท็อกซิก ชอบสิ่งนี้เลย coming to overtime and Paper X ย่อย่ very อ different idea. Dish pressure, go back into an arcade split, overwhelm Shishu. นี่ไงครั้ง ถือมีดมาเลยนะ ทำมิ่งหันไปสวยพอดีเลย And then devise operator to shut things เอา down. แล้ว ตึงแล้วไง แล้ว ตึงแล้วไง So good to บอก be เลยว่า เติม ทางลื้อมองไปที่ตั๋วเครื่องบินเลยไหม something new to show. เติงเติงมีเลิฟ EDG. มีมี่เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ไอพิธีกรเนี่ย Show something เอา similar. ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วไง Time out to rally back. ตอนนี้ข้างๆมองไปที่ชินจูกุละ Situation in the overtime. ไปช้อปปิ้งดีกว่า ไปช้อปปิ้งดีกว่านะ ข้างๆบอกร้านไหนดิยำซูชิ ยำซูชิ นึกปุ๊บไม่แม่ง น่าจะแฉะน่าดูเลยที่ยำซูชิ brushing off their shoulders. The goals were achieved at EDG. อิ่ม They got ข้าวอ่ะ for China to make the playoffs. At this point, you know, we've said this phrase many times, but house money really does seem to be at play. คิดได้ไงว่ายำซูชิ ไอ้นั่นน่ะ ตอน เจ็ดเจ็ดเจ็ดล่อให้เอ็ด มันดูเละ อย่างกับโจ๊กแบบว่าเวอร์ชันเดียว Back together in time What the fuck to really make a good go at Masters Tokyo. ตัวส่งของสกอร์มันก็ฟิลเนี้ยเหรอ Feels free when you're looking at them. The way in which they ผมไม่ play. น่าใช่ G2 ไม่มีเขาไม่ได้มางาน Done ผม a lot of work in keeping the mentality high. มีมี่ G2 นะ Devi's going to pick up the operator again on the defense side. Again towards เชลเวเลเตอร์คิวจอย เดอะไวคุม That info is that there's เฮ้ย no one there. เอาเด้ เกิน รู้จักกับพี่เกมบ้าง เฮ้ย อุ้ยถ้าเมื่อกี้สะบัดโดนนะ Drivers and led. Fire and Fury exchange on the north นิดเดียว side ด้วย of ตะ the กี้ map. นิดเดียวเลย คือกะจะเล่นแค่3 คนใช่ไหมเลยออกไปตัด Playbook for EDG. It works นี่แหละ out. สปีดที่ 1 กับที่ 3 เจอกัน W Gaming แล้วเหลือ ผ ไอ้ มว่า คั เรา ง ได้ว่ะ No real advantage to either side here, but ไอ้คังมันไม่มั่นใจแล้วไม่ซื้อสไนด์ เฮ้ยโอ้โห Seekers. แต่มันมีอันติ Nobody ว่ะ got Anti both of อะดิ those 2 kills, and now he's got the ไม่เป็นไร other พี่ one ไม่ for เป็นไรพี่ Seekers online. This could be monumental to allow ได้อยู่ Kangkang ผมว่า to ได้ have อยู่ impact on the เฮ้ย map. เรา It's ถูก going to ไซ tell ส์ them exactly where these ทำไม players ถือ are, and operator more อยู่ importantly, perhaps where they're not. ใจ รู้ แข็ง ดิจะใช้สอง way over towards B. ไม่เห็นปืน Still want to try and commit into the เฮ้ย side. แข็งๆนะดิ Likely, doesn't it? There's a stun. ตอนสวย So we call สวย เอ้า วิ่ง Surely a Wing. blow. Wing. CJRS unable to find that kill. ทำไมดาเมจมันไม่เข้าเลยวะ Kangkang wants to take the time. เอ้ย Wants to take นี่ the เฮ้ย time. ตัวนี้ไม่ค่อยลั่นตัวนี้ไม่ค่อยลั่น มาดิ Out in สั the ตว์ open, it's เอาเลย nobody in a 1v2. พอที่พอดย่อด้วยย่อด้วย แล้วใครถือ iPad อยู่วะ อย่านะ ใครถือ iPad ในกำแพงอ่ะ ให้มันจบที่ราวนี้ เล็งอยู่พี่เล็งอยู่ตอนนี้มุมนี้ได้ถ้ามุมนี้ได้นี่ อ้าวรู้นะดีเสียง ออกเปล่า เอ้ายังไง Sees the util. 10 วิยังไงเลิกลักกันดิ Expected time still running. เออ วู้ ให้มันจบที่ราวนี้ เชี่ยคัมแบ็ก Ridiculous comebacks. I think we've ไอ้คังไม่ คัมแบ็กบรอ โอ้ my god ไอ้คังนี่ตั้งแต่ราวนั้นอ่ะที่แบบว่าโดนคัมแบ็กอะไม่เอาเลย โดนหมดเลยเหี้ย come to mind. But โดนเจสันเคาะกระโหลกเลยเสีย คัง ทรง สแต็กกันที่ยิงใครเยอะสุดวะ Just ดูเพื่ออะไร 7 rounds in ดู a ไอ้ก้าน่าจะเป็นไอ้ก้า Then sweeping over ตัวโด time. น They look completely in control. I don't know at what point they started believing it was doable, but it took us until what, 11-7, 11-8 มันจบที่ราว we นี้ even ไป thought it was possible, and yet they just kept on winning. ยิ้มหน่อยน้องเจสัน Huge moments, great adaptation, and the defense side, EDG could not find a way through it. This is a team that's been their bread and butter in some senses, has been playing that attack side fracture, baiting out aggression, punishing it, and they just couldn't find their way through. เปเปอร์เล็ก 2-0 ครับ ด่านต่อไปเปเปอร์เล็กเลือด Yeah, sorry, go on. I mean, it just couldn't be ผมมันช่วงแรกไอ้คังแม่งลั่นจัด whatever the case is, but yeah, just a level of freedom to the play of Paper X as a team. หลังจากมันซื้อออกครั้งแรกแม่งก็แบบว่า There was a turning point. ดูเสียทรงเลย Somewhere in the midst of all of it, they found the footing. And I do worry that that might be the weight of expectations on EDG's shoulders. You know, to go from eliminating Lau, the finalists of Lock-In, #1 seed in the Americas, a tournament favorite, to this where you're playing against a team without their primary player. They're playing with CGRS, who is at the bottom of the scoreboard again. ภาษาไม่ใช่ Having to เหี้ย fill in the breach. I mean,
Very different. 20 แอคแท็กครับอย่าหาเปลี่ยน เราไวนิ่งมาก เปลี่ยนไปใช้แหวนอื่นดีกว่า แต่ช็อตคัทไมฟรีก็เอามาให้อยู่นะ แผนที่ต่อไปสปิดโอ้โห ภาพจำไม่กล้าเลยเกมแรกสกาย What a comeback แต่ชอบการแข่งวาโลนะคือแบบ เขาไม่ได้พักนาน เฉพาะรายการนี้นะ ญี่ปุ่นเนี่ย ฝังใจพี่เอ้ย รายการนี้แบบเนี่ยเวลาดีมากอ่ะ พูดดี ไม่เสียเวลาใครทั้งนั้น ด้วยความที่เป็นแบบ culture ประเทศเขาว่าพี่แบบตรงต่อเวลา ใช่ใช่ แล้วถ้าเกิด เทคพอสอะพี่ คนลุกอะ เทคพอร์ต อันนี้เขาสแตนบายแบบยกความเสียบเลย พี่เคยโดนเทคพอสไป2 ชั่วโมง ร้อนเลยดิ แล้วนั่งวอดปาร์ตี้ ถ้าเข้าวันรอบนี้ไปเจอกับ NRG อ่ะ ดูทวิตเตอร์ในที่มันขึ้นหน้าจอเนี่ย What a comeback You want to do this on purpose แต่มันจริงคู่นี้ นี่ผมไปพิมพ์บ้างดีไหมไม่มี ID Twitter ว่ะ ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีเหมือนกัน CGIS fanboy เรียนเมดิก้ามาเล่นได้หรอ เดี๋ยวพี่ไม่บอกไอ้กล้ายืม ID ทวิตหน่อยผมไปโพสต์เองเขาแบบไอ้เหี้ยอะไรวะ FC ตัวเอง FC ตัวเอง W Gamingคัมแบ็กอิสราเอลว่ะ เอาว่ะ อิสเลียว คังคลิป โอ้ตะ ตัวไหน เกียคังคลิปตัวไหน คลิปตัวไหนจริง คังเป็นซูเปอร์แมนเหรอ คังแม่งเอาซื้อออฟมาโดนเจสันยิงหัวสองรอบไป สุดแท้ทาง แล้วตอนมันได้ยิงเจสันก็ยิงไม่โดนนะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำให้อ่อนแรงลง แต่พอไอ้ก้านี่คือแบบเต็มอ่ะ ไม่ว่าจะปืนหรือมีดเชี่ยอะไรคือโดนหมด คูมามงคู่แข่งคูมามงไอ้สัตว์ ขนาดตันเขาแล้วนะ แล้วเข้าไปยิงกัดยิงนิ่มๆอย่างเงี้ยฟิก เยี่ย มา เป็นสะบัด ไม่แล้วไอ้ช็อตไอ้ครั้งนี้มันที่มันโดดขึ้นดอกนี่คือเขาเพิ่งโดดถือมีดไม้กล้ายิงก่อนเลยนะเป้าอยู่ตรงหัวยิงโดนตัวสะบัดมาโดนหัวไอ้กล้าตายงงเลยทีนี้ มันเป็นเรื่องของอะไรวะทัมมิ่งอะไรอย่างเงี้ย All love to you my duel list It was the gaming stop trolling please Stop trolling please มันไม่ได้โถ ใคร Edward gaming stop trolling please อะคัง เชี่ยแล้วนะสปิดไปสัมภาษณ์เล็ก Paper X's coach, excuse me. When you and I spoke earlier, you said your จริง main คนจะไป focus เป็นอะไร was เลย to อ่ะ make sure เดี๋ยว that you don't do โดนทุก anything หลุด that สรุปว่าอเล็กไม่มีชื่อ That's the biggest difference kidding. between yesterday and this first ละเมา โคตรมีม เซต อ๋อโดนแซวตัวเองไง came away with that. I think เจียเอกกราฟิก they just ใครว่าใช่เหรอ figured เจีย out กรา what ฟิ to ก do, you know, we as a team we kind of Oh, figured out Alex. halfway through what to do, and then we managed to push them back, and I don't know, I thought it was amazing. วันแรกเป็น DI ไงวันที่ 2เป็นอะไรนะ เป็นโค้ชของ They did EG it ไหม from us. I mean, it was a เป็นของ ferocious comeback. NRG Eight อ๋อ rounds. NRG ด้วย Congratulations on Alex. one. Best of luck to you, Map too. Back to you guys. ยังบีมตัวเองซะ Thank you very much, Doug, and whoever that was. มันนี่เป็น Really, อะไร really เอ่ย enjoyed that first half Who of is the this game. Who is this guy Yeah, welcome back to this. I got Kuka and Paper Thin here with me. I คือมัน don't มีคน understand รู้แล้วเหรอว่า how, ชื่ออ why, เล็กก็เลย when แบบว่า this. Explain.ปั่ You นแม่ง Paper เลย X often. Yes, I do Paper X. Yeah. They Paper X'd well. Yeah. This was a very Paper Xing. Mhm. No, look, Whoever that was. look, they're just
they're better when they're not thinking. I hate to say it that way but it's true. Like, we've literally heard Alex tell them that to shut their brains off and they play better. And they just, when they're reacting, when they're kind of playing natural, when they're just playing with the confidence and aggression, like Jing, blast packing up onto that box, Forsaken just all over the map with that Neon. This is the paper you want to see. And having CGRS on this breach role also isn't that big of a shift for them because something doesn't have nearly as much impact on that breach. He's more of a setup guy. Yeah, well, let's take a look at our Verizon high-speed moment of the game. Honestly, it could have been like 55 moments, but Kakuka, I feel like this one summed it up. Oh, this one is beautiful to get this 2 kills from Jing, just blast back in and just get in the perfect position. ตั้งแต่ Also ว่า the stun โม coming เม in นตัม from เปลี่ยน Forsaken นี่คือ just แบ to บว่า give some ทำ more อะไรก็ดีไปหมด position. They อะ could also go for their skills and maybe อันนี้ even นับเป็น give การ us ด้วย a beautiful vertical flip, but it wasn't the case. จ้าง Again, พยายามจะ it เปลี่ยน could have timing been ตัวเอง any round. I'm โดน very สู้ happy กลับ that it's this one because we were highlighted at the beginning of this match how Jing was going to be so important, how everything was how กูก็ all ไม่ of ค่อย the อยาก players มือ were เปื้อน going to be กู on เลย their แบ on บ their ว่า backs. ยกกระด We're กปาก talking about ตลอดเลย Forsaken เวลากิน even น on ม the ฟอง field. He เอ plays อจริงนะเว้ย support for him. It's ผมใช้ beautiful. ช้อนเอา I mean, if you take a look at this, it's not just Jing. กูเลย On ไม่ค่อย that ซื้อ team, ขนมที่มันชิ้น Forsaken's ใหญ่ utility, the ๆกินยาก pathing, everything paper ผม thin, ถ้า which ชิ้น is ใหญ่ผมบีบ beautiful. I Deep, am fun fact. so tickled with the Bang way they're here. playing right Yeah. now. I mean, they're both just incredible players at their roles in very different ways. Jing, again, I think, for my money, ดู the best อยาก ฟ ดู ล สกอร์ สมาชิก โด ได้ไหม นหัวด้วยแหละไม่เอาสกอร์เฮด Just saw เอา why. สกอร์ He's โดน all over the place. The only thing I'd say that he's lacking in หรือ is จริงๆแล้ว showstoppers. ไอ้ก้า I เป็น mean, เมน sometimes แท those ง showstoppers whip. ก็เลย That's แบบ about the only thing I can really fault him for. But these two Could be combined, like when they're both on Main tank. duelists, forget about it. I mean, I also have to say that not only ขอ their เจ็บแทนเลยวันนี้ performances were great, but after losing the bonus on that second แต่ half, ก็ I was แปลก like, ที่จีน well, ไม่ค่อยพอ this หรือ is ว่า it. พอไปแล้ว 2 EDG, ครั้งวะแบบ you know, การ it's เอา got what it takes. This is going to be another ที่จำได้ hard มี loss ครั้ง for หนึ่ง Paper X. We were talking about how important the mental is. เป็นไปเล็กนำ1-0 ไหล ครับ ยาว ด่าน Makes him ด่านแรก mentally automatically the EDG winners of เลือก this มา match. Especially since that they could have closed it out before overtime, and then there was a whole other mental hurdle. But let's talk about map 2 because this is going to be a Paper X's map pick. Now, I'm going to be quite hopium about it as we move on to the next map because I'm going to preface this by ไม่คุณ saying จะกี่ยอบพี่ yes, over in China, what the เอาว่ะ opponents that EDG go up Split against ตัว might ว่ะ not be as developed or competitive compared to the other leagues. เจ้ย But ไม่มองไป it ที่โล doesn't ตัส take แล้วเหรอ away the fact that EDG อั have นนี้มอง not ไปแมต lost ช์หน้า on เลย this map since ให้มอง 2021. ไปที่ In fact, NRG แล้วตอ the นนี้ last time ม they องไปที่ lost รอบ in a ต่อไป paper เลย game, Kankan and nobody wasn't even on the roster. NRG แม่งตึงเติง NRG Should กับ in เปเปอร์เล็ก theory ให้ be เปเปอ one ร์ of เล็ก their ว่ะ most difficult tests on this map ever. And I'm Ding kind of word. started thinking like we heard from Forsaken that CGRS was actually IGLing on Split last time. So Yeah. likely to be the case here again. Now I'm kind of thinking, was he also IGLing on Fracturous? I mean, มอง CGRS จริง actually just cover a behind pretty me solid IGL. And you know, when you have to shift Forsaken over to those ที่เอ้ย duelist เจิม roles, นี่ it คือแบบ kind of หนัก makes กว่า กล้า sense เป็น for NGL เหรอ Forsaken to go back to a duelist. You know, is this kind of actually the formula right now for Paper X? Are these the NGL maps เหรอ where they have to be IGL ไม่เหรอ And we were talking a lot about ใช่ the กลาย double เป็น dueling, how we IGL just saw it for ใช่ Paper กล้า X. เป็น I อิ feel น like เกมลีดเดอร์ the way that these teams บ้า are very Paper X, the fact นี่มัน that จะ we're คุย going กับ to ใคร see, รู้ we เรื่อง don't วะพี่ expect to see a mirror composition since EDG changed their comp when they were playing the other day. I think that it's going นี่ to สั่ง be ข้าวมันยังสั่งไม่ insanely รู้เรื่อง crazy เลย to follow. And กล้าไป very คุยรู้เรื่องด้วย I'm ภาษา excited. อื่น sorry อะ for ไร the เว้นภาษาไทย observers. คุย It's รู้ gonna เรื่ be อง really, really Praise them. fun. Praise I mean, them. after the first map, I feel like it's gonna probably just get ไม่รู้เรื่องหรอก get พี่ better. จังหวะมัน But สั่ง also, มั่วๆมัน I ก็ don't สั่ง think เขา we ภาษา count ไทย it ผม out ว่า just because the way that ที่ they ใครจะฟังกันรู้ performed so far in this ทุกวัน tournament, นี้พี่คุยกับก้าใน good เฟซ chance อะ to bring it back. กูคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะคือ แต่เขาบอกว่า คุยอยากตอบ ตีลังกาเป็นอีกเกมมาแล้วนะ It is true that they were อ๋อ not แต่ exactly แมปบาย thinking a lot แมป about บายใครเป็นนะ those mid rounds and ไว how to execute with them, but actually ไว they had very good ideas. I mean, speaking of EDG, let's see what their coach after สั่ง had ข้าว to say ahead of map 2. คิดดู He มัน sounded มันทัก well done. เนี่ยล่าสุดมันทักมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์ผมมันทักมา Thank ว่า you so much, Sue. I'm ไปพี่ standing ผม by ถาม with ไปไหน EDG's coach after. ไปเบิร์ดเดย์ Of กัน course, มันบอก translate Iris, who's going to allow us to pick his brain a little bit. Despite เที่ยเรา Hong พิม Kong's พ์มันพิม outrageous พ์มาแบบว่า performance, you ให้ guys แบบว่า still ให้ managed ให้ to งง fall ใน in ประโยค map ก่อน one แล้วค่อย after อ a อก ferocious comeback เขาเฉลยอ่ะ by Paper X. What's the key ให้เราแบบ for คิด map เอาเอง 2 here to get back into the series? 尽管说第一 ที่ 张 ไม่กินข้าวพี่ 非常非常出色的 พี่ 一个 ผ 发 ม 挥， พร้อม 但 ยัง 是还是没有能 แต่ 够 มันถึง 阻 แล้ว 挡 นะ 住对手的非常好的 ยิงมือเยี่ยแล้ว 所以想问一下，你们觉得第二张图的一个关键是什么呢？主要是我们在进攻 สรุปว่าเป็น 端 อิน 的 เก 时 มจริงไหม 候 ผมอยากรู้ 有 ว่า 点落入到他们的快节奏里面， โทรหาเลย 导致于我们在 ดัน
มันฟิตไงเป็นอินเกม 基础就没有做好，所以下一张图我们 เป็น 会 อิน 把 เกมสลับด่านกันด้วยเหรอชิวจัด I think when we're on the attack side, we didn't really focus on the map control and a little bit issues on that. So the key to our map 2 definitely to fix the problems of our, especially not to follow the frantic pace of the opponent like map 1. So this is a very important thing that we need to do on map 2. Hopefully it's able to pull off and you guys take us to map 3. Best of luck to you in that map. Back to you, Sue.
Thank you, Doug. That's such good insight. You know, after saying we should not be playing into the frantic pace of PaperX because you do fall into that trap. But as we head into the Prime Gaming Agent Select, I just want to say that this is the first time in this entire tournament we could potentially see a double duelist versus double duelist. We are gonna get it, and the last time we saw it was that lock-in in the grand finals. And Kakuka, I can't think of two better teams to do double duelist head-to-head than these two. And again, the same interpretation For of the map, I second think,ว่ะ is going เอา to ว่ะ get for conclude. second We see that EDG has decided to start on the attack on this play, probably because of that double duelist. Again, thinking about the way that they played against Liquid, didn't mean to say mid-run, but actually mid-control, and it's something that has to happen and has to change here, especially when both of the teams are running the Viper. I'm looking also at Chichu when this comes onto the defense, and just keep them coming. I'm really excited for this. I mean, I'm just hoping that I can prove that the curse is all on a ขออนุญาตกัดเล็บเลยละกัน I นะครับ love that paper thing. We'll find out shortly because we're gonna head into split now การ and นี่มัน toss คน this เหมือน over ฮาน to your casters, Bran and Sideshow. ฮาโลโซ Momentum Han the entirely on the far. side Good here guard. for PaperX, and that string of rounds they managed to bring it all the way over the line. And map number 1 here, our elimination game, fighting for a chance of Han. survival on either side. Yeah, and I really do think the mental battle massively in favor of PaperX here. I don't want to be the armchair psychologist, but you're looking over at Kang. He's, you know, biting his fingers, heading into map 2. เอาเห็นแล้วน้องมาเร็ว Listening to the coach talk about how they เฮ้ย allow เออ themselves to fall เสียง into หลง the frantic pace that เป็นว่า PaperX gaming end up stop playing throwing at. please It's got to be controlled. จากการนอดใครโกนวะ And when I think back to their attack side versus Liquid, it was very, very slow in general. Let's They go, threw in a let's couple of go. fast rounds, but they mostly grouped up as they're doing here on the pistol on A or B. เอาครับเอา And ค they รับ just played slowly. เอาไปก่อนครึ่งตัว He's eager to take เอาไปก่อน the ตัว อุ้ย ครึ่ง คม There we อู go. แล้วเฮาดงได้เหลือ3นะ มาดิ Against the opposites here. Dash play forwards. โอ้มาฟิก โอ้ย Hold it down towards a choke point, but taken out. เราไหว โลมากโลไป2 เราไหวชิว That's ตาย dangerous. หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอันนี้ตายหนึ่งตายสองตายอุ้ย Two ripped away. Divide. โอ้ย โอ้ยเอาโว้ย Sheriff's come เอา out. ว่า Approaches from ไอ้ Divide. ก้าไม่ได้ปล่อยนกไปตัวเดียวเชี่ยแล้วมันตายกันหมดไซส์ไปแล้ว Two. ไม่ได้เล่น ทีนี้ระยะเวลาการเล่นสุดที่แล้ว And 30 doing นาที so ครับ much chip damage that Jing was able to drop into the site and get 2 with a Len nade mình and leap. just a tag of a frenzy. Simple cleanup. นี่ And the first round going quickly for EDG. อุ้ย I'm sure we'll see some variety Ồ, in ma, pace Jason. over their attack side on split. I'm very confident that their coach has already passed along that. ว่าเอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งไม่คิดเลยว่าเจสันจะรีพีกล้องไม่ But it's not บ้าจัด a great start. เจสัน This จับไป Chinese 2 team ที่ has been on a นี่ bloody ครับพี run มาไป on ครึ่ง the ตัว บาดเจ็บสาหัส เจสันเล่นเต็มที่เลยครับเล่นเอาจริงแล้ว All players up here in อุ้ย mid. ยี่ใครมาสวมเขาหัววะโค้ด Eco Ni round à. just. Oh, someone slipped through into เฮ้ยมัน mid. เข้าไปแล้ว As ไหลไป Divide ตัวหนึ่งป่ะ controls that area. อุ้ย K damage really kicking in. In the midst of all of that, there's a nade. Drop down at the feet of Divide. Mindfreak's got to know to แย่ละ Chichu's Mindfreak. cross. That's what he's holding. Oi. Oh, gang. He's making a mockery of the Oi. game. An absolute เฮีย mockery. ละนะ Well, talk about bad starts. โอ้โหแล้วจัด Instantly turned around Nhiều unless viên Jing mang can pick rồi up đó a 1v4. มาเลย เฮ้ย Tactical shooter, very precise. เทียนที่ That's what this game is going to be a lot of, Brent. It's a Thì double nam mảnh duelist, kêu lên double thằng này duelist là- mirror here. หน้ามัน We've ทรง seen มาตอน few of เจ them อ over เหมือน in the ตอนเจอ Americas ราวแล้ว region, less elsewhere in the world. ทรงแบบ But จะ they ต่อยแล้วเหรอ do ตรงแบบว่ากดดันจัด have อะ a lot of fast-paced rounds to แบบ do. อมทุก This หน้าอ one ม is ทุก just bizarre because ที่ Divide หันไปมองระเบิดพอดี realize ระยะนี้ตายได้ไงวะ into เห main. ลือ50แล้วมันจะไม่ฟิก Jumping around like โอ้โห โอ้โห Yeah, ยิงแม่นนะเนี่ย แค่อะไรกันนั่นยิ้มกูโดนระเบิด Rolling them with the judge. นั่งมองระเบิด Gun there ชิว makes the most of it. that's a giggle from Divide, despite the fact that they've lost round 2. ๆคัง serious completely mode crushed their economy. So 1-1. Early Ui, days trời. in the map. ปืน This สู้ is ได้ more what you saw the pace of EDG's ช็อต attack ตี้ side ใก look ล้ๆ like ระยะนี้ against Liquid. Very slow contact plays เดี๋ยว behind เจสัน Divide โชว์ให้ดู being ว่า tilted towards A. นายเขายิงกันไง And often, actually, with even more people over there. Sometimes 4 or โนบันที่ไหลเข้าไปแล้ว playing a slow round like that. This one is spread to make sure that they can collect PaperX if they push mid or push B. Crossover towards Ramp. Good clearance there off the dog. Necessary info. It's forced the dash out of Forsaken. He's worried about a repeat attempt. They're going to be getting สลับที่กัน information. อุ้ยจะเอามีดแทงเดือดจัด Solution to sleep into the choke. Yeah, that's ไหล absolutely. ไฟไส้ระกรรมสุด
Okay, smoke's Ui. made. โอ้ไม่รู้มา Reels Forsaken's positions. Everybody else now starting to walk to all of those แล้วคม angles. คม CGRS นิดเดียว tries to calm down เกือบ the ได้สอง sheriff, but the shot เฮ้ยยังไง แรงคม landing. เฮ้ย เอ้า ค้าง แอะ เฮ้ย แอะ อย่าหมุนสิ โอเค EG เป็นเหมือนกันหมด neutralized เป็นเหมือนกันหมด Here we're gonna. I mean, this is the play that he makes. โอ้ยได้แทงด้วยนะทีนึง ใช่เหรอเนี่ย 75. โอ้ยแทงไปทีนึง 75 ดาเมจ Incredible. ทำดาเมจ ถ้าไวเปอร์หันหลัง Coming into this next one, เดือยไม่หันหลังนะพี่ อ๋อคนละไวเปอร์ I really want to take a look at the tempo that EDG plays at and how quickly PaperX are able to rotate. อ่ะต้องนับเวลาใหม่ เพราะว่า That's the big เมื่อกี้ issue อยู่ๆมันก็หมุน between กัน these two teams. หนึ่ง If PaperX is อ่า able เดี๋ยว to รี get เฟรชกัน early on, แปด it's going to help เจ็ด them massively. โอ้ ศูนย์ โอเค ห้า And this เอ้า is ผมไปเกม fast 3 again แล้ว from เกม EDG. 4 แล้ว So fast. I mean, the double satchel play with the pull. Enough to take ผมไม่เท่าไหร่กันเนี่ย control. Forsaken. โอ้โห เจ็ด ว้าว Five, no smoke recalled in ห้า his face. สี่ Hold on. สี่สาม Set up for the fight. Wins it. ชิปหายแล้วก้า CGRS. The stun did not connect. They were intending to use the nade for that location, but decide ดีเมื่อ against กี้ it. ไม่ปาระเบิดเข้าไป อุ้ย เอ้า Mid-score, ยิงช้าหรือเปล่า Mindfreak is sneaking out through B main. ดับเบิลเลิฟอะ Challenging Haodong. I mean, he's โอ้โห อ้าวมันดักไปสองคนแล้วอะ expecting there to be the reclearance. Very โหล well ดใจ played. ไม่ไหวใช่ไหม This is an adjustment to how PaperX like to คน play น้อย on กว่า aggressive พยายามบีบ defense. เสียเปรียบ It's not a big set double duelist execute on the defensive side like we'd see sometimes on Fracture, but they're just two people, one after another, re-clearing B main to try and grab that information back for PaperX. And Haodong's ready for it. That's not just the Astra controlling B main as you'd expect, but that's also their IGL. เหมือนจะเป็นการเซฟอ่ะนี่ Going to be working with After to craft the game plan to Naja. potentially take down this squad. PaperX forced to save. หน้าชิวจัดอะน้อง Yeah, จริ I ง mean, absolutely rent-free, isn't it, from Haodong, just being able to spot out those players and understanding the tendencies of PaperX as a team, looking to try and re-clear moments like that when they're a player down. I will say, you know, when I was thinking about the stylistic matchup between these two teams, EDG were getting punished quite a bit by how slow they were playing their split attack side last time around against Liquid, but I think เฮ้ย against เฮ้ย PaperX, เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย always be กล้า ว่ากันดาวหน้า defense side. Yeah. They're going to be handing a lot of those ขอตัวหนึ่ง openings to EDG if they decide to play it out really เออ สวย พอละพอละ ไปไปไป เก็บข้าวของวิ่ง เออ The stylistic matchup Wow, is wow. favoring EDG. They're the kind of team that likes to slow the pace and punish any reaction that comes out of their opponents. It Yeah. works หมุนเล็กน้อย beautifully well in China, where teams are a little more sloppy. But it certainly did not work on map one. Like After was saying, they got dragged more into the frantic reactionary play instead Relax of next time. making sure they controlled every part of the map. It's ปืน more มือ difficult ซ้าย you มันดู could โหด argue จัง on วะ Fracture though, with หล่อ 4 มาก entrances. ไม่ถนัด ไอเล่นมือซ้าย ยังไม่เคยเห็นใครใช้ มีเลน ส่ง มือ มัน ซ้าย แปลกๆเลย Knives online here เมื่อก่อนเจสันก็เล่นมือซ้ายไหมเหรอ Played Storm. ไอ้ถือปืนอะ ใช่ ตอนทัวร์นี้ก็มือซ้ายไม่เหรอ Bit of เพิ่งเปลี่ยนขวา information gathered there. Sky Flash. เกมเหมือนเจ็ดมือขวา Gang seems to lurk เอา his way เฮ้ย into เอา it. ว่ะ Can't สวย quite มาก get the สวย aim. มากซิก The เล็ต rifle under control. แล้วซิกเล็ตเลือดเต็มแบบงง ตัดบอส อ๋อ ด้วย มันเป็นเพราะจอคนภาคเปล่าพี่เอ็ม Really หรอ odd off แต่เมื่อกี้ อ๋อ angle ว่ะ จอคนภาค เกมจอผู้เล่น Kankan was thinking it was completely open. So gets caught there, very unaware. Dogs exchanged. And we go back into the same kind of stuff. EDG, they don't like to take early map control on their วันนี้ attacks. สบายละ It was a very odd game น้อง plan. จริ they ง were อยู่ด้วย demonstrating น้องเจ playing สัน against อยู่ด้วย Liquid, and they're ที่ล็อกยันอย่างตึง Off angle for Jing. Smoke in his face. เฮ้ย Cosmic Oh, Divide. me. Double up draft. No heads found. Jing's still there. Oi. Eventually the Cosmic Divide is here. Here's the showstopper. เอ้า เฮ้ย Puts it away. วัดตาฟัก I don't know what happened ลั่น there. เหรอ Jing does not get value New from it. beard We saw จริง two of the targets. Got to be a missed input or ผมไม่ something, ทัน right? วะไม่ Yeah, มี surely. I mean, เอ้ยทำมิ่ง Riddle should have been winning that fight โอ้ out. โหเห่าแม่งล็อกหลังขาดจัด Main still locked down. มันกดไม่ออกอ่ะ How not taken out Divide. CGRS. โอ้โหมันยิงรอไว้ แปมรอเลย To the angle that was being spammed into elbow. Beautiful flash into the corner. Mindfreak hopping away here. Contained. ขอดูภาพช้าเลย จริงวัตถุฟัก เจที่ข้อพอด Continue to find success with this unorthodox play ยิงบอก style. น้องนิ้วเบีย One ด of the reasons why it Sorry. looks so เมื่อกี้ถ้ายิง is that they're starting their aim ต่อไปได้ from แน่ so far away. ได้อย่างน้อย We คน see หนึ่ง other อะ teams ไอ้ like คนหน้า Liquid ไม่แน่ fight ๆเลยได้ over เจ็บอยู่ control early on, so that if they decide พี่เอ๋ย to เซฟ take สบายแล้ว the เขาบอก site,
they can do it from closer. They give less warning to the defending ส players บาย over ละ there. พี่เอ้ยเจิมหน่อยเจิมฝั่งข้างหน่อย EDG เจิม EDG กล้าเจอมันเมื่อกี้เจอไปทีนึง Actually contest a ramp. เจิม EDG ก็ได้พี่ Really know whether EDG เราเนี่ย are there or not. It's so quiet. เผื่อมันได้ด้วยนะพี่มันมี2 ตี Contacty approach. But I mean, look at how little map control the attackers อันนี้ have. ดู EDG มันก็ไม่ค่อยคึกเหมือนที่แล้วนะตอนเนี้ย Serious Mode นะ ดูแบบว่าตึงๆแล้วเนี่ย They've just drawn up lines in terms of เฮ้ย where ออ they ฟเฟอร์ ดัน ว่ะ อยู่นะจีน กดดันแล้ว but nobody's willing to cross it. 25 seconds into the round. เราความกดดันน้อยกว่าเยอะ A main, B main, or mid. They're It's so just passive. It's very passive, and it works if Paper X are going to peek into you. Maybe Forsaken will give them that. They must have spotted it there. อุ้ยสวย อุ้ย Forsaken. ได้ไอ้ครั้งด้วย Engage straight to the wall. ไม่พูดแล้วได้ครั้งเหมือนเดิม His own medicine there, running ไม่พูดละ operator. ไม่พูดละ ไม่กล้าเจิม Risky jiggle there from Mind Freak. Triggers out อื the ม ball. เราต้องไปได้กลางอะดิ Actually now it's towards the backside of B. But again, EDG defaulting into an ผมว่าน่าจะรู้ว่าไปจบ A Players broken up. They were doing this แล้ว all เจ the สัน time มารอ against อยู่ the แล้ว เหมือนมายิงเรียก Forsaken's ตีน winning. เฉ เจ ย สันทามมิ่งยิงปะหนึ่ง Feels like he has a ส read. อง Yeah, I mean, with mid pushed up this deep, they have to know that this is going out. Surely, Forsaken ๆเชียร์ทามิ่ง pushing forwards to the start at his feet. What time does he take? Dash forwards into the smoke updraft to escape the ire. เขารู้ว่าอยู่รู But he หมาเลย chooses to แน่ go แล้ววะ รู้ปะ Not out. Yep. รู้ว่ะ There's going to be some of that pushback. Viper's pit in his face. Flash over to the side. Howdong อื้อหือ shuts เจสัน down. เล่นไม่ได้เลย CDRS and Jing as มัน they มัน team ไม่ up. เฮ้ย Shot เปลี่ยนปืน lands. ได้ปะ Dash อุ้ย forward. มันยิง ค้าง รออีกแล้ว มันยิง มัน ค้างอี ที่ กแล้ว ป้ายอีกแล้วอ่ะ Re-peek. ไม่เห็นปลายปืน ทามมิ่งได้อยู่เนี่ย They have to try and bring down the pit to stand a chance. Might come down. Block off the draw. Ow. Howdong. So consistent. ถอยออกรีเลือดถอยออกรีเลือด Go down as well. สวยสวย Adjusted to Hưng. high. รู้ตำแหน่ง 18 รู้ตำแหน่ง ได้อยู่ รู้ตำแห เนี่ น่ ย งแล้วเพื่อนปิงเพื่อนปิง เอาดงเจ็บแล้ว Howdong, shot should do it. น่าจะมีคนบอกว่าเจ็บน่าจะมีคนบอกว่าเจ็บ เฮ้ย On the ที่มัน cusp ไหล of ขวา greatness. ที่มันเนียนขวาไปเร็วพี่ Waiting it out. Seeking เออ สวยจัง มีดาวไว้ว่ะพี่โปเต้ว่ะ อย่าเอาอะแบ ขอให้ ก ครับ โค ขอ ตร ให้ครับ A 1v3 from a player who หน้า has อย่างนิ่ง been so clutch, so good in Pacific this season. Adds a Red Bull clutch onto it at a global tournament. มันนิ่งขึ้น Arguably, เยอะนะ Defy ดา has ไว been อ่ะ one of the most ที่ออกปีที่แล้ว impactful players in the Pacific run that they've had to collect the trophy. ยุค in แช the มเบอร์ region. นะใช่ไหม อ่ะไม่โดนแฟนเหร โอ้ อ โหดอง Interesting. ไม่โดนเหรอ What a play towards the end. That really should have ดู been ของ easy. เป้าสุดใช่ไหม Game plan worked perfectly. They were able to pop into the A site, catch Forsaken. เจสันโอ้ เมื่อกี้ โล่ง แฟนไอ้ก้าโดนเขาปะพี่เอ๋ยแต่แก But that's only the second round that Paper X ว่ะ have been able ดู to หัว find. เหลืองว่า The เมื่อกี้ first was a pistol ไม่ผม that เมื่ they อกี้ lost จอ the มัน follow-up. เมื่อกี้มุมมองจอเขาเลยคือแบบว่าไม่ขาวไม่อะไรเลยนะ มันอาจจะหันหลบก่อนแบบว่าต้องพี่มองไม่ทัน The ก็ double ได้ duelist comp is mostly going to be powerful. in the ไม่เมื่อกี้ในจอมันคือมองนกเลยอ่ะ Even if EDG get up to แบบจอ 360 เฟรม มั เนี่ น ย ก็ไม่ขึ้นว่าบายเด็ก if ด้วย EDG get up to 10 here, if it's a แม่ง 10 ใช้แค่ to 2 เฟรมในการหัน I don't think anyone can call it. น้องทีมขอบคุณ ความไวของปีศาจ I mean, it's anyone's ขอบ game. คุณ 5 กล่องนะครับ ขอบคุณครับ One-sided halves we've seen throughout this entire tournament. One-sided maps as well. One-sided, yeah. I mean, Paper X knows something about that. They've got 12 vote on loads of them. That's the third map. We've just got madness all the way through this series. Here it is, tail end of the time out here for Paper X. I mean, the adjustments that they've made so far, though, they're trending in the right direction. Opting for เฮ้ย Forsaken. ครั้งเราซื้อออฟมาวัดแล้วไม่ไหว Can't แล้ว play it as aggressively, even though he has been taking ขอ the อีกรอบ and trying to anchor with the off. In theory, it should slow down the need for them to try and fight really hard. And with เนี่ย the เขา way ก็บอกว่า they really do rely on Paper X to มัน make บั๊กนะ those aggressive ไม่รู้ว่าช่องแชท Now, I ถ้าใน see ช่อง your แชทเขาก็ Forsaken บอกว่า op, แฟด and I'd like แฟ to ดเมื่อ raise กี้มันไม่ your ทำงานหรอ Kang attacking Raze up with a showstopper. I think Kang Kang might win. We'll see. They're on opposite sides of the map at the moment, yeah, but โอ้โห โอ้ย well, ออฟ he มัน does ล็ get อก the เลย first. yeah, he's winning somewhere, isn't he? Can always count on Kang Kang. ได้ไปนิด Defy's นึง gone for this push down mid many times so far. Easily punishable if the timing is incorrect, but Orb starts to go down. B main อยู่ control. ซ้ายอะดิ Howdong is close to this left corner. เฮ้ย Fight taken here. There's no trade really inside because it's an operator that Forsaken's got. He's Timing. swing. Picks out the โอ้ย shorty. เยอะ Maybe hoping to try and dash up onto the opposition, but it allows Howdong a chance to just escape out of there. And ดูแลอยู่ขวา even further back, close to เฮ้ย the corner. โอ้โห Once ทามิ่ง อุ้ย correctly, the barrel sticking out. I think ไม่เป็นไรต่อ Howdong ไหล goes ต่อ for the เอ้า second. Expect Yik still. เจสันมันไวอะดิ Shot lands. เออ เอา Walk him ดู out. ดีก็หัน มึงเดินอย่างนี้เลยเหรอวะ
เล่นใจกล้าเกิน เข้าข้างกันว่ะ having gone and played up, but it's 3v3, sorry. And EDG have gone for another exec into A late น่าจะ round. ได้หนึ่งว่ะอย่างมากเลย อุ้ย นี่ไง ผมมาก สวยช็อตนี้ ถ้าได้อีกหนึ่งคือกำไรละ Finds the first one. Jing is เฮ้ย โอ้โหบินไปยิงกัน รู้ตำแหน่งรู้ตำแหน่งคือ ที่แลนดิ้งมายิงครับ คือยิงแต่กลางอากาศด้วยนะตึง เล่นรอเพื่อนเลยครับวันนี้เล่นรอเพื่อนอุ้ย ได้ยินนะ โอ้โหดาวไวอีกแล้วว่ะ นะนี่ทามิ่งสวยนะ ขอบคุณนะน้องวีที่ชม ไม่เป็นไรครับพี่ชาย whimsy. ปวดหลังเลยกู I mean, EDG are going to take attack time out here, and I think they need to. They're getting จริง punished แอ for ร์ไล what น์ they're playing. This won't. Okay. อุ้ย แต่ถ้าก่อนมีแอตตาไม่มาไหลสู้กับเจสันต่อนี้ได้ เนี่ยคือมันเดินชิวจัด ทำไมอาคังมันเล็งทางนั้นน่ะ เข้าข้างไงมันคงแบบทามิ่งกับเล็งตรงนั้นตั้งนานไม่มีใครมากูไม่มีมั้ง He can't use utility because he doesn't want to give เอ away. อคังเล่นโอเปอเรเตอร์ก็ไม่เท่าไหร่ด้วย รอบที่สองแล้วครับ ลำบากอยู่แล้ว Effective way of generating value for your team as an attack side race. แล้วมาอยู่ดีเขามาเดินคนเดียวเอาพอแอตตาตัวนั้นตายวะหรือไม่มีคนมาเดินด้วย ปกติถ้าจริงๆต้องมีสโมกให้แต่ตาตายไปแล้ว เออว่ะ That's concerning for a team that just let an 11-4 advantage slip through their hands. PX 20หรือเปล่าครับแบบนี้โมเมนตัมเปลี่ยนแล้ว ได้เรื่องอยู่ เราจะมองไปที่ แก้ม NRG แตก Bolts online. ไวเปอร์เดมอน Feeling the heat, of course. That's why they take the timeout out. But มองไปที่ got NRG some เนี่ย good tools to work with. Cosmic Divide, Showstopper. ข้างๆผมมองไปที่ยำซูชิ มองไปก่อนอย่าเพิ่ง Certainly. Fast A hits. Tend to be แค่ quite มองไปเฉ อย ยากกินยำซูชิมาก They could also ผม go รู้สึก fast ว่ายำซู mid. ชิ We've เป็น seen อาหาร them ที่ run ขึ้น a ชื่อ play มาก where สำหรับ they ญี่ call ปุ่น in mail and do a double blast pack คนญี่ปุ่น mid. ขมวดคิ้วใช่เหรอ ใช่เหรอประเทศกูกินยำด้วยเหรอ ร้านไหน ผม วะ สัมภาษณ์อันนี้คือเมนูแรกที่ผมคิดถึงถ้าพูดถึงญี่ปุ่น Have they shown anything different? I don't think so. Oh boy. Look at the minimap. Walking right into Forsaken with the operator in his hand. และฟอร์สาเคนเลงไก It's critical that he finds an แน่ opening ผีพร้อม to กันด้วย place the เนี่ย start. เดี๋ยวล่วงแน่ ต้องมีสักคนอ่ะ ขอหนึ่ง ได้หนึ่งได้หนึ่ง To play ได้หนึ่ง Cosmic Divide cuts it through. ได้หนึ่ง นี่ไง ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง Noted. ไอ้เหี้ยแล้วไงแดน Updraft, everything expended to get out of the อุ้ย อุ้ย เหลืออะไรวะน่ะ Through the wall, you've got to be joking me. And the ไอ้ showstopper's กล้าโดน ไอ้กล้าโดนอีกแล้วอ่ะ ใช่ทะลุกำแพง C1 and the spike น้ำ is เมีย looking ทะลุ to กำแพงออกมา out of nowhere. Cosmic Divide on top แม่ of มัน it. ยิง It's แบบ gonna ว่า split the side up entirely. นิดนึง It's used off เนี่ย the ยิง back ไอ้ of ตรงเนี้ it. ย And Paper โอ้แล้วได้บอม they've all the แล้ว advantages บอม here. ดอกฝั่งนี้อะดิ I mean, Kangkang just threw the โอ้ยมุม spike. ไม่ฟิก ข้างๆ น่า เอาบอม กลัว มาตรงนี้เหรอเนี่ยไอ้ And ข้าง now ๆ it's เอาบอม gonna มาตรงนี้เหรอ get pitted. Yeah, this is essentially a lost round. ทำไมถึงเอาบอมมาตรงนี้วะข้างๆ Disaster อ่ะ for EDG. โดดมาพี่เป็นเล ไม่ ส ได้โดดมาแล้วไม่ได้ดู Luck at a draw. ไม่ดูว่าบอลอยู่ในตัว หลอนนะฮะตอนนี้ Bring down the pit, get a เรีย kill. บร้อย เพื่อนน่าจะโยนแบบนึกว่าโยนใส่ Allowed him to สกายใส่แอ เฮ้ย ตตาไปแล้วปะ อุ้ย their เหี้ย timing. เฮ้ย อุ้ยกูเจ็บ Fired โดน แต่ ไหม พุ่งเลยช็อตนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เออ เฮ้ยมัน ยัง โดนปะเนี่ย into the pit at the same time. เฮ้ย พอแล้วมั้ง ยา Choke pushes back one. เฮ้ยแล้ว2 จุดโดนเหมือนกันเลย Fights. Jing so close to the โอ้ wall. โห It is that luck อ้า at a draw. ว Around PC the check front. เลย นี่ไง สวยๆนะ Great เว้ย device still alive though, and that means the บอส pit แมปยังอยู่ตอนนี้ is up. บอสแบบ Contain the tap onto that spike, forcing out the positioning. Yeah, that guy. Oh! Oh. The swing. Finally, the pit goes down. It's opened this up entirely timing towards the also back. back on. Well, Two the way. back freak is รู้ตำแหน่ crispy. งรู้ตำแหน่งรู้ Lands ตำแหน่ง that shot. อุ้ย Those on a โอ้ย loss. ยี่ไปไวสัตว์ There, Smoggy with the โอ้ Bases granted with a round win. ไม่แล้วน้องจริงยังไม่ทันได้ทำเฮียอะไรเลยพี่ตายไปแล้ว Play by Smoggy. แม่งตีนะ เอาสเน็กไบต์มาไล่ข้างบนเนี่ย ไม่ให้ He ไม่มี taps ที่ยื the น spike to bait the push out of Dubai, and then punishes มันเหลือ immediately. แค่จุดเดียวอะตรงนั้นอะ This, by the way, after taking out Forsaken, who went in for just a bit too more. But look at this. He taps the spike to bait Divai in, and then Oh. dashes Oh, away. man. Re-swings on Good eye, Divine doesn't Freak and hits the shot. ทำดีแล้วนายไทยถือว่านายไทย ครั้งบอกว่าดีนะไม่แพ้อย่าแพ้เพื่อนเบมกูแน่เอาบอลไปดอก Another heavy group up, one away from the Blade Storm. You're being the goal, but กล้ามีอันติ broken. There's no punish in sight. They've given Forsaken easy access. เสียหนึ่งหมาเพื่อพี่เรา He's got อั the นติ knives online. Everyone on EDG grouped up towards A here. โหแล้วมันเอาต่อนะมันไม่ So the kind of setup ไม่สนนะหมาเจอก็ไม่สนอะ and Divine's taken all of mid control. Updraft. เฮียแล้วผมไปหงเจอกัน Over the top as well. Enemy AC โอ้ 130. โดนหมา Still แกะ for กา the target. Not going to be getting it. เสียมีดอีกอย่างแล้ว ส พี่ วย นะ สวย And there's a refresher on the Hey, knife. nice. It's running Dip. and gunning. Back It's it off, pure right? spray downs occurring.
อย่ายิง towards ramp already. Heaven control has been given up. ได้ เดี๋ยวหลังมาครับ มาแล้วบอส หวานๆเลยหวานๆเลย Pushes on เฮ้ยมันหันมามองไม่มอง backside. ปล่อยรถ The จังหวะ angle given up Heaven control. They've Timing. got exactly where they want them. He spots เห็น it. สอง There's the first. โอ้ยเราได้สอง มันเป็นเท่าเป็นซิงเก รู้ อร์ อันนี้รู้ เราช่วยกันคอส Capitalize. คือดาวไวแม่งบอสแมป For Paper X. เชื่อสุดปืนนี้มันยิงแบบนี้เหรอวะสติงเกอร์อะ หัวตัด ยิงเป็นแวนโดลเลย ลองไหมหัวตัดบีคอนไหม ผมว่ามันจะลั่นไปเกินไป หันข้างกันหมดเลยตะกี้ เฮ้ยหูฟังหลุดแป๊บนึง ยิงเป็นแมนโดเลยอ่ะปืนเนี้ย อันนี้เขาไม่ใช้สเปกเตอร์กันเลยเหรอพี่เอ๋ย อีโคลาวมันประหยัดเนี่ยซื้อแบบว่าสติงเกอร์มาวินหน้ามันยังแบบไปต่อได้ ต้องนึกภาพดูถ้าเกิดแม่งสเปกสติกเกอร์แม่งยัง950โคตรถูก เมื่อกี้ถ้าสเปกเตอร์น่าจะไม่ได้นะตัวสองอ่ะไม่ได้ มันลั่นไม่ไวพอพี่ ใช่ ชิบหายแล้ว หามาอีกมุมนึง แต่เจสันน่าจะรู้แล้วแบบไม่ได้เช็คไปแป๊บนึง ใช่เหรอ อุ้ย เฮ้ย ใกล้มาก ผ่านอยู่ดิ โอ้ย มันทะลุ นี่ไงไอ้ข้างโดยใกล้เลย ไอเหลี่ยมคนหน้าบีถ้าแบบโดนชี้มาจากไอ้ซ้ายมือมันจะแบบเห็นเขาเห็นก่อน เฮ้ยเหี้ยแล้วทามิ่งไอ้ก้า โอ้โห นี่เกือบเป็นฟิงเกอร์อะถ้าเป็นเชอร์ลิฟไม่โดนหรอก Taking the timing of his own. Smoke up. Mind Freak, he needs help right here, and he needs it โดน now. ลุ A ม bit of โด backup. นลุมอันนี้โดนลุม Go a miss. ลุม Where กิน is โต๊ะ his team? Close to the corner. สวย Nobody. ฟิก He's finding that one. Still Mind Freak dodging, juking, เอาไว้ต้องรีบมา utilizing, flying. Another Trailblazer being used, and another flank attempt. It's an absolute nightmare for the observers to be ได้อยู่ captured. ได้อยู่ เฮ้ยยิงลงแหล่งเลยเหรอโหดจัด ก็ยังไม่รู้ว่าลงปะ ได้อยู่ไม่รู้ครับ นี่ไง นี่ เอาอีกแล้วดาวไวบอกต้องให้ถึงมืออีกแล้ว มีสเนปไว้อีกอันหนึงที่ชิวคิวอยู่หลังเสาอ่ะเขาคิวอยู่หลังเสาอ่ะถามอีกไอ้ โอ้ Beautiful movement. เอ็นที Slight jiggle from Chichu. Sets him up for the gun duel. กูชี So Nerves and pressure, Brent. Nerves and pressure. That to me is the big story. เนี่ย of เขา this เห็น game ก่อน so อ๋อ far แบบ because ที่พี่เอ๋ยบอก both teams playing their anti-eco เอ round. อเขาจริงด้วยพี่เอ๋ยข้อมูลแน่นสมกับเป็นระดับประเทศเลยเนี่ย leeway to because he's not got a large tenure as a professional player, a lot of experience. สมกับเป็นดาราระดับประ like เทศ this. But that play with the Trailblazer just opened the door แต่ไม่ต้องบอกนะว่าอะไรนะ after they were already set up nicely with the kill on the offer. hello, Paper X. เฮ้ย นี่ไง โอ้โห To the โอ้ย party. เฮีย Sting ไอ้ครั้งนี้ไม่ตายด้วย immediately getting a kill. แล้วฮิวขึ้นมาไงแล้วผมก็ฮิว เฮีย ขึ้น เขา มา รู้อ่ะเขารู้ Kang, no one's watching the smoke. Kang's just able to walk up onto it. ขังแม่งแสบอ่ะมุมเมื่อกี้ เฮียแล้วมันไหลมางี้โอ้ยเราไว้บอกช่วยด้วยช่วยกูด้วย So there might be something more towards this. So อ๋อรู้แล้วไม่ได้ Fight ต่อ was utilized to try and push them back. อุ้ยคม นี่ไงเอาหัวไปก่อนเม็ดแร ดาวไว ก ดาวไวมาจัด As well. เกม This นี้ entire game is devolving into chaos. ล็อกหนึ่งล็อกเลยล็อกขาดอันนี้ล็อกขาด EDG are really struggling to หนีไปแล้ว but he แม่งเพ่น just ไปแล้ว manages to squeak his way out. ไอ้ครั้งไม่ค่อยลั่นเลยวันนี้ Nobody getting caught there ลั่น because แค่ช่วง Chichu เล็ก hadn't activated his Viper wall. หมด It's- แล้ว It feels like exactly what the coach was พอ talking about. กดดันจัดได้ไม่ออก Drawn เลย into that frantic pace. มุมไมฟิกได้อยู่ Right now, เชื่อแต่ Howland's น่ากลัว found himself ถ้ามันไหลไปหลังเสา stuck เนี่ย on an opening. อ้าว Does he call for the rotate or is he trying to drag a player? ให้ไอ้นี่มา 37 สืบก่อน They could get to A. ผมไม่ ให้ผมขอบเพื่อนกลับ ผม มา ถึงไม่ค่อยชอบเล่นพวกตัวเลยผมดูกดดันเข้าไซส์ไปกูต้องเช็คนู่นนี่นะ เฮ้ยไอ้การนกไม่เจอข้างหน้าพี่หน้าเอ Really ถ้าจะรู้ได้ risky เนี่ย decision ไอ้ for การ him. นกไปหน้า really confused. I mean, ข้างหน้าใกล้ เจสันมารอแล้ว potentially playing as a late lurk. While this ต้องรอตรงกลาง Howland doesn't have backside. เออ สวยไมฟิกสวยมาก Side อยู่ control. ดีก็สไปเดอร์เซน ตรงกลางเราได้ เฮ้ย เนี่ย เออสวย สวยมากอ่ะสวยมาก เรียบร้อย ไอ้เคงมันโดนไอ้ มุงเดินเลยไอ้ครั้ง It's crazy, Brent. It really ครั้งให้ is. โดย งานครั้งไม่เข็ดหรอก ครั้งบอกมึงอีกแล้วอ่ะ เฮียทางผมไม่ชอบประตูเลยว่ะไล่ออกตีประตูจริง เมื่อกี้จุ้ยเกือบ You know, taking away the Lua, advantage lua. of the pistol, winning that thrifty round 2 and converting it into some momentum. แต่ช็อตเมื่อกี้ไมฟิกไหลเข้ามาสวยทามิ่ง They've looked shook. ช็อตเดี๋ยวมึงยังคิวกูเยอะตรงกลาง Two เนี่ย rounds, from round 2 to round 5, the game plan has just been a bit of a disaster for them. I suppose they want a thrifty in the midst of ไม่ได้เล่น all ส of ม็อ it, กกี้ but โอ้ยช็อตคม my word. เป้าบว ช็ ก อตนี้ยังอุ้ย อุ้ย อุ้ยส ไม บาย ฟิกช็อตนี้ว่า ไมฟลิก Some bruises. แล้วฟิกเข้าหัวสองนัดแบบตึ๊ด
that's on the line as well. As PaperX trying to drag My it even flick. here. Final round of this Oh, first the move, half. I The don't last know. chance for Pacific as well. ชิตุดเพิ่งเห็นมันช็อตไมค์ฟิกยิง Not even up to ไอ้ต้ามีอันตีว่ะ Here's a cosmic divide though. เอาเลยว่ะ Flashes. เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ ได้ ย อยู่ เอาไวเลยเหรอ เบรกได้อยู่เบรกไปแล้ว Birds careening. Trailblazer. เฮ้ยคอร์สสวยเนี่ย The ใน charge เอ as well, อะ carving up a portion of it. รอให้น้ำจริงรอให้น้ำจริง ผมว่าได้อยู่เนี่ย ผมว่าได้อยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอุ้ย โอ้ยแลกกันไป เฮ้ยผมว่าสวยแล้ว 3-3ได้อยู่ สวยจริงตัดตัวหลังให้ It's a 3v3. Another dash online. Judge in his hand. ได้อยู่เรายังได้อยู่ Plan for a safe default position. They don't have control of any other area of the map. They're all playing towards the back of the site here. That's quite poor for เล่นกัน EDG. มา They're กล้า gonna have to make a กล้า play มา and เช็คหลัง offset that. เจอเจนแล้วในไซส์ Clears through. Still worried about the potential of that late lurk as well, but now you start to Jeta. see it. Time to strike is nigh. PaperX. Flash round the side. เจอสกาย3ตัวว่ะ Available. That's a judge up close though, and he's handed over a gun. เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัว เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะนอง ข้างว่ะ เฮีย Even 6 Six to to 6. เนี่ย ไม่ไอ้ตัว กีการ์ดแชทว่ะ ยังไงของมันวะ Pro player, Josh. เอาว่ะ ขอดูดิน้องเช Some might say on top of it, but กีการ์ดแชท ขวัญใจตากล้อง He'll be ขอเน้น so จับเข้า happy ไป about that performance. แชทอย่างไหล Ridiculous situation to find himself in. So both CGRS and Divide โอ้ managing โห to win. essentially CGRS อยู่ขอบจอยก้าว threes, although เล่นลง อุ้ยดุ้งเลย เรียกฉัน ก้าวเอ้าเหี้ยอะไรวะ insane stuff. ทำไมเมื่อกี้กูไม่โดนกูตกใจ Evened out as well. ใส่ผ้าอะไรมาวะ Gifted as well. I mean, this is an absolute brawl. Let's send it down to the desk to break ไอ้ it ก้าว down. ไม่โฟกัสลูหมาอยู่ Thank you very much, you two. I am having the greatest time. That was such a fun half. And Clint, you turned to me, you made a comment saying, I don't know how EDG is supposed to know where PaperX are. I don't even think PaperX know where they are. I think a lot of that we saw summed it up. They're just all over the place, but in like the most classic PaperX way, where it's just kind of you're แต่เจ playing สัน kind มุม of นี้ those แสบมากอะ angles and those มุมแบบ that insane amount of time เหลี่ they ยม put แล้ว in เหลือ the จะ race เชื่อว่ากล้าแดกกลับไปทาง paying นั้น off right now because of all the craziness and the ใช่เหรอ wackiness กล้า and เป็ then น Divide. สกายนะ ใช่ Saying it แดนได้พี่ไหลกับเรียนนกนะ I needed to see him be that clutch guy, that guy who came through for the team so many times during Pacific regular season. Now he's back. ตั้งแต่การครั้งแรกนี่คือมันมึงยิงเลยนะ struggling a little bit here. We were looking at the players on stage and the reactions that they were having. It yeah. made sense, and I was literally just looking out, being like, okay, so this one, oh, this happened, no, this happened, oh. People are playing here and here. I mean, I think the major difference is EDG, a lot of those rounds, they looked a little bit stressed. Chạp They looked luôn. like they were under pressure, but Kaluka, PaperX Ê, were tao trying không. to make this consistently จับ everywhere. กันอยู่สองคน Exactly. เนี่ย And now moving on to the next half is something that they definitely need to นี่ do. กูยังไม่เห็นหน้า I don't know ไม how ค์ฟิก we เลยนะ managed ตั้ง to แต่ get กู into ดู a มา 6-6 scenario at the เออว่ะ halftime. ไมค์ฟิก But หายไปไหน against TRX, they only dropped ไมค์ฟิกไปไหนวะ 3 rounds มาแข่ง from เนี่ย their attack. If they manage to pull this performance, this can be a 2-0. I just want to point out real quick that round they But showed my at the feet end had that that Divide was Talal Lau laughing on was the anti-eco they lost, round 2. เดี๋ยวไมค์ฟิก So หรือไว that เปอ just ร์ shows เดี๋ยว you PaperX Ui. mentality right now. นี่เอาเลิกแล้ว ไม่เลิกแล้วพี่ Makes sense, but I can't wait to watch more. Honestly, I hope we get a น่าจะ map จำผิด free คนแล้ว because Saisho and Brent, this is the most fun ขออนุญาต I've had in วิ a ชา while. I เปลี่ยน don't know ที่ about อยู่ you guys. That's certainly living up to our expectations. I mean, two teams just taking chunks out of each other, man. I mean, it's a brawl on either side. And it really does get showcased as well in that round score. That's 6-6. I've got to echo the sentiment. I'd love this to go to map 3, but that is all in these players' จ hands. ริงๆแล้วตากล้องเป็นหนึ่งในพวกเรา I feel like the pressure really is on EDG. ด้วยความลับเลยนะพี่ผมเอง And I would agree with the Intu. They do look a little stressed in terms of how they play and potentially how they are on the stage too. There's a dog. Like, Ôi, playing to buộc an area ôi. map here towards heaven Trời already. ơi, Tắn mới đừng. Cắt đốn đấy. Ồ, à. Into Mà the cắt đốn, mà side, cắt đốn. Smokey. สวยมาก Ui. As well to try and evade capture, but no, it's 2-0 ครับ forsaken once more. 2-0 ยังตามคาด Kills for him in the round. โอ้ยโอ้ยโดนยิงตีเนี่ยไอ้ก้า Pick up a gun, a bit of an upgrade for เฮ้ยมัน CGRS. ออกมันออก Attempt to punish through the smoke. อ๊อบ โอ้ อ๊อบ ย นี่ไง ทำอะไรก็สวยไปหมด Listen, it's boundless. The level of energy that ฮิว ไป Paperx have got ไป coming ต่อ into อย่า this หยุด game. ต่อ ไป ต่อ ตาม มาเลย จับหลังอยู่ก้าวจับหลังอยู่ เออ แล้วผมก็ฮิวขึ้นมาไง One way to build themselves up. จับหลังอยู่ไปเลยน้อง Now Mà you've nó justอย่าง got to make sure นี้ that you actually convert after you win the pistol. จับ เดี๋ยวรอบห ได้ น้าเราไปยิงแม่งที่ทีเลยดีกว่าไม่ต้องวางแล้วบอม Because that started a piece of momentum for EDG. And that you made the first IGL. half very dangerous. But เนี่ย this เยี่ยมนี้ team พังเอานะ looks so ไอ้มุมหนีในแข่งนี้มันใช้ไม่ได้จริงแม่งโดนเช็คหมดเลยแบบ
They're cooking up the little micro ไม่ plays มุม even อร่อย with ไม่ค่อยจะมี CGRS in there. And Forsaken stepping up massively on the pistol round. Talked about that being a win condition prior. เต้มึงลองสมมติเล่นแอดเซนได้แข่งกันไปนั่งมุมนั้นแหละไอ้ตรงเอมึงจะโดนอะไรมั้ง You will have to wake up for EDG to be able to pull จ็อก through. ดักจ็อกดักโซว่ามาแน่นอนแล้ว เดี๋ยวแคมป์อยู่ B4 อ่ะ เพื่อเห่าหันหลัง เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย แคมป์อยู่4ก็เอาไป4ไงครับพี่เลย ดันเลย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  เฮ้ยเอา คนนึง อ๋อ ตกใจอะไรอ๋อเจสั ให้ น มันโยนบอลให้ เอาไอ้นี่ว่ะ เจ้ามีด ดันเลยดันเลยดันเลยอย่าให้เขาได้เล่น Forsaken just needs one more or a death and he's got his blades. เจสันมันจะวิ่งไปตายเนี่ยเอามีดเราหน้า For potentially เราล่ากระต่ายเราล่ากระต่ายเรานี้กูได้ยิงต้องพูดกับตัวเองงี้ดูดิกระต่ายดุป่ะ This kind of เจสั situation น ตาย มา ดุเปล่า feel so rough. อุ้ย ยิงกระต่ายกัด โอ้ อะไรได้จุดได้มีดเราหน้าได้มีด ทำไมถึงได้วะเกิด เจสันถามว่ามองไหนบอกกระต่ายว่า Now they're struggling to keep pace in the second map. ขอโทษทีไม่คิดว่ากระต่าย They'll จะ have ดุ been hoping that they never even got to this point. Obviously, whether a map down. คือบอกกระต่ายก็เชื่อว่ายี่โดดไว้แม่งไอ้ As เท่ we talked about earlier, EDG they haven't lost on split since 2021. I mean, they have just been superb on this map when they've played it. Not that they have much. มีมีดแล้วถล่มเอปะล่ะ ปูดเอาไว้14-6เลยเหรอ And สนใจ the pressure is really on them ลั่น right ลู now, ก ลั่น which is a bizarre thing to say because coming into เจอ this เล็กแบ่ง tournament, กันลั่น no expectations for this squad. ถามเอาแม่งก่อนเลยแล้วกัน พี่เอ้ย ที่ข้อหมอน ไม่ชอบเท่าไหร่เลยครับชื่อเนี้ยครับ ไม่ชอบเลยครับ 2 ชั่วโมงเจอกันกลับมาเจอกัน เฮ้ยเพลงเดี๋ยวก่อนใจเย็น เขาเทคนิคเขาเช็คอะไรวะพี่ เช็คคอมไม่กล้า โดนรัว เช็คฮีทพีซีก่อนเลยโอลิฟขอบคุณสำหรับซุปด้วยครับผมขอบคุณครับ69 บาทขอบคุณมากนะครับผม เกียร์ ๆแล้วไปวางอะไรไว้ใต้เวทีอะ เทคพอร์ต ไอ้ เกียร์ นี่ไงไอ้กระจกไงพี่เอาไว้ดูเผื่อเป็นแบบเปิดดูไพ่ได้ อ๋อ เอาไว้โกง เล่นโป๊กเกอร์เหรอ หลับแล้ว nobody หลับรอไม่ ไอ้นี่หลับจริงหลับจริ ไอ้ ง ยืนหลับแม่งเลยแล้วกัน สายตาซะหน่อย เชื่อไม่ไหวตื่นเช้าเกินนี่เมื่อวานหนักไปหน่อย เมื่อคืนเอมแบบทั้งคืน ไม่คิดว่าจะมีตะกี้ข้อพอไอ้สัตว์อุตส่าห์เอ็มแลบมา นอนแม่งเลยนอนไม่พอนิดนึงเอ้า แล้วคอมใครเป็นอะไรอ่ะ โหน่าจะทีมงานปะอ๋อไมฟิกเหรอไมฟิก พี่บอกกล้องผมพังครับผมซ่อมให้หน่อย ไม่ฟรีบอกว่าตะกี้เข้าไปบอกคุยกับตากล้องบอกจับกล้องกูบ้าง ว่ะเหี้ย ถ่ายกูบ้าง กล้องมึงพังหรือเปล่า อันนี้ส่วนตัวปะไมฟิกท Hello my man Are you see me กล้าที่ไหนเหรอกล้าเป็นเล็กครับผม It's more dangerous than it might มา first แล้วเว้ย appear. แต่เทคแพ้เทคพอร์ตเจแปนไม่น่ามีนะ2 ชั่วโมง นั่งมองหน้ากัน เฮ้ยมาแล้ว อุ้ย เหี้ย โดนเบรก ที่ยังเหมือนไม่ได้เข้าไปในสโมกเหรอ เอ้าเอาจัดเลยว่ะอุ้ยเอาเห่ามาโซโล่กันแบบ ยา ดี โด ก็ระเบิด How ฟอร์ม about bloomed a flash there that caught the อี smoke เอาเห่าโบร and then backed เมื่อ up. กี้เจสันมีปลายสโมกหน่อยหนึ ไอ้ ง ข้างบอกแต่กลัวบ้างมุมเนี้ยกูโดนบ่อย อุ้ย เอ้า โอ้โห โอ้ย เป็นสเปกเตอร์ดิ That is ไอ้ gonna นี่ get เพิ่ง them ซ่อมคอม forward. มาตัวตึง มาฟิก พี่ไหว อูไทยสม็อกมันคมมาเลย Every game player for them. เฮียแม่งซิงสัตว์พี่ หลัง แม่ง มา โคตร ปะเนี่ย ซิงอ่ะ หลังกำลังมา โอ้ ตัด นี่ไง ตัด ไหล อีก ให้ ตัดอีก ตัวไหลให้
โอ้โห though at the เมื่อ off กี้ angle. ตัวนี้ตัดได้นี่ Smoggy ได้อยู่อะ seeking ถือ to ว่า มัน ถูก เด้ง ไหม เพื่อตัวเองหรือเด้งช่วยเขาวะ คุณโอ๊ตขอบคุณสำหรับส่งซุป1 วอลให้นะครับผมมากนะครับผม เซ็งว่ะไอ้คางบอกเซ็งไหวแม่ง โปรโมทคิวแล้วคังกูแม่งกูก็โยนบาสเก็ตไปแล้วนะแม่งยิงกูโดนด้วยเหรอ โอ้โหอะไรวะในช็อตนี้ ยิงโดนได้ไงวะ Because like I was รู้ talking นะ about, เห็นสโมกเราได้ยินเสียงอัพดาก็เลยยิง 6% of the time on defense. คือถ้าเจสันอัพดาเฟลเนี่ยน่าจะได้เรื่องอยู่คืนนี้ Between 5 and 6 rounds average on defense. Unless they can get the economy มีความนัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย they're บี not เมื่อ even กี้ going to get chances to do that. Paybreaks again going for satchel play. แล้วเข้าไว It's cute, straight up โอ้ towards โห the ตัว rack. ของดีแล้วแต่มัน Pull on top of it, stuns as well. Nade กั using น the ไว้ counteract. ยิงค้าง All ไว้ that aggression. ก็ไปซื้อถูกไซส์เลย Fully punished เหมือน for มัน EDG. รู้ว่าจะมีท่าเนี้ย โอ้มันการเล่นของคนแล้วรอ เคาน์เตอร์รอ ยิง เล เลย ย Loads of defensive utility แต่ส่งของดีแล้วนะเมื่อกี้ taking a ramp. สวยแล้วเมื่อกี้เพอร์เฟกต์แล้ว That's โอ้ my god ให้มันรู้ EDG อะ two heads of the snake chopped ดู straight เซตอัพ โอ้ย ชัดเลย เตะเมื่อกี้ I was going to say double-tipped spear, but I'm not really sure what that would be. I was trying to visualize the weapon that. Don't know. It's That doesn't probably make too sense. existed to at me. some point in It's like a time. pitchfork, though, Yeah. isn't it? That doesn't really. That doesn't strike too much fear เอ into อส people. กินแฟนทอมวันนี้มันดูยิงแม่น It มาก would me. รีคอนเหรอ ผมชอบใช้เหมือนกัน มีแต่คนใช้ I mean, if the French were coming out with me with pitchforks, I'd know I'd done something wrong. What era are we talking about here? I'm not going to get into a history lesson. Hey, I'm gonna hey, fool hey. myself. This is a tough Ooh. round for Paper X to try and turn. Usually it's Forsaken and Jing that are the playmakers in these kind of situations. ไอ้คางมาหม่งแล้วมันมาหม่งแล้ว It's just contact plays, hoping that somebody will open themselves up. ค้าง For an หม่ง easy แล้วเปล่า finish. ไอ้คาง Kang in mid. เอาแล้วไม้ เฮ้ ฟิ ย ก Lurk timing. Hey. Mind freak. ทำมิ่งกับไม้ฟิกก็ดี อุ้ยเพอร์เฟกต์ทัมมิ่งว่ะ แล้วไม้ฟิกไหลไปแล้ว อย่างนี้ไมฟิกโดนไหมเนี่ย ไม่น่าโดน ซ้าย There's ครั้ง only ไม่เช็ค 15 ซ้ายไปเนี่ย seconds. In. Yeah, do they really still Hey. make a play here? เฮ้ย จะตื่น 10 เต้น วิ อยู่พี่ แล้ว10 วิ เราจะเอาไหนอ่ะไม่ทันเหรอเซฟเหรอ โอ้ It's absurd, isn't it? Yeah, I เซ mean, ฟว่ะ okay, cleared hard. เฮ้ย พี่ไอ้คาง Oh, hoping to take the นี่ right ไง side. ลูดลูดเชือก That's not gonna make too much ลูดเชือกเป็นเพลิน Kang dying there. To me, I think that's even more incentive for him to just pick เนี่ย up มันถอยมากันตรงนี้ operator เลย that อั one น of เนี้ his ย teammates drops. แบบรู้ว่ารู้ท่าเนี้ย They've definitely got the potential for that if they want to go for it. See what they go with. It would be a little strange, obviously, to have your raise up on defense, อา but คังบอก it's ตั้งใจ Kang. ตายแล้วให้เพื่อนบอกว่าใครมี But เงิน it ขอเอา doesn't บ้าง look ดิ like it for the moment. He's happy to just sit on the rifle. จิ๊กโชว์ตังค์เยอะด้วย รอบหน้ามึงโดนดรอปออฟแน่ And of course, with EDG, something we haven't mentioned that's really different on their defense side, they have Chishu hard anchor A, which is not how Vipers usually play these setups. The Vipers normally in mid. โอ้โห Open himself up though. There's an aim duel that Kang is happy to take. He's already found the first one. เฮ้ย Dog stun connecting. Forsaken, they are trying to leap เฮ้ย right อาคังมึง onto จะตาม him. สุดเกินไปไหมเนี่ย Loaded rocket to the Yeah. side. Body splattered Hey. against the เฮ้ย wall. เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย หมอนี่มันเหมือนมันเล่นเกมแบบ Found the footing. The confidence is นี่ back เกมอะไร in เกมเก็บเวลอ่ะ spades. ต้องไล่ฆ่าอะไรขนาดนี้ Disrespect วะ two to follow. ย่อ This is what you gotta see for No, EDG success. to win. They need Kang to be putting up performances. ทามอกกี้ โอ้โห โอ้ เจสโดใครจะไปเอากับมึงไหววะเนี่ย Flawless, you might say. Yeah. Beautiful stuff. And now getting back that lead. It was looking quite dire. We think back as well to the first half.ดึงแล้ว Ended up actually spiraling out of control. อาคังมันเริ่มมาว่ะ Heavy lead that EDG were able to get. This is an important beginning. Definitely is. Don't falter เริ่ม afterwards. มีแล้ว Just เริ่มมี around. เสียง Rally all the way back here. So finding a lead. ว่าจบแบบนี้เดี๋ยว เพื่อนน่าจะเข้าโรงพยาบาลหู And so far, Paper X แต่กูเสพเพื่อนหูแตก EDG are just playing จะมอง top อ๋อ line. มึงดูครั้งมัน จะมองไปที่ทีเหมือนเดิม So Paper X need ดู to ครั้งตะโกนขนาดนี้ if they ยัง want หลับ to take ล a ง piece อีก of เหรอ map nobody control early on, หลับลงเหรอวะ which is what both of these teams are going to be fighting over, then they need to ฟิล pick เหมือนกายตะโกนมาเลย a เอฟ specific มึงก็ spot ยังหลับ that อยู่ they อะไร think เงี้ they ย can คิว have คิ an ว advantage in. For me, Brad, that would be mid. นอนหลับ I know that คิว Kang just took the fight there and was ไม่ไง able โดน to ดอกแรกคือดับไปแล้วไงที่เหลือก็ไม่หลับ เรียบร้อยเหรอ เออ นอนเลือดออกแบบไม่รู้ตัว But that would be my area to go towards if I'm Paper X. Because ครั้งเดี๋ยวต้องเจอ Shishu's not กาย putting กู the orb there, จะวัด Howdong's ปะล่ะ got a star there. At worst, you're taking straight up aim duels. ถ้า PIX ชนะก็แข่งรอบถัดไปสายล่างครับ Too much resistance. ก็น่าจะเจอ NRG น่าไปเจอ NRG แล้วถ้าแข่ง NRG เสร็จก็ต้องไปแข่ง Over towards that สายล่างจากข้างบนอีกที
ได้ครับเราสู้ได้ ระหว่างใครวะ ปืนเรามีพร้อม EG กับไอ้นี่ปะ EG กับ Fnaticอะไรอ่ะ split up towards the map here ยิงเพื่อนเหรอ วอร์มเป้าวอร์มเป้า วอร์มท่าเป้าหัว Flash connects. Bit of information gathered. Looks like a bit of early utility as well pumped into B to try and force rotations and an immediate fast wrap around to regroup over towards A. With how fast PaperX usually are on their execs, they're a really quick team. EDG are pretty confident. เล่นไวแล้วเขารู้เล่นช้าสัก2ระดับ Where PaperX look really nice, changing the pace up. They'll throw fast เลือกถูกไซส์อยู่นะ and then hit you with this นี่ไง bit of a เอาจริงเข้าต่อเนื่อง Slower beginning. Dog forwards, baits out that nade. Kang reposition. แล้วคนหนึ่งเข้าไซส์คนหนึ่งไป CT มันจะ CT แน่เลย They want to take up สอง control ดูเลยคนนี้ of A heaven. Bit of a lurk. Smoke's eventually fading. So อุ้ยมาเฮเว่นหมดเลย for them to try เอ้าได้บนไซส์บนเฮเว่นแล้ว these positions. อุ๊ยค่อยๆไหลว่ะ มากแล้วตรงนี้มีสิทธิ์ Awareness for EDG. You can see CT that แต่ way เขา the ล็อกก็ ball's ดี playing CT เขาแบบว่า tucked to the เราลุม ไล่ ทื่ บ้า อเบา ไปไล่บ้าไปบ้าไป เรา บ้า ลุมทื่อเบาป่ะ containers Bye-bye. aggression. ลุมทื่อเบาป่ะ โอ้โห เหี้ยแล้วนะ โอ้ Let's make ห้าว it ไอ้ free. What the fuck This IGL for EDG has been absolutely phenomenal in terms of the reads. What in the เชื่อ terms of เขา visual แบบ play, วางเป้าโหดมากเลย the sole difference maker in so many rounds. มันขยี้เลยอ่ะ It's like a weaponry graveyard แผ่น over there. นี้มันต้อง isn't ข it? ยี้เป้าขนาดนี้เลย Spike วะ on top to boot. You're so right. ตึง Where PaperX like to push around the map. He's not even holding the main angle there on the door. He's holding a คือเมื่อกี้ เหรียญเมื่อกี้ใครจะไปคิดว่าอยู่อ่ะ น่าจะแบบหวานแล้ว อืม Which, how ถ้าเมื่อ much กี้ได้อาหารผมว่า PaperX ได้เรื่อง are เลย now เนี่ย จบเลย one of a handful, a very small handful of teams. But PaperX do ฉ actually ลาดอยู่นะเนี่ยฉลาด play จัด those kind of plays fairly often. And here's มี where ความ you เป็นไป see ได้ the ว่ามา advantage ตรง of นี้ holding off angles against a team that likes to contact. You know, you don't always have to just pick up an operator to punish contacting teams. You can hold ยิงยัง these ก็รู้ว่ามา off angles where 3 คน they're just gonna be unable to check it or clear it with utility properly. You're not gonna get punished as much. So that knocks down the economy onto a bit of a half buy, though there's still 2 rifles here. CGRS and Divide could be difficult. No players in sight from the deep flash. Here's a boombot. It is the half by. I feel like still that danger with PaperX. Stun. Here's a dash on top of the box. โดนไปครึ่งหลอด Position Ui, is wow. forced. Here's a stinger fight. ได้อยู่ One and out. It's man through the new box. Easy enough. อุ้ Nobody. ยโนวาดี้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ Gifted it still. Down to a 2 versus 2. In the midst of all of that, Divide with a late lurk through B main, I believe. Here's a Cosmic Divide also online. This is going to make it quite difficult to get through now if you are EDG, but the spike's still not planted. เซตอัพเสร็จค่อยแพน Kangkang's looking for a lurk in mid here. Thought he was going to use the nade to try นี่ต้อง and ได้ do something like 2 that. ตัวคัดว่ะจะไวไมฟิก Heard the plan going down. เฮ้ย Giving them เห็น ได้เสียงปะ ว่าลง เห็นว่าลง เห็นว่าลง เมื่อกี้เห็นเลยว่าลง She's holding that util รู้ 2 ตัว รู้ 2 ตัวแล้ว นี่รู้ 2 ตัวแล้ว สวยเลย เออ Isolates it. There's a Ui. point from Kang wide swing, but Chichu brings down Hẳn his phải môn này. opposition. It's left to the 1v1. ดูว่าลงแล้ว Mind freak. There's no swing inside. Time Chưa running thằng so bên ngoài damn phía. low here. Ờ. Chichu Sủa. Tầm khăn lên. PaperX, Let's go. who seal it up with เอา mind ให้ไป freak. พี่บอกนี่ได้จับแล้วเว้ย เฮ้ยเอาสวัสดีครับไมฟิกมาด้วยเหรอ This series. So many of them. เมื่อกี้ฟิกเรียบร้อยแล้วตอนเทคนิคเข้าพอร์ต And there's one that completely holds พิกจัด the การก่อนฟิกไป bad เกียร์เรียบ string ร้อย of rounds that PaperX were allowed, or allowing Oh. rather, to get against them. PaperX managing to combo a play there. Just a very simple B split where Forsaken's bait and they just get in hyper aggressively. There's an op online though. Kang seeking to offset the balance Operator. as well. Round that was just gained up close. เฮ้ยยิงไม่ทัน มึงลากอย่างนี้เลยเหรอวะ Allowed a clean fight. ใจคอมันทำด้วยอะไรวะคังอ่ะ And Kang did reposition the satchel movement in mid. That's being explored. Nó bó nó bay. He's taken out early. EDG. What a thing to throw in. นี่ไง นี่ไงแบงค์กินตัวไหน โดนบีบ 2 ทาง A little bit too wide there. Onto the heaven angle. Forsaken gets in, and now there's a รู้หมา It เรี is ยบร้อย เรียบร้อย หันหลังให้เลยนี่เป็นไง ยิงมาแล้วหันหลัง ซ้า ให้ ย เลย ซ้าย Explosives towards elbow. สวยขยี้ Fighting เป้า up close again. It's being traded out still. It's Ui. down to nobody. What It's the run fuck? right Gan into nâng. 1 versus 1. วางแอบก่อนแล้วกัน CGRS versus nobody. วางไป 6 แล้ว bullets.
มูลค่าไหลเนียนปะเนี่ย Up top, Dog still Ui, lại available. niên. This reposition is Ui. everything. อ้าวไหลเยอะไหลเยอะเลยเตาอ้าวไม่เนียนว่ะ No เดี๋ way ยว at all. เดี๋ยว Another tap. โอ้ โอ้ยทำไมรู้วะ โอ้โดนมันหลอก หมาแล้วไม่เจอ That is sublime. แต่หมามันเคลียร์แซงขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อกี้มองขวาไปไม่ได้อยู่ ไปเห็นหลังป้ายด้วยเมื่อกี้เห็นถึงว่าหลังป้าย ไม่รู้ว่ะ รอดูว่าหลังป้ายถึงปะถ้าหลังป้ายถึงก็ มัน จบ ยิง เลย เสียงมันยิงนัดหนึ่งทำมันก็ตกอ่ะ Nobody is such a swingy player. โอ้ He plays alone a lot. He plays to take hard ต้อง fought ทำเสียงหลอก เก ยิง ม ที เซ นึ น ง and he will deliver magic occasionally. That round looked like it was going to spiral out of อุตส่าห์ไหล control, สวยแล้วไม่เป็นไรที completely out of their hands. แต่ลายสวยจริงได้เท่าไหร่ We've been treated to some heroics in this match. EDG not willing to ถ้า let ยิงหมาก่อนแล้ว the ค่อยไป round นี่ได้อยู่ story นะ slip away. มันไม่ทันปะ ไม่ทัน Gonna take it. Well, for now, เซลว่ะ setting the sight จัง line หวะ on แม่ง closing out this map and bringing it to map number 3, but it's Forsaken again with the knives. Want to count this guy out again? It's such a similar play from Paper. ระวังเจ็ตเลยนะมุมนั้นอ่ะ เฮ้ย เจ็ตมันออกมาปาดนั่นน่ะ These corners, Smoke as well. Smoky wants to take the timing out of เฮีย it. ดีไม่เจอใครเจอเฮียกล้ามเนี่ยคนสวย Potentially there to try and take โอ้โห that. คนสวยว่าแล้ว Open CDRS was just holding out the U-tail to Wow. back out on. In and out of the smoke. Smoky still alive here. Oh, Spike high shot la. down. Claims the kill on the rope. It's all up to Mind Freak. In a 1v4, Kangang with the โอ้ of course he's on it. โอ้ On point. เออ Now Josh, we find โอ้ ourselves ที่ at the precipice again. This time ชิด EDG เทคฟอร์ส to take away map number 2. One more ไม่ round ซ่อม to เลยเทค redeem. ฟอร์สอ่ะ Here's Smoggy finding that time in the big gap in the spacing between CGRS and the duelists. And they just trusted the smoke a little too ชัด much. เลยคนสวยคือไอ้ Smoggy กล้า making a huge play up at the top of the scoreboard, really the difference maker for EDG, buying time How are you Hong meant Kong to come back online. You're right, EDG are only one step away, one round from being able to drag us to Lotus. And yet, I still feel like Paper X might be able to grab 3 in a row here. We've seen so many times these teams go on แมปหน้า mad เพล streaks, ไอ้ยแมปหน้าโลตัสกล้าเก็กโก including obviously the เอาเรื่องอยู่นะ 7 rounds in a row or whatever it was on Fracture. ตัวเก่งตัวเก่ง Rounds in a row even. Mantle of responsibility is going to be settling on Kang's shoulders. He's the sole player on this A site. With the smoke up, he thinks that the player could have crossed up into heaven. Trailblazer around the back, clears through most แล้ว of คัง it. Satchel taking up ramp, updraft, dash อะไร play. มันมองแล้ววะ All over the place, Kang. It's not มอง certain นก as เหร to อ where these ขึ้นไปข้างบนตัว because that's อุ้ย up into heaven as well. อ It's ย่าหวัดเสียวเหลือเกิน again, an attempt to converge and collide themselves into it. The jump spot to bait out these shots, dropping down as well. They need to punish Kang. โอ้ย ไอ้กล้า เข้าจอมา2 คน Laying it down, these shots. Chichu with the Oh. rifle still. Sprays it through, but ran out of bullets in the end. Enough to claim 2 of these kills. Knives backs away. Smoggy, he's low. 35 health. The Viper's pit is there. ได้อยู่เนี่ยได้อยู่เนี่ย เฮ้ย timing ชิบหาย อ้าว ว่าแล้ว The pitfalls, Mind Freak Oh. left to do the most, and he โอ้ can't โห do ดี it. ดี จีจี Third Jangan time loncat. will be that scoreline. Jangan loncat, Bi. EDG bringing it all the way to map number 3. Kankan looks a little bit stressed at that one, but the map much more under their control once they burnt away a bit of a lead in the second half. We're going map 3, and I think that's what this match deserves. Yeah, It's we been have such จี a ได้เท่าไหร่ powerful players. เฮ้ยนายมาเก็ตลงหมดวันไหนอะพี่ผมไม่ได้เข้าไปดูไอดีเองเลย Mad ideas. Oh ไม่ได้ดูกันเดี๋ยวนี้ในมาร์เก็ต Would not have had it any other way. ให้แต่อะไรก็ไม่รู้ Would not have had it any other way. Paper X is a final stand, the last bastion for the Pacific region overall, the last representatives. EDG still trying to carry that all the way for China. เฮ้ย Themselves, of course, as well, just to see ทำไมน้องไม่แสบตา ก็นี่อะช็อตนี้แหละที่ผมบอก Number 3. ใส่ช็อตนี้เลยล่ะ ไอ้ขี้ด่านี้อีกแล้วแม่ง Lotus as the map. คือกับไวเปอร์มันต้องมีอะไรกับนกแน่ๆเลย Yeah, incredibly interesting final map to end things. สองสามรอบไม่ที่เห็นสองรอบในตัว I don't know whether we're going to see that with CGRS in the lineup, moving over potentially to get-go, but I'm just soaking it in. I'm soaking in the awesome plays that we saw there on Split. หืม Ridiculous moments. โอ้โหจอดซิกูแรงว่ะ ขอบคุณครับน้องยีนขอบคุณ โอ้ตกใจตกใจ สำหรับ9ซุปด้วยขอบคุณครับ Offside here, but it is EDG who bring it to that map number 3. We're going the distance in this series here, an elimination game. We would not have it any other way. Stick around. No, you're not going to want to miss it. ร้องอยู่แล้วครับ
มีอีก1 แมตช์ครับผม หลังจากนี้เราอาจจะต้องปรับสกายปะเนี่ย 2-1 1-1 แล้ว ต้องดูว่าเกมที่ 3 ใครจะเอา เกม 3 มีเกม 3 ไม่เห็น มันบั๊กเพราะอะไรวะผมงงอ่ะ เมื่อกี้ถ้าภาพเมื่อกี้คือถ้าแสบตานี่คนละเรื่องเลยนะ แล้วทำไมตอนผมเล่นเองผมไม่เจอบ้างวะตอนบั๊กแบบนี้ ยิงนกได้เหรอหรือว่าอะไรวะ ไม่ได้ นก นะ ก็ยิงไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้ไม่ได้ยิงด้วยมันมองสู้เลยมันคือเพราะอะไร พี่ไม่เห็นภาพน้องพี่ อันไหนหรอ อันน้องพี่ใส่ ได้ เสื้ เล อย น้ ส้ อง ม เด มา ลี่ พี่ไปเอาเสื้อไม้มาใส่เหรอ ใช่มันจะมีโมเมนต์แบบ เอฟเฟกต์สโมกยังไม่โชว์อะไรเงี้ยปล่อยอยู่ สำหรับโลตัสนี่พี่เอ๋ยว่า EDG เป็นไง เป็นยังไงไม่รู้ตอนนี้ทางข่าวบอกว่ามองไปที่ชินจูกุ เจิมก่อนเลยเหรอ เพลงหมดยัง ที่มีคนมาขายขนแมวในทวิตเตอร์ What the fuck ใช่อาคังอยู่ EDG ครับ โอ้ย ใจจะขาดเมื่อไหร่จะแข่งเงี้ยอยากดูแล้ว Okay, but you know, let's just ผม focus ไป on ฉี่ the แป๊บ goods นึง here. I think อัน that นี้ they สาย have ล่าง lost แล้ว a ครับ lot, แพ้ and คือกลับ maybe บ้านแล้ว this is the time that they break that streak. And I think that it has to start with how well they worked on split. I have the feeling that when Kongkong is on the attack, the other team feels ambushed all the time. When EDG is just going on the executes, even when they slow down the rounds, whenever they become proactive, the other teams get scared. Like they have to react all the time. I do feel like in that second half, I was not getting the same vibe coming from PaperX. Yeah, I agree. It was usually like it's PaperX that's really good on their attacker side on split. That's like honestly their better side of the map, but EDG really had a good read. I think with just that little bit of extra tape, that the fact that that is a map that has actually been played by this version of PaperX here at this event gave them a little bit of extra ability to kind of
understand their thought process, and then reading that deep A push towards spawn where Howdong got that triple kill to just be ready for these moves that Paper X wants to make, show that they did their homework here. Yeah, I mean, we spoke a little bit about what a Kong Kong versus Jing matchup would look like. I think we've seen two different versions of it on two maps, but I also want to quickly touch on Smoggy and Forsaken Kakuka because they were also part of that, I guess, foursome. And they also go in that same line, right? Like here they're going to be playing the Jet, but also in other maps. Even when Forsaken was playing the Neon before, he was also on the breach duty, let's call it like that. That Smoggy was on the previous map. So it's a head-to-head that we need to take accountability for, also because Forsaken, I think, has the same ability of Smoggy of stepping up when their first duelist has, is not finding the space that they want. Yeah, and Paper Thin, I feel like Forsaken, we're really, really familiar with what he can do, the way he can turn things around. But Smoggy, this entire tournament, just consistently winning them rounds and maps as well. He's really, really stepped up here, kind of taking over after Life moved over to attacking Soul, and now he's really just found that groove as that second option for the duelist role for that Jet. He's really comfortable on it. You can see that he's really just kind of at almost a similar level with Kong Kong at times in terms of how well he can play in that position. So certainly for EDG, it is a really nice problem to have where you have this other guy who can come in and if you need those maps that are really popular for the second duelists, especially Split, where they can come in and still pop off if maybe Kong Kong's having a bad map or something like that, no problem. I don't think we still haven't seen that happen. No, I don't know if that's possible. I've also never watched a match where I felt like all 10 players at any time could win, just them the entire round, which is kind of crazy. Anyone in a 1v1 CGRS also turning up as well. But let's move on to map 3. I know Kakuka, you mentioned that stat ตกใจนึกว่า about วุฒิวัน EDG นี้ not มั being น able to win จะ their ไปประ map ชุม 3, ซะแล้ว but เมื่อ it's กี้ actually way more traumatic than that. Think about 100 Thieves before. Think about ลงว่า T1. ลง Think ขึ้น about เหรอ Liquid. And even Paper X ตกใจ champions. Every time they get to map 3, they take it either extremely close or into even OT and then lose. They've never seemed to be able to get over this kind of hump. Yeah, exactly. So I think that with all of the praise that they've gotten, all that they, I think โลตัส personally น่า feel จะ like เป็น they ผู้ have เล็ก improved. นะ Maybe it's the อยู่ time ทรง to ละ just break that. Also, Lotus is a map where แต่ครั้งสไนเปอร์เงาอยู่ว่า yesterday พี่ด่าน Paper เนี่ย X เอ้ยเจิม won't เนี่ย find a single round เพ of ราะว่า the entire half against ด่านนี้ Fnatic. EDG Okay, เคย so เล่น you know มา they อา got คัง some เนี่ย slack there. But โดน also สแปม it's ส a โม map กจนแบบ that ไอ้เชี่ยกูไม่เล่นแล้ว struggle to even perform เติม at ส their โม best, ก even get เติม those สโม crazy ก rounds where you just get lost in the chaos. That อ๋อเติม wasn't สโมก working for them, and I'm เฮ้ย afraid เติมส that โม might กอ่ะ happen to them ตร today ง against ซี EDG อ่ะ again. Yeah, I'm with you. I mean, they were really good on Lotus and Pacific, but again, เติมไม่แบ็คเลยไม่ยอม different เติมเล็งออฟก็เล็งไม่ได้ now I'm really going to keep my eyes on ใส่เติมส Forsaken โมก on that Cypher, assuming he's going to play it. They're starting on the defender side. He has been really good in Pacific on the defender side. He sets up some really unique Cypher cages, especially on the C site, really controlling that well. But I do have big concerns. I mean, I thought after that first half of Split, I thought Paper X was going to close this out. They should be better on their attacker side, but clearly EDG is just, finding another gear here. They're able to shift it หา ahead. สแน็คเดียว Yeah, for Paper X as well. They want to make this comeback after winning on map 1. So let's hear from Mind Freak and get his thoughts about the loss against Fnatic and this match they're playing against EDG. I think all of us performed like really bad today. Like they just outclassed us. I think obviously they're the current world champion right now, right? Since they มันไม่มีแผ่นห won ลัง the lock-in, the last UCT event. So yeah, we kind of expect that they're gonna play like really structured and then like all the utility usage is like synchronized and everything. I mean, we don't have any expectation since like we're not playing as a full team, right? So we don't expect anything, but at the same time, I just don't expect that we're getting crushed like that. So yeah, it's kind of hard. It's kind of hard. Forsaken should have this cross though. He does. Clean with it. And now Alpha, this gets very difficult. And it becomes impossible. Forsaken is putting in serious work here for Paper X. ฟาติกแม่งตึงจริง Playing like really well. Fnatic and I แม่ง feel like ตึงเลย the first, พี่ like, ไม่ไหว Navi, เดือดจริง I think they gain like a lot of confidence and experience. So แม่งมาเหมือนแบบ I mean, วาวแชมป์เท่านั้น we อะ try ไม่ our สน best, and yeah, like I said, we got nothing to lose because like we're playing with not full lineup. So hopefully that coming to like champions in LA, we เมื่อกี้ก็ can บอก play แค่ as นี้ a ไหม full lineup and we can show our true potential.
It was a tough loss, but when you kind of get dominated like that, I feel like you either have an off day or it's a little bit easier for you to mentally get over. I just wonder what they learned from that Lotus as we head into this and take a look at the Prime Gaming Agent Select. We saw the Cypher Gecko Omen Rays and EG ยังเข้ารอบอยู่ป่ะ EG and we're gonna see it ยัง again. อยู่สายบนอยู่ไหม Yeah, we're going to see it again, and I think, if I'm not mistaken, that this is the first time in the tournament where we're seeing two teams Demon here one on lane. Lotus that play with that solo controller. EG None กับ of that Fnatic Viper that we love to see in some other Fnatic regions. เหรอ They พี่ interpret they completely different, and also เฮ้ย they เด do มอน not วัน go เล for ย the นะเว้ย killager, they go that โอ้ for the ดูเฟนา Cypher. ติก So เล่นดิ it's like เฮีย it's อัลฟา kind เจอ of ร์ a way of coming and compensating the lack of that extra smoke or that extra แม่งเล่นเหมือนผู้บรรลุใน Valorant Yeah, I can't wait to see who's going to come out alive on this and confirm, Paperthin, for you, whether you are the curse or not, because the loser will be eliminated. Bren and Saisho, for the last time today, over to you. Yeah, so much on the line for both of these teams. You know, can Edward Gaming keep that run going for China? Is it PaperX as the final representatives of the Pacific region as well? That chance to gain an additional slot for champions as well. Yeah. This is their last chance as we head into map number 3. It's Lotus. There's some bad blood on this map, in particular for PaperX, Josh. Most recently, the desk was alluding to it. Definitely. 12 rounds in a row lost, but that was the other half. And I think it was Alex said afterwards in the press conference, possibly it was even a post-match interview. Let's go. We probably should have picked defense, right? Like we probably should have picked defense first. เชี่ย That's our favorite มีไซ side. เฟอร์ว่ะ So now we get to see it. They will guaranteed play 12 rounds of this defensive half. Let's go let's go let's go let's go Let's see how good it looks. Let's go PaperX Based on the mirror Let's matchup. go. Fnatic's particular comp, when they do play against, you know, the Cypher-based solo controller on Lotus, does tend to be a bit more favored than this. This is ซีเคลียร์ซีเคลียร์มาจ่อซีกันเถ for อะ a bit more of an up Hey. from Hey, right. Yeah, I would agree. The addition of the prowlers in รอดันอยู่ position. They ruin your trip setups. They do. เราปล่อยเอหรือเปล่า แม่งดึงเชิงแม่งดึงเชิง Looking to play ซีไม่น่ามีคนหรอกมั้ง off the cam contact. Yeah, there it is. Flash. เฮียแล้ว เฮ้ย It's a hard kill เฮ้ย to claim. เฮ้ยเฮ้ยกูทำไมดิ นี่ไงนี่ไง นี่ไง ที่สงสัย คอนแทคไง Brings him down early enough. An attempt from Howdon to try and lurk โอ้โห himself อุ้ย into เปิดประตู B ไป to ตี gain เลย some ground, forces แล้ว out เขา the หนีไปเอ paranoia. There's a bit of a wrap around with the door opening. รู้เลยว่าหนีไปเอ Dash over towards the A side. อยู่ It's ก็ gonna อยู่ be some trips แต่เอมีขึงไงมีขึงมีขึง breaking the first layer of it. As soon as ได้ยิน it's เสียงได้ broken, ยินเสียง ไอสัตว์เล่นคอนแทคกับไอ้ buys นี่ even แน่ more เลย space. What can นี่ไง Forsaken do ติด with หมา it? Dog เฮ้ย playing the one inside the smoke. เฮ้ย This เฮ้ย way เจ็บเจ็บเจ็บ out ชิว wide. จัดยังหันไปยิงข้างหลัง เฮ้ย And still ยี่กระ in บาล the เมื่อกี้พี่ action. เห็นเอาหัวทิ่มไป Right แล้ว in อ่ะ the thick of things. Step, Gomez step. jumping right click, but he's brought down to Roll his over, knees roll on over. top of it. Tree control going to be there. Did you Manfred get towards him the a back of the team? side. This is Oh! good. Kangan could Ui. not see anything. Yeah, the dog still doing the most. Colliding. เอาว่ะ โอ้ยขายของกันแบบ Taking the site before this ขายของดีจัด really gets going and สวย gets มาก started. ไอ้เจ๊มันหัวทิ่มแล้วมันไม่ตาย Kill blinded there and just talk about what PaperX did มัน really น่าจะ well. จางๆพอ แต่ ดี น่า ป่ะ จะหายไปแล้วมั้งพี่ เออ I น่า mean, จะ they have จางๆแล้ว not had long to try and integrate the Gecko into this team. ไอ้ตรงซีนี่น่าสงสารด้วย แอสซิสซี่อ่ะ Just shifted around the jet, they've kicked the jet out, and they've put the Gecko แล้วก็ in. ฆ่าหนึ่ง That's allowed them to do these มีส่วนร่วมทุกตัว เออ plays on มีส่วนร่วมกับทุก contact. การกระ And then ทำ they have Mind Freak paranoia to clear out B. They know that everything's going to end A. เราจดจำแล้วไปเล่นในแรง ใครโดนหมากัดตายอ่ะ Looks lovely. There's a bit มี of เหรอ a battle that's going to take place, isn't it? This was being showed all the way through into A main. Flashes เฮ้ยดันต่อ exchange. Mind Freak เฮ้ย lined มา up, ฟิก cannot see หายสมอง anything. พลาด ช่วยหน่อยช่วยหน่อย On the side. สวยสวยมาก เออ Chance of him ก็เดี๋ยว trying นะ to ไอ้เฮียเจ็ดมาจากไหนวะ capitalize ไอ้ on สัตว์ all of ไม่ it. กล้าหันไป Too much เจ็ดนึก chaos, ว่าเจ็ด too เพื่อน much to overcome. Chichu คิดในใจไม่มีเจ็ดอยู่กับทีมกู angle, but spotted out in the ผม blink of an อ้าว eye, ไซ it's เฟอร์ over. ดิฟทีมออฟเลย That's something to keep an eye เออ on. ทีมเหรอ เสิร์ฟ เปิดเลยเหรอ ลุกขึ้นแล้วส่งจูบ อเล็กพอสเลยอเล็กพอสด้วย But otherwise, พอเรา ไอ้ เป็น ถ้า ขึ้น มา มา สู้เดี๋ยวให้พี่เอเตะออกกลุ่ม Rubble ให้เจสันลุกยืนขึ้นเนี่ยแล้วก็ทำท่าโยนกล้องไป advantage. So Kian. EDG have tried to default towards C and run into a trap, and then tried to นี่เอาฝาแก้วมาควงเล่นกันนะคิดว่าเป็นแท็บ off the rip a rubble control. Now PaperX, ขยันกวงซะด้วย their main forces โอ้โห towards แทบเชื่อแล้ววะเนี่ย where they it looks like they're going to พื้นขรุขระนี่แม่งเหมาะสำหรับไซเฟอ แต่ ร์ มันก็มีหมากับมีไอ้ดึงๆไง นี่มันวางนี่มันอุตส่าห์วางต่ำลงมาแล้วนะ Hands of Mind Freak, just waiting for the right timing. There's traps To everywhere. let this one loose, yeah. รอละ เล่นแบบว่าโยกไซส์โคตรดีเลย แท็บไซเฟอร์เนี่ยแม่งปวดหัวจริงถ้าโยกไซส์อ่ะ
Spam onto the corner. Exactly. ที่โดนมันเล่น2ไทยอะแท็บอยู่ C ตัวอยู่ B นู่นน่ะ โอ้โห ไม่ให้หมาเห็น Too ว่า wide with that one. Doesn't catch Phải the không, phải close không? corner. Nobody รู้ leaves. น่าจะรู้แหละตัวหนึ Try ง and fight back here. Pop flash play, but เมื่อกี้เราใช้แฟร์อีกคนนะสอง already ป่ะ backed away for Paper X. เราใช้แฟ ไม่ นไป ฟิก ลูก กันเอาไว้ Good control of that kind of area. Now โอ้ Kankan's แฟ เอา น ไม้ ไม่ ฟิ ฟิ ก ก ไปด้วยพานน ไม่ ท์ ไม่ฟิกกันเอาไว้ Usually you'll see Kankan play over towards มันดู A, ตียากๆไงไม่รู้ uses นะ smokes to lurk up, maybe push อ้าว stairs, เรา that เอา kind เอ of เหรอ thing. แล้วเราอยู่3นะ But you will see him jet lurk on this map. Seems ปืนเรา weird, ค่อนข้าง but เมา we have Smoggy at the ต้อง top รอ of ก่อน Sphere. รอเข้ามาหน่อย ฟิงอย่างกวนตีน ไอ้สัตว์ ยิงเรียกยิงเรียก แจ๊เช็คแจ๊เช็คเว้ย ยิงเรียก ผม เชิญ ว่า Here off the attack side. แต่เขายังไม่มาสุดว่ะต้องหา Someone ข่าว try อ่ะ and make their moves up towards B. เฮ้ยเอาเห่า Little door broken. พูดได้ทำไม Holding close though inside the pit. ทามิ่ง โอ้ ลุ้น ทำ รอ มิ่ง ลุ้นรอ Taking a strike in between the timings of it. เดี๋ยว Put down though. Andy. Shut down. เลือกไม่ถูกเจอ 2 And Howard Ong still here. On top of the map, falling asleep at the เฮ้ย wheel. หน้าเปียก In his เฮ้ย face, อุ้ย he's blinded up แปบเหมือน ไอ้เหี้ยโดนบาสเฟกตาย Over the top, Wingman is a full collapse and wide of the utility, yet the guns what reign supreme in this round. Damage being done. Cam over the top, Forsaken. He's inside of เฮ้ย it. เหี้ยกล้องใครวะ โอ้ย Found. โอ้โห Eventually ต้องแบบ trained. กล้องอัดหน้า ตัดเยอะอยู่ตัด ไอ้ เย เหี้ อะ ย อยู่ มันกล้องอัดหน้า Auto map Tapi control by sama. EDG, allowing them to go for ไอ้ละกล้องมันไม่เห็น Things getting ขอบคุณ a คุณ little เวลกี้นะสำหรับสม Mostly ทบ EDG 69 บาทนะ want ผม to คุณนั่ง angles ครับผม early where they can fight favorably. ถ้าเมื่อกี้บอกว่าไม่ยิงกล้องแล้ว ได้ วิ่ง ครับ ผ่านกล้องไปยิงเพื่อนนี่ฮาอยู่ได้ฮาอยู่ Situation for them. ยิงทะลุกล้องมาเลย How much value the Gecko gets in terms of applying pressure. If Paper Nice X shot. want to flood. So take a look at the economy here. Double Guardian out for EDG. Doesn't look great. Again, เฮ้ย โนมา โอ้ ดี โหกล้าวิ่งออกมาได้ไงวะ over โนมา towards ดี A. Nobody's Thảm really pushed chinh. up past the smoke. He's close up onto the angle. อ้าว นี่ไง เอ้า เกมมันจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ Just the better of him. เหี้ยแล้วใครอยู่ก็อยู่มาพี่บอก Odin ไก่ did ปู well as well. He was miles away, and this is still this brawl. นี่ไงซิกูแรง นี่ไง There's yet ส to be วย taken, คอร์ส but กัน the สวย cover จ้า side angle where Haldong he เอาว่ะ TP a little bit เฮ้ย prior. อะไร โอ้ ใคร โห มา ดิฟ ทำอะไร ดิฟ อ่ะ ดิฟอันนี้ดิฟรอ ไอ้กล้องเจอกล้องเลยสัตว์ ใครมาทำอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ Attacking protocols for dealing with this. กล้องเห็นกันเองด้วย เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ คาเมล่าแมน ฝั่งนั้นก็เห็น แล้วเจสันเป็นโอดิ เฮ้ย น ดูกันเอง Coordinated, nobody way too อย่าง far กวน ahead. ตีน And Haldong late. So committed too. แล้วกล้องเขามันอยู่บนหัวเจอยู่ข้างเจสันว่าตะเกีย The amount of utility ใช่ he threw at โย the น end. ไปเจสันไม่รู้ เห็นกันเอง The nade. อ้าวมองอยู่นี่นี่ว่ะ I mean, the Monster in particular is so large. อ้าว เพื่อนมาเลยทีนี้ Trying to get up where nobody รู้ด้วยว่าอยู่ประมาณนี้ to help nobody. เฮ้ย อุ๊ย ตัว แน่ เอ ๆ งตัวเองตัวเอง Yeah, just the weight Big. on the time. เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่รู้ เจสันไหล แล้ว มา อยู่ แล้ว อ่ะ ไหลมาแล้ว มีใคร ไอ้เจสันมันไหลมาแล้ว Just to try and hold on to the weaponry. นี่แม่งแบบว่าสร้างความกลัวให้ Found it. ชิชู ต้องอย่าเสียอย่าเสีย ต้องไม่ตายเสียปืนเพิ่มอ่ะ กล้ามี ต้องไม่เสีย ต้องดรอกให้น้องจริง I don't think they'll let him. I mean, look, the net looks like it's tightening already. โอ้ยอย่า เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย The shoulder เอาว่ะ spotted จะเอา อยู่ตร ว่ะ งกล่องไอ้เก้าอยู่ตรงกล่อง เฮ้ย เปียกแล้ว ป่า เอ้ย No จับ right กุม to be taken คอมโบ into ส the กาย net. กับไอ้ 3 to 1. Paper น้อง X. นี่มันของจริงอะ Great จริ lead ง for โด them. นซันเซนิกาเมะไปแล้วไอ้หมอนั่น You lose, you learn. And I need to see EDG. มันหันหลบแฟนสกายแต่มันหันหลบเดซี่ไม่ได้อะ เซนิกาเมะ เอาอีกครั้ง โดนโอดิน The way in which they're playing it, it's just not coordinated enough to deal with what ก็ Paper ครั้ง X ก็ is หลุด doing. ไงเนี่ย And you can always retake that area of the Look, map look, later look. on. I think that's the best way to do it, to be honest. Let the defensive side, when they play aggressive, you let them throw their util away and you clear it a little bit later. It's เจสันมันไปดักมันจะไปเล่นรอรีเทคตอนเขาวางแล้วน่ะดูแท็บมันเลยวางแต่ในไซส์เรายิงทะลุ just holding the paranoia. เออ คือซีนี่แม่งไม่ต้องเข้าอ่ะยังไม่ Picked แบบ up by ถ้าเข้าต้องจ่ายของเยอะสัตว์ Okay, Trailblazer broken from quite หน้า far บี back. มี Giving them control towards B. Already all the players backing away, and here it is, the later take towards A rubble. I like this setup. You got to remember that EDG's weaponry is not great for this round. They need a Kankan pop หืม off. เราเอ This is the kind of round และ where ซิ you กู might แรงอยู่ anticipate กับน้องจริง going เฮ้ยเอาทะลุ aggressiveบี off the ว่ะ wing, onto stairs. But no, looks like a classic B end. And here เฮ้ย it ใส่ is. สวย พารานอยส อุ้ วย ย Paranoia right up in his face. สวย สวยจ้าน้องจริง He lands สวย it. ย่ามาด้วย There it is. อ่ะคุมแล้วอันนี้คุมแล้วเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยเราหายหมด Kill found, and Oi. Sultan Kang alive and kicking towards Oh. heaven. Nice. เอาว่ะ โอดีไอ้เก้าโอดีเจสัน
ต้องให้ถึงมือ ไหน ไหนวะ พี่เอา ชนมือก่อนแล้วกัน นะบอกโอดีช่างแม่งชนหมัดดีกว่าไปพวกเรา Made it winnable for the team. But Paper X stayed a great start for them ใน on the defensive side. เมื่อกี้ถ้ากูเป็นน้องจริงว่ากูยังเมาสโมกเลยกูหาทางออกไม่เจอ Even these น้อง rounds จริง are gonna be แม่งโดดไปด้วยเลยอะบอกกูไปด้วยเลยแล้วกัน comes down to 1v1. ไปไหนกันครับผมไปด้วย She ค should รับ have played that with a little more patience. It definitely feels still Yeah. frantic from EDG. But it was No gonna way, be a tough I'm one not for them to Odin. win anyway, so no major harm done. เจสัน EDG โอ้ though โหดิ gonna นโอดิ start น this off with C control, mount control. ไอ้เหี้ยตรงนี้อีกแล้ว It's the same traps มุมซีอีกแล้ว2แฟดแล้วป้าดพร้อมกัน ไอ้แล้วเหมือนจะซื้อถูกปะ แล้วเหมือนจะสไนป์ป่ะอันนี้ Leave an anti-flash position. And he's got a Just deep an eye. รอ sight ทาม line. มิ่งรอ เจ ทาม สันเล็ มิ่ ง ง ล็อกให้ว่ะ พุก้าเมียนติ Here it is. As soon as it's used. เฮ้ย สวย There's the anti. Đón Thresh lưng. popped Đón. off. Entertainment on the one side. Wait, đá He lưng. has to try and push back this aggression. To cam in their face. This Chứ is là over không the phải top as ham well. mà They đai couldn't à? quite claim that kill. เทกันไป มันช่วยโดนยับเลย Damage เทกันไปเทกันไป done in exchange as the bullets rain past. ไม่มีเซนนีนะไอเติมสโมกอีกแล้วตรงนี้ Almost brutish though, the way that EDG It does triggered smoke. that trap play and just try and deal with it instead of baiting it out and falling back. ไอเติมสมองตรงนี้แม่งไม่ได้เล่นจริง เฮ้ย เฮ้ยห หมา มาเจอแท็บ เออ เมื่อ ว่ะ กี้เห็นแท็บอันนึงอันขวามั้ง แถบเราเนี่ย งั้น แถบ ได้แถบอยู่นี่สบายเลย เฮ้ยอะครั้ง Now brutal, the Odin is นี่ เอ้า แพ้ทางเหรออันนี้ แพ้ทาง ไอ้ก้ามึงเห็นอะไร กิ๊บกิ๊บ We're all 30 กิ๊บ gonna be กิ๊บ giving กิ๊บมีอะโค a lot อ่ะ of คังบอก good เอ้า information now in case it wasn't obvious enough here. มันเห็นอะไรวะ He's gonna be able to hear all these footsteps. Now he sees Ui. more. Lids Ui, up, sวย still quite util. ร้อย Cleared up and cleaned up, down to นี่ nobody. ส่วนนั้นนี่ส่วนละ แล้วสกิลไม่ทำงานไงของไซเฟอร์ อะไร เฮ้ วะ ย Right past. Not doing the job adequately enough. เหี้ยอะไรกล้า Created a bit of a time. คนซวยคือน้องจริงไง Time on the clock here. 7 seconds remaining. Plant now has to be stuck. Forsaken realizes it. ไม่ยอมไม่ ไอ้วอตเอ็ก คือเมื่อกี้ถ้าวางก็ตาย เมื่อกี้ไอ้วอตเอ็กเมื่อกี้ วิ่งมาแบบทางซ้ายดีไม่กดยิงมาด้วย as well for those extra credits. เลี้ยวมาเลย Having said that, disastrous for EDG. สวยก้ามันเห็นอะไรเมื่อกี้ ยิงเช็คเฉยๆวะ เทคพร้อมเนี่ยเช็คฮีทพีซีอ่ะ It feels like this game, this Cinderella run, slipping through their fingers currently. ยอมเสีย คัง ดี ใจ ส เย็น มอง คังใจเย็น Coordinated and โดบใหญ่เลย on this side of the map, on the defense ไม่ไหว side, ว่ะ Gecko เหี้ย not looking like a detriment ไอ้ข้างโดนกล้าไปหลายตัวอยู่ compared to their normal composition, which is a mirror of what หลายๆเกมที่ผ่านมา everywhere you go on the map, you're either meeting a trap setup with the Gecko and ใครมันตัดตัวไปลิฟต์ใส่ให้ or กัน Forsaken's there with an Odin and Trips. โอเปเรเตอร์ Odin pick up his, และสกินที่มันใช้ด้วยนะ leaving something maybe from กล้าคิวเวกน่าจะกล้า ข้างบอกด่านนี้ที่ไรกูไม่ได้เล่นตลอดเลย ไอเติมกูว่าถ้ามันมีแบรนด์เอเจนต์นี่มันจะน่าจะแบรนด์โอเมนเอาตัวอื่นมาเติมต่อ play for the C hit as well. There's one player with an Odin โอเมน blade สโมก that เพิ่ง never ใช้ได้ can เรื่อย deny it from that spot. ใช่ It's really, really brutal to work through, and EDG left really scattered and looking for answers in this time out here. 5-1 is the scoreline when it comes to the rounds. ๆไม่แต่เทคพอร์ตรอบที่แล้วคือเป็นของเปเปอร์เล็กเทคพอร์ตไง It's a tough spot ไม for ฟีกมัน EDG คอมมีปัญ because หา on one hand, you say to yourself, อันนี้คือทำเอาเฉย behind right now. This เรียกคุยคนเรียกคุย On the other, you think, well, Paper X's attack looked like it had nothing โอ้ behind แต่ it. ด่าน It นี้ got แม่ง 12-0 by เปเปอร์เล็ก Fnatic. ว่าโห Maybe ด they แล้ว can make any แฟ level น of ติกนี่แบบ comeback. But I think at that point, the mental Sat. might have done its dirty work. Because Tua EDG Tường. are a team without too much experience. ฟอร์มแชมป์ Been going on a great run right now, but prior to this, they had ยึด no หน้าเอกแล้ว match victories at a global event. สูงแปลกๆอันนี้ New สโมก territory แปลกๆว่ะ เออ สโมกลูกนี้ มันสูงแปลก Would be a testament to it. I mean, EDG สโมก เฮ้ย การ เรามีเอาซีเหรอวะ in the past, at least at ขอ Masters ญาต Tokyo, โอดินคุณเลยแล้วกัน all maps close. They have been able to ฟอร์สาเคนโดนแฟดมารู้ สโมกไปก่อน What happens here? As I was เฮ้ย saying, มันเล่น Brian, เงี้ยจังวะ Forsaken with the Odin. If he's not cleared out of this spot, he is going to rip them to shreds. The cap still not dealt with. เออ เฮ้ย ๆ เฮ้ย Spams มึ it งรู้ได้ไง out วะ to the corner. เกมเซนส์เกมเซนส์ Playing together with the triple, lining up Maybe theseยังไม่ players. รีโหลด They're ไม่เป็นไร attempt to try and get the เอ plant. อ ยิงต่อยิงต่อ Just a few more bullets to get the job done here. Kang eventually แม่ง taking มัน the ที่ว่าวัน fight ใหญ่ right เลย to เนี่ย them. Pushing through past the smoke into their spawn now. อ่า โดนไล่ ไอ้ ไป เคง เมื่อกี้ ยังไงไอ้เคง Duelist players. ไอ้เคงโดนปิดล้อม โอ้ หมด
plans in his mind. Don't for beat the Long. high วง position. หนึ่งไง ไงคม Locking it down, shutting it down. No แถมเพื่อนเล็ก danger. ป่ะหมาทรงเนี้ย มุมปิดนี่แม่งพีคยากจริงนะพี่ไอ้มุมที่วาง จริง We've seen Paper X getting value out of the plays, the tripwires, everything. อ้าวข้างหลังก็โดนอีก Forsaken with his Odin. นี่ถ้าเป็นกูเล่นนี่กูโดนพิมพ์ออด่าแล้วเนี่ย It's so good. It melts even Ê, through căng. the rock that you would expect กู to โดน provide พิมพ์แล้ว a กู safe กูเล่น plant โดนอย่าง position. บ่อย โชค เฮ้ยจับเว้ยจับเว้ย You're not allowed to plant there. นี่จับไม่ฟิก Very difficult to find a safe place to ไม่ play. สบอารมณ์แล้ว โหมันเข้าซีแบบไอ้เหี้ยโคตรลำบาก No ults. แล้วคนที่จะด่ากูพี่ว่าต้องเป็นคนแบบทรงๆอาคังนี่แหละ เซ็งไอ้เขา ร้อนๆ อย่าง นี้ วอร์มเดทแมทวอร์มเอฟแลนด์มาตั้ง โอ้ นาน ตอนนี้ไมค์ฟิกเริ่มมาแล้วตอนแรกไม่มีกำลังใจ If what we've seen before, น้อยใจตะกล้อง should not be favored. They're not going to wait out this utility. Here it is. They just want to Yeah, take now. the fight to เฮ้ย the แล้วอาเห่า TP อาเห่าแตก across ปะน่ะ onto เอ the อ side. มันโดนไอ้เห่ามันโดน เอาโดนบ้วนไปดิ เออ บ้วนไปดินี่ บวกยี่สิบห้า Into the smoke. โดนบ้วนปะ Disrespect showcased. CGRS removing him. นี่อย่าโดน เฮ้ย ที่ ยังไง ก่อน กระโดดเข้ามาเรียบร้อย Towards that high ground angle. คุมแล้วอันนี้เราคุมแล้วอันนี้เราคุมสัตว์ Using เจสัน action. Looks Ê, like Sán. here for Chichu. หัวแตก โอ้ Bullet to the head, Thằng right Minh through này. the wall, sets him up for the kill onto Forsaken, and now he's lurked himself into a 4 position. Maybe he can make something of chicken. this. ไอซีเหรอ They know that they control a lot of the map. Nobody is Wang going to get Niantic. Seekers online with the plant อื here. ม They could Cái make some kind of play off เขามี that. หิวด้วยนี่หว่า In a player disadvantaged Chill position hết. like this, เรา though, ได้อยู่ดี the Seekers ข้างๆนี่มันโดนบ่อย giving away the specific spots that ไอ้ EDG ก้าไม่มีเดซี่นี่หว่า have to use them early. ใช้ไปแล้วไม่ได้เก็บ Off the rip as soon as they're earned. ไอ้ตรงกลางนี่คือตัวไหนตัวกู้บอมปะ Seekers going main to ตรงกลางไหน mount. ล่ะพี่ That's going to be giving ไอ้ false สกิลของกล้า information. ใช่วิง มัน แมนวิงแมน รู้ว่าตัวซีทีหนึ่งเรียกสองเมาเลย Rotating. นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้องชิง Necessary with the Ôi, aim cái of này. nobody. He's found 3 in a round, 2 off the back of that. 8 HP โปเกมอน though. เจอกัน Backs away. Trailblazer still available for him, but does he want to give away Ta his luôn nè. positioning? CGRS Nó on ngồi nó the nghỉ trail. Looking for the kill, seeking it out. Spam onto โอ้ the ทามมิ่ง corner here. It's เฮ้ย all about ได้ the ทามมิ่ง timing. ได้ And how does this fight get Cái đồ taken? cứ mày Nobody can hear โอ้ it. แต่มันต้องแตกครึ่งไว้ก้า Tap onto it. Finds it and isolates it. 4 kills for nobody. ชี้โดนบอดี้ตัวที่สองมันได้ยังไง A วะ necessary one at that. แต่มันก็แรง เอา ดู ไม่ In ตาย the เนี่ย first 20 seconds, it looked like EDG had tossed that away. An eco Nghĩ swing là đàn round chinh where mới they tài opt à. into the A rubble disaster. กดไม่ลง And เนี่ย yet, เออ it's nobody But that mới gets the lồn. kills, it's Chishu that actually opens up the map. เนี่ยนานอยู่ His นะเนี่ย lurk onto Forsaken กดไม่ลง opens up กระสุน that ปิว pivot หายหมด towards น้องจริง C and allows nobody to finish things. Working in เอ็นทีเอ็นที อาคัง to pull that back from the brink. Find a lifeline. Kang, attack operator, over towards A. Seeking to do some damage here, but Paper X not ไอ้เติม willing to จะ give ม เติม วย สโมกปะล่ะ control of Mound towards C. The early line of side angle. Grabbed up with the dog to คังโอเปอเรเตอร์ไป A ว่ะ แต่ A ไม่มีคน The areas of the map that you Lost looked Boy early ขอบคุณ on สำหรับ for ส่ง EDG ซุปด้วยนะครับ ขอบคุณ saving ครับ Trailblazer or something like that in order to re-clear. And at the moment, nobody's the furthest player ahead on A with Spike in hand. deep cam on rubble. Yeah, it spots at least 2 of the players there, so Forsaken's going to get the read. โอเปอเรเตอร์ดิฟปะเนี่ย Main is compromised. โอ้ยที่มุมนี้แม่งอันตรายจริง Really นะ set up on either side. โอเปอเรเตอร์เฮ้ยดิฟ เฮ้ย อุ้ย เอ็นโด เอา มั มาน ห ยิ นึ่ ง ง ยังไงวะ ไม่อย่างกับควิกสโคป Swift with it. Kang seeks to ปามี่กับคุณ24 เดือนเนี่ย stash in with the operator, wants to lead the charge with กู his แต่มุม team. เนี้ยคังไม่ยิงได้เนี่ย Not scared, is he? Ui. Forsaken, เฮ้ยเจ though. สัน Ring around the Ui. road. He's tripping his โอ้ face yet. ย Not the weapon for the job, Trời ơi. really. He ends up falling. เราเวลาไม่เท่ากันหรือเปล่า Yeah, it's สาม a สี่ little bit insane. สามสาม Already up into Sám hand. Ui, nó bay quá. Dives out รี of เฟร it. นี้ Words I never thought I'd be. ที่รีเฟรไปแล้วเนี่ย Another angle forwards, but already all ทำ the ไมโอเปอเร positions เตอร์ in ดิ the ฟ post ว่าไงครับ เฮ้ยแล้วหมุนทำเฮ้ being shorn away Tay here của from the C3. EG players. They've got to try and hold on to Đúng at least rồi. some semblance of it. Spam into the cage. They got Ủa, another thiệt. tree. Is compromised. เทน้อยเทน้อยสวย ตัวโทษเลยไม่รู้ตำแหน่งไอ้เฮียนี่แหละประเด็นน่ะ ปัญหาเลยไม่รู้ไอ้เปรตนี่ชื่อมันอยู่ไหน แต่ก็น่าจะรู้นะว่าต้นไม้ ต้นไม้ไม่มี Push them off of this divide and stick it to half. กูเลย หลังซ้ายหลังซ้าย Dropping down. There's หวาน no ๆเลยแบบ เอา นี้ โดนวาง สวย Paper X เรียบร้อย is winning by เก็บไว้ default. โอเปอเรเตอร์ไหมเออ EDG are getting Âu. very desperate. เอาไว้เอาอะไร ทำไม ยิ้ม Was มาบอกว่ามันไงมันไปหน่อยมันไปหน่อย จริงโทษทีพี่อยากมา and Haodong's gone from having Bây giờ a bây giờ, perfect bây giờ. understanding of the game, looking like he's positioned immaculately in top fragging to be อ่ะ 1 and ไม่เห็น 9. เฮียอะไรเลย His team shambles. I mean, ไอ้แค่กูบอกกูไม่เห็นอะไรเลยวะ entering though. มันในมุมมันใกล้ไง You know,
เวลาเราใกล้กล่องมุมมันจะแคบกว่าพวกยิงไกล They're not using the sky utility to re-clear. I feel like the game plan's gone to pot. The pressure has got to EDG. มุม C ด้วย what the fuck pandemonium the Paper X love to create. And isn't that a common statement? Whenever we talk เฮ้ย about Paper X. Always a danger. Always a danger. นี่สแปมได้สัก2ตัวนะเมื่อกี้ Pure disrespect. Pushed up close here. Seekers now again paving the way onto the side. Paranoia's exchange on either side here. Mike seeking to at least hold on to the yeah. Smoggy from the side around the back. This is Forsaken now. Guardian in hand. Showstopper. Misses. Damage being taken on the high ground angle. Neural theft. Space. Still needing to find a few more of these kills all over the place. Spray trying to face. Jing is brought down. CGRS. ไอ้ก้าวไหวก้าวไหว The only one เก็บ left. 1ปุ๊บแล้วให้วิงแมนกู้อะ ผมเคยเห็นมาในฝันน่ะในฝันประมาณนี้เลยวันนี้ประมาณนี้แหละ Yeah, that's a 0.25 jobber. That is a ridiculous. คัดได้กล้ามีอันติดด้วย 3 with the judge. Yeah. And holding ใช่เหรอพี่ down ดูราวเดียวผมบอกว่า ผิดราวหรือเปล่า I dare you. Well. ครั้งแม่งมาแล้ว Noah CGRS is player Save with Smoggy holding close Save. to the judge. เซล CGRS not with enough money to เงินเหลือ buy อยู่ them. 700ก้าวผมไม่ไหวว่ะพี่ เฮ้ยครั้ง เฮ้ย It's the only play really to make. เฮ้ย He's got a judge. He's สัตว์ขโมยไปแล้ว dangerous. He's picked up the rifle. ให้มันเผื่อในไซส์เยอะแยะ Vacate and get out of ถ้า there. มันเปลี่ยน But ส I'll tell กิ you ล what, a great adjustment from EDG in Okay, terms of when- finding one Wangdao. specific spot on the map that they felt like they could abuse. เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นนะถ้ามันฆ่าพี่แล้วมันมาเปลี่ยน They ปืนพี่ blast อะ pack Smoggy around as they put pressure on the other เอเลส side. เอเลส จิบไปเป็น ยิงไม่ เอเล เป็ ส น เป็ แน่ น นอน การวางยา Here it is. The pressure on Mindfree. This is where Paper X have been anchoring a มึ player. งนี่โดด towards เป็น A ในนี่เลย all ก็ along. ตายเลย แบบ And so, after multiple failed attempts towards this side of the map, they came up with a creative plan. เอาอันนี้สโมกกี้เหรอผมนึกว่าเป็นอาคัง It looked very เมื่อ desperate กี้ in the previous ถ้า round. เมื่อกี้ไมค์ฟิลไม่โดนเลยสโมกี้มายิงหลังนี้ได้อยู่ Maybe Right. just a ในต้นไม้ learning เนี่ย moment. There is still a มัน chance โดด for ผ่านเข้าไป EDG ไง to มันดึง cover เข้าไป this off. Although it would rely on them getting the last two, and even then, We'll see though. นึกถึงตอนที่แรกกล้า Coming up, แม่ง Paper X, the พอพี่ economy ตาย is แม่งไม่จิบปืนพี่แล้วมัน making a ปืน bit of เฮีย a อะไรวะเนี่ย tumble, so. โยนทิ้ง EDG. ใช้ปืนพี่ใช้คลาสสิกดีกว่า one of the things I really liked that EDG were doing previously that I haven't seen จะเก็บปืนเซฟให้แต่ละทีต้องคิดก่อน being able to establish ดูกระบอกหรือ himself เปล่าเนี่ย and get this like lurking jet working on that side of the อุ้ย map. แล้วหัวโยกอะ เหี้ยหัวสั้น There's an attempt. Swing with a dizzy. Mind freak. Will pay for it. มันไม่โดน ปืนให้ นี่ น้องจริงมั้ย บนไหล Of A. Normal control. Changing hands. And this is one of the first times where they've actually used the Trailblazer to re-clear a contested area of the map. กล้ามจะเอาปืนให้คนอื่นมาเอาฮิว ไปฮิว This round, of course, they have massive gun advantage too. ใช่ข้างๆมันมองแบบชิดเลยครับ Information gathered. Surrounded, but they got a note of Forsaken's alone on this เดี๋ยว side. แฟดโดนฟอร์สายเกนหรือเปล่า เอา เฮ้ย บีว่ะ เห็นว่าเข้าประตูเห็นว่าเข้าประตู แต่ยากว่ะไอ้เหี้ยปืนเราอะ Decide to take their กล้า sights ตายด้วยปะเนี่ย towards B, up into heaven. They can hear theยิงไวมาก footsteps. CGRS. He had the rifle, didn't he? Yeah, not going to be having that one. Moving it away. Sats on the side. นี่ไง Jing was able to retrieve the นี่ไง rifle. ปืนกูแม่งโดนแกล้งตลอดเลยอะ On the flank, Forsaken doesn't want to opt into it still. Fighting for the extremities and the connector control. Howdong, he wins his out. Jing, only 61 health. How much can he really do? มาแลกกันปืนนะโอ้โหปืนนี้ใช้คุ้มว่ะเซฟมาคุ้มจัดใช้กัน3 คน Forsaken. Spotted ก็ out, บอกอยู่ brought มัน down. ใช้กันสักคุ้ม 7-4. One more round for EDG. This has been brought back, honestly. It was a string of rounds early on by Paper X, as you can see on the timeline below, but EDG are on the verge of really making the most of it. อยากจะ84เปเปอร์เล็กขออนุญาตใช้ก่อน1 ที Just for the final round of the half. Shows you how important Paper X think this one is, despite the excellent. แต่กัน run ได้ that เยอะ they อยู่ went นะ through. นี่ They're จริง up ๆด่านบุก 7-2. ไม่ใช่เหรอ They want to make sure that they end this at Right. 8-4 instead of letting it slip to a 2-round deficit. พร้อมเราบุกได้อยู่นะผมเดือดอยู่ เห็นแฟดสกายคอมโบกับ The ไอ้ idea, the game plans for Paper X are Echo still นี่ working. It's just that EDG have adapted to หน้า it ไป by เล่นเหมือนกัน trying นะ to re-clear some of the spots. They've lent a little more heavily towards A. That's where we've seen the victories in round 10 เก็ก and เก็ก 11. โคเราลุงกันเลยพี่ And part of the reason that Paper X are even in this spot is because some were taken down to 1v1s, 2v2s, taken so close that Paper X's economy was harmed enough so that when EDG won round 10, Paper X thrown right back down onto an eco.
don't think it's a rough spot to be in though for maybe for either team you could argue as Paper Rex transition into what should be a weaker half for them. Let's go แพมเพิร์สเล็ก Stakes are heightened here. Final round matters a lot, as you said, Josh. Based on the importance of timeout being taken for this last round, you can see just how WVSW Pacific versus China here in this WVSW matchup. Gaming เล่นไวทั้งคู่ Elimination game. ไอแมปที่แล้วที่บินไหนวะน้องบีที่มันโดดมาจากจาน Lives here at Masters Tokyo. โดดล่อดาวเทียมอะ See the beginning. แฟกเจอร์ Odin spam. ใช่ in this Factor corner. Does a lot to try and push back some of that early A aggression. ทำไมนะ ตัวนี้คังยิงออฟไม่ค่อยโดนเลย คือถ้าเป็นช็อตนั้นพี่โดนด่าแหละโดดทำควยเลย Cam around here, trying to bait it out. เร่งดุ All the way up. เกมนี้แม่งดุคนเล่นแม่ง โอ้ ดุ ยโอ้ย To be We don't taken. fat. GRS is alone when this is happening. ขอยัด Paranoia. เบรก Someone at his back. One of the teammates, at least. เก็บ Jake, ได้ แลกกันไปประมาณ2 มัด trying to help him out. Nate. Could be used to try and push them back in a way. It looks like it was. And the cam was broken too. So EDG may well have accomplished their goals over towards Mound. With the cam broken now, Forsaken's going to call for help. ยิงจากไหนวะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายิงมาจากไหนวะ They need to push มัน these เป็น 8 แฟนทอม players เลย away. It's been so important for EDG. I think the overall game plan here by EDG was good in this round with the calling, like you said, Josh. Took out the cam, but the Trailblazer, there was nothing else behind that. เฮ้ย It was broken before แล้ว he could get into position. And now the รู้ว่าอยู่ Paranoia ข้างบน is แล้ว let rip just off the back เหี้ย of แฟ that ด one คู่ flash. Pushes away any sense of aggression and taking back แต่ไม่รู้ว่ามีกี่คน that นะ space. ตรงเนี้ยอุ้ย โอ้ โอ้ชนะอยู่เนี่ยคังเจ็บอยู่อาคังไม่ได้เล่นจริงนะเนี่ยไอเติมโมกอะ โอ้ยเยอะ Oh, Ta it's có chịu. getting อาคางมันชอบไป strange. It's โซ getting โล่คนเดียว dangerous เลย here. อืม Crossfire set up towards heaven and the connector. It's a B plant. Not shying away from it เอา now. แล้วโอเมน Thor อันติกับอัน trying to ติ get rotated and maybe play towards as well. Kang กลางวงร้อนไม่หมด holding all these ไม่มี angles. ฮิว CJRS แล้วโอเมนเขาอยู่ซีที weakened up on top of it. They've left อุ้ยสวย given จริ up ง control of main. ยิงระวังโดน Jin อย่าง Wei หลัง towards ยิง the ลูก connector. It's brought หยัง down back ยิง online. หยังยิงเหยาจะกระเป๋ายิง Trailblazer ถูก in ปะ heaven, they do ยิง indeed. กับฟาบอลยิงนะ Claims that เรียบร้อย kill in the open. Where is ได้แล้ว Howard วิ่งแมน on the ยาว remaining? ๆขออนุญาตจุ่มนะ The fuse sticking โอ้ it โหแล้วเอา through. ไป That's วิง 8 to แมนมา ขอ 4 อนุญาตจุ่ม in the half of Paper Rex. Awesome half from them, causing chaos and injecting it straight into ได้ the ว่ะ EDG 84 game plan. สไน EDG, their วัน bread นี้ and คังไม่ butter เอา has เลย been สไน trying to control มีพูดว่าหลัง aggression ยิง from นี้ other teams. หลังยิง And yet Paper Rex หลังยิง are หลัง making ยิง it หลังยิงห far ลังยิง too ก็พูด difficult. ได้ด้วย This version of EDG เมื่ looks อกี้ so ไม่ much พี่ก็เต้ more จะยังยิงยาว scattered ปากกระเป๋ายิง ได้ ถูกเปล่า and sloppy เอาจะไปสาย compared เปล่า to ยิง what ถู we've กเหรอ seen from them in the past. ยัง But ยิ I งยาว don't think it's all just nerves. It's not all just the moment. It's forced pressure from how Paper Rex likes to play. We've seen so many other teams go to pot when they play against this squad. Absolutely. I mean, yet to still see. It could go either way, really. Let's send it down to the desk to break it down so far. แพมเพิร์สเล็กวิน Thank you very much, ฟอร์สา guys. เกน What อี a ทโน great หนึ่ง finish there from Paper Rex. And Kuku, I gotta say, we highlight the โอ้ Secret สัตว์ fanboy. uses from CGRS. Beautiful. I think that we heard it the other day, the fact that he's been doing some of the calling for some rounds. I can see him calling in this Lotus because the utility usage, all the Dizzies, all the Carnalitos that we're seeing, those wingmans, all of them have a lot of effort on the map. We're seeing it with ultimates, we're seeing it all over, and we can see that sometimes he takes the upper hand and is not only supportive in the way I follow you, เอาว่ะ you follow me. แม้กระทั่ง with กล้อง what ค I'm น bringing พากย์ก็ยัง to the จับ map. ที่ So ซิกูแลง this doesn't feel like a ผู้ที่เดินมา Paper Rex. แล้วเก็บคัด He's been crazy impactful. Like I mean, him, hey. CDRS has stepped up. He's getting better and better and better every single game, getting more and more comfortable, and you can see why. You know, Alex said he just hold it Ooh, from sweet. nothing but get-go, and it's finally คั starting ง to เดิ pay น off. หน้า It's เหลือง all มา over เลย the place, โดน and แฟดที่อะไรไม่รู้เยอะแยะ หัวโต completely เลย in ครับ shambles, and I love the way that Sideshow talks Tung about phải yóm it. mà. It's just when you play against Paper Rex, they drag you down to their level. Yeah, and we're seeing มัน a ต้อง lot โดน of แฟด crazy เชียร์แล้วว่า rounds ส as well. กาย I โอ think that, เมน you know, เกโก EDG, ถุย they น้ำลาย managed โอ้ to ยโดนเยอะ bring ใช่ไหม it back a little bit, but I think that the pressure that they were applying on ครับ the ผม map, แมตช์ knowing นู้น that แม่ง you โด have นแต่ส Forsaken โมก on รอบ the นี้ C แม่ง side, โดนแต่แฟด the pressure that they were applying โห on the แมป map, นี้แม่ง in many เปเปอร์เล็ก situations, แอคแท็ก we วิน saw EDG that เปอ was ร์เซ็นต์เหลือ like, แค่นั้น we're เพราะ not เฟ sure น about ติก this, เลย we're นะ not sure about that, we're not โดนสกอร์หนักไปเลย we're จริง pushing for smokes and doing those จริง crazy things. There was a คอม round เมน where ต์คอมเมนต์ Smoke เยอะเพราะ was ว่า one of the judges started saturating แม่งไม่มีใครเจ judges เก killing กุ้ง people, จริง but นะ that should not be the case anymore. ตัวเนี้ยมี They สิ have to ซิกู get แดงเนี่ย over their มี map น้อง three มีน้อง demons ส่ง if they wanna ไอ้ continue ทวิตเตอร์ this ของโต๊ะ dream โต๊ะ run อเล็กให้ in ยัง the lower bracket of ทำไมเหรอ Masters ตอนที่ Tokyo, Technical Brennan, Port อะ Sideshow, I พัง can't เหรอ even think of a world บาง where คน this ก็ is the ทำมีม last มาอ๋อ time we're gonna ไม่ see มีหรอกเลยนะ EDG. ไปขอให้
ถามจริงพี่ ใครมีส่งให้เต้น่ะ คือมันเทคนิคเพราะว่าไอ้เล็กมันทุบโต๊ะพังอ่ะ ให้เขาปั่นกันเฉยๆแบบรูปปัญหาดิ
ดูมันเป็น FC ของอเล็กไงทำทวิตเตอร์ชื่อว่าอเล็กเทเบิล เล็กเดส อเล็กเดส ต้องทำงานแต่ด้วย โคตรหลุด Getting dominated on their attack side. They lost 12 rounds out of 12 to Fnatic, but EDG are not Fnatic. EDG are not the defending winners of the most recent global tournament. It's already being expected here. There's a paranoia in the hands of Haodong. ห่าวดอง เฮ้ย Wide out into the open. Kang flash. วางทันพอดีเรียบร้อย ไมฟิกมุมสวยอย่างนี้ เฮ้ยแล้วกระโดด เฮ้ย กูจะสะบัดหัวได้อยู่ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตรงต้นไม้นี่คือเหี้ยอะไรวะพี่ Three players left there. Oi! In their faces, flashes. Oi! Everybody blind. Cutting with the อุ้ย flash. เฮ้ย Right โอ้ behind you. Jing did not ไม่ hear ได้ยิน it. เสียง The ประตูเปิด rotation เพราะอะไร of วะ the door. ต้อง Not ตะโกน expecting ให้ กำลังนัวไงชุลมุนวุ่นวายโดนบายโดนนู่นนี่นั่น ในนี้แม่งอยู่กับ10 คนเลยวะเนี่ย May end up being absolutely โอ้ pivotal. เสียดายอ่ะ Keep an eye ถ้าได้นี่ for a comeback. คางบอกจะมองไปที่ชินโยกุเลย Should be going back into 8-6. We've seen some shenanigans. หรือว่าที่กล้าเล่นตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนน้องพีวะ จะได้เมียบพี่พีอยู่ตลอดเวลา พลังครับผมบัฟไปกล้า บัฟ บัฟ บัฟกล้ายืนเหรอ The jet just gives you even just by using the ส cloud มอกกี้แม่งงง gives เอ้า you so much โด more ด ให้ ท่าก ล้า เหี้ย ให้กล้าขี่คอ even than another initiator. พอยิงไม่ได้แล้วบอกตัวพี่พีแม่งไม่ดีเลยวะ This is an opportunity now for EDG to start. ไอ้รอบนี้มันยิงได้เยอะอยู่นะไอ้กล้า งั้นตัวต้องยืนดี กล้ายืน ดีครับผมดี กืนยาก อุ้ย Paper X on the weaker line. Early control towards B. EDG have 4 players here. Yeah. อุ้ย Just farming up and picking up the orbs. I mean, this is ไม่เอาดีกว่า บอลเกนคนลุก ยี บอก ก็ ว่าส คน มอง ลุก นี่มันน่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยว มันดันเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ไปแล้วเราเรา มาฟาร์มออฟมาฟาร์มออฟ entirely here. Just using the Cypher util to try and play for it. โอ้โอ้ โดนลุมกระทืบ Connect. พี่เจสันบอกนี่กูแปะกล้องก่อนทีเนื้อกันความไวเป็นปีศาจ When he was being really pressured by multiple players, but they have given ได้ him ข่าว because of it. เยอะนะ แต่ไอ้ข่าวแพง เฮ้ย เลย สวย เฮ้ย Through to แม่ง smoke เทรด Jing. ว่ะ He's ไม่ cleaned เห็น up, ต้องมีแม่งรอเทรด traded. โอ้ไวจัดช็อตนี้จริง Not able to get that gun back for his team. อ้าวแล้ววิงแมนไปไหนอะ เราได้ ไม่ วาง ได้ซื้อมาไม่ได้ซื้อมา Down. Nade towards เรา the ได้ back. วางคือโอเคละ CGRS. ขอตั้นหน่อยขอตั้นหน่อย Not actually สัก going 2 ตัว down here. Dizzy exchange with the paranoia. เอาไปแล้ว 1 With the dash. Bit of a team flash. Nobody can't see where ไอ้ he's หนู going. นี่มันห้อยพระอะไรอะพี่มันตาบอดเดิน ไม่มันรอดได้ไงเนี่ย เออ มันรอดได้ไงวะ คือ พี่ ตาบอดอยู่กลางลานเลยนะ มันรอดได้ยังไงวะผมงงว่ะ Any ults looking close to being online? มันยืนตาบอดแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง Can't อยู่ really ละ build a game plan around the Orman ult too much. รอดได้ไงวะ So Paper X may have dodged a รอบนี้เรามี little ปื bit น of ครั a บ bullet there. In terms of big ults that you can make a game plan around, that's Jing. Up towards 70 kills. ไอ้ปืนการเดียนนี่สำหรับโปรเพลเยอร์นี่แม่งโหดมากเลย And they can use that to try and take. ก็เหมือนแบบว่า normally ยิง use like a แท็บ burst อ into อก the C site or something of that ilk. แป๊กป๊อกแป๊กป๊อก Looking at the EDG defensive setups, they're so happy just to stack players, going for a hard read. I mean, usually the raise ult is going to be used to try and entry into C. เฮ้ยโดนมั้ยน้องมันเช็คป่ะเมื่อกี้มันลองป่ะ ไม่โดน ไม่เมื่อกี้ ปิดมุมทัน เสียงฟิวเลย One flash over Ano towards yan? C. No audio cues. อีกอย่างนึงคืออะไร They're already looking to gamble the other side of the map. And Paper X do play like this on their attack side. A lot of 4-1 splits, heavy. เฮ้ย Paranoia now ripped its way through. Kang caught out here, holding a close angle. Needs to try and land those shots. เรียบร้อยอะ His คาง feet. They'll นี่ do ไง enough โด to น do น้อง the จริง damage. ไป Jing still เฮ้ยอาริเยนมา เฮ้ย สวยก้า dropping down into the side. It's Why? got Why? Please collapse and อุ้ยเจ็บ เสีย สวย ไม่ จั เยอะ ง เสียไม่เยอะ chaos, but he will not do it. So นี่แหละ ถ้ามึงอยู่ในไซส์มึงก็จะโดนแบบเนี้ย แต่วันนั้นเฟนาติกมันไม่อยู่ในไซส์เลยไงมันรีเทคเดี๋ยวเลย Already better than เอ their อ attack ใช่ outputs. พอเขาแต่ปกติไม่ถอยแบบ Although, we Thôi, were xem dù expecting gì that thì- to occur. It would be ridiculous to have a Ừ, moment hay like thì that có. repeated. But that shows Ui. that finding massive Sủi. amounts of value. It just helps you create so much คนใน space การ on ซ้อ the มเอ็ม side. แลบ ไวจัด That's not going to be available, and Kang's picking up the operator. น้องจริง Sneak peek, he's over a B. เขาบอกว่าตอนนี้เมาส์น้องจริงมีปัญหาต้องเสียบสายจริงๆเป็นไวเลส Really seeking to try and take อ่ะ การรบกวนไปแลน a fight out here. He can heal that pressure towards C. He's going to be calling that out เอ้า for his team. มัน ที่ มี เห็น สาย ที่เห็นมีสายเนี่ย Nade sailing past. คือไวเลสมันโดนขึ้นรบกวนเหรอ Also ใช่ contained. The เวร Guardians กรรม look at ชีวิต
poor man's Odin in this spot. เฮ้ยยิงไม่โดนจริงว่ะเฮ้ยเอา อุ้ย เอา แย่ละ เกียร์แล้วโดนกระทืบดิพี่อย่างเงี้ยกระโดดพอดีเลก้ามันจะรับมือยังไง3 หน่อเนี่ยเหี้ยชายคนนี้ดีกว่า5 คน เอ๋ปะเนี่ย คัดได้เอาบ้านไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตัวได้ตัวสองชีไปเรื่อย They're so mobile on the defense, aren't they? They move around like a เกือบ pack. แล้วมึงเกือบได้บ้าน EDG have been going เอา for ไปแค่ประ gambles ตูก่อน on นั่นนี่ one เอาไป side แค่ or ประตู another. เอาไป And แค่ if ก you รอน do ประตู find the gap where Chishu was just holding the side with the Guardian, then everybody else comes swarming through. Kang in from B. And very no, I quickly don't on the really. flank, everyone else. ข้างๆมัน nice The difference in energy. อย่างนี้เขาต้องเล่นเมาส์สายกันหมดเลยเหรอพี่เอ๋ยใน ไม่มันเป็นเฉพาะบางเมาส์ อ๋อเวรกรรมชีวิต เซ็งเหมือนกันนะ เมาส์บางยี่ห้อมันมีนวัตกรรมแบบนี่แหละรับสัญญาณแบบว่าดีอ่ะ ดีเกินเหรอ แบบสำหรับพวกแลนอะไรพวกเนี้ยที่เขาท Look how deep that trip is from Chishu, purely to stop an A lurk from coming through. So this looks like a major A retake. ไอ้คำมันเคยเล่นอยู่แล้วมันก้มๆแล้วมันก็วูบหลับไปปะ ส่งอ่านหนังสือเหรอ ำน่าจะทะลุจอนะ เฮ้ยเชียร์ โอ้ยยังไม่เห็นไง โหแล้วมันได้มุมมาขนาดนี้เลย ไส้แตกได้เนี่ย อย่างนี้มันแบบว่า ยา เฮ้ย อุ้ย โอ้ เกินไอ้มึง โอ้ยพอได้ยิงปุ๊บแม่งเวอร์ตลอดเลย แต่ละช็อตของแม่ง ช็อตนี้เวอร์จัด It's insane. Oh It my really God. is. It's absolutely ridiculous. โอ้โห what บาเล these เต guys อ play. ร์ Putting up numbers like the best That's op not you've even ever here, seen. Pick anyone and then find their ไม่มี best สโม period ก of ไงปัญ history. หาเลย That's what Kangkang's currently doing. And it's not the โอ้โห easy แม่ง shots. It's not the สะ consistent พาดแบบ ones. ไอ้เคงเล็งมันเลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีส เอ โม อ องให้กัน มัน นะ เก่งสบายเลยอ่ะสโมกไม่มีอ่ะ King. นี่ โอ้ นะ ยส่งของไปเยอะส่งของไปเยอะ Onto the side, Oh. now to the side. Forsaken, for some reason, being the first Whoa. one in Seekers, and Dizzy in his face will push him back. But nobody. โอ้โห The gaps, there's one kill. Can't claim the second device. Good movement. Spike denied. No plant in sight. Wingman taken out and removed. And Jing does เฮ้ย eventually ได้อยู่ punish เนี่ย him. 2-3 ถ้าได้อีกตัวหนึงได้อยู่ Time is running so แต่ damn low. ไม่ แต่ ได้ เวลาน้อยดิ Seconds remaining. The Spike, it has มัน to เข้า be ตอนวาง planted. แน่นอนเพราะว่าคน Must be an attempt to try เย and อะ push กว่า him back and away. 7 seconds. Spike needs to be stuck. ใช้ของ Good สวย satchel. Does bail him and buy them a little bit of time. ยากว่ะ Spike, ทำไม Chichu was กันยาก already อ่ะ quick on the trail. Oof. Hits the flick and the adjustment. เดี๋ยว Divide. กัน Just ยาก can't มัน find กัน the ยาก answer. มาก Not enough to survive in the middle of นี่ all ถ้า of จริง that. ไม่ So ตาย he นี่มี has ภาพอย่างเนี้ย They bring it the 8th round for them. One step away from equalizing. ถ้าช็อตเมื่อกี้เหลือสัก โอ้โหข้าง 40-30 วิ Well นี่ได้อยู่ played. The cleanup crew was there. Smoggy and Chishu ถูกบ้างสะบัด doing the work, but เห็นแค่ โอ้ this โห guy is just putting them in advantageous ไม่ยิง positions. กันได้ So ยังไง fast, the operator. นี่ตอนอายุน้อยๆผมก็ทำไม่ได้นะ Anywhere near เท่าไหร่ เอาเหรอเดี๋ยวก็ทำได้ ใจเย็น the other people that are Yeah, famous yeah. for ๆแม่งสะใจเกิน operating the plays, we haven't even Genuinely. seen them Good. use it that much in this tournament. Genuinely, As passport on operator. Rounds, but now, I mean, the tension has turned up all the way. body language ว่ะ They know they're not good at that side of the map, and that is a worm of doubt that can really cause carnage. Economy's not too good here. Paranoia through the connector. Nice and early.
used to try and push back again this rubble control, but there's not too much else past it. Paperx were able to disrespect a lot of control. Again, rubble. What's going to be the goal from this point on? เฮ้ย Spam onto the goal angle. มุมสแปมมาเก็บเอา Rotating in his face. That's going to be the boom เฮ้ย flash. โอ้น่ากลัวว่ะเชี่ยต้นไม้ตาย Trying to lay this one, Smoggy. He's rocketed his stand up. Satchel cannot escape his fate. He will fall. ดีเฟซกันเลย Now we see it being slowed. Yeah, Satchel there to try and push back. Gun is ผ่าน claimed. จริงไม่ได้ไป ออกไม่ทัน มัน ต โด ก น เลย กัด Maybe push back into เลยเดิน position. ช้าออกประตูไม่ทัน He ends up falling. He got stuck in the rotating door like a child at a hotel. Just going round and round. But now Paperx take the awkward timing. เฮ้ยไหลสวยเจสัน ได้อยู่นะ Here, it's Forsaken. He's found his timing. He's เพิ่ง found ออก his ใกล้ path. เพิ่งออกสวยเนาะ Chichu falling เฮ้ on ย the top. It's up to Kankang to respond. He does more. เจอกัน Oh my ไม่ goodness. ตาย ตายเหรอ Jumping. เชี่ย มีมุมให้อันนั้นเหรอวะ รอดเฉย ของนิดนึงเหรอ And อุ้ย that's not, อุ้ย though. กล้า It's up to these few. Wingman แต่ dropped ไม้ down ฟิก with ได้อยู่ spike มุม in ไม้ his ฟิก hand. สวย สวยมาก Yet still again. 2-1 เฉยเลย เชี่ยอะไรวะ เชี่ยเกือบไล่รับ เจอดับเบิลดาเมจ ตีโคไป Avoiding กล้าบอกขอเจ็บแทน potentially one of many, but Paperx. น่าสกายมันรอดเพราะอะไรวะอีช็อตตะกี้นี่ 2-round lead. มันน่าจะแบบมันเหลี่ยม ไม่ลง เหลี่ แห ย ล่ ม ง นิดๆอะฮิตบ็อกแบบนิดเดียวพอดีอะ โอ้มัน เหลือ13อะไรแก ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ มันควรจะโดนนะ Powered through ที่มันกระปิ้วเดียวตรงนั้น with mind เชี่ยฟรี โดนดาเมจแหละแต่ไม่ตาย away from his partner there. Perfect spacing to deal with. เหลือบมอง Instantly on the action. นี่แอบมอง อะไร นี่แอบมองนิดนึง Paperx ได้มึงร้องได้แบบนี้เนี่ยตอนเราเล่นแรง โอ้ยเจ็บคอสัตว์ เล่นได้แค่เกม2 เกมไม่ไหวแล้ว Considering the Oh, amount of what rounds they've that- been able to pick up on their attack side. Not like that to get it on the board. เสียงอะไรอ่ะ Here's some เสียงเหมือน pressure. ใครใช้ท่าอะไรวะ เสียงเหมือนแบบเสียงคลิปมันกอหลุดมาเมื่อกี้ มึงก็รวยเหลือเกินนะซื้อมันนะ EG Trailblazer gets some of that ไม่มีเกาะไม่รอบนี้ แม่ ไม่ ง มี ไม่เอา เกาะ กอดด้วยอะข้าง Over towards C. Chichu with a camp ของ setup. จริงอะข้างอะโดนหัวก็ตายเท่ากัน Enough position. Here's a nade on the back. Camp not spotted. Man seeking to go for the plant while all this รอบ is นี้เผ็ด happening. ว่ะ Chichu ด้านออกมีวิงแมน forwards, denies. ทามิ่ง เฮ้ย อุ้ย Out the one กด side. นกไม่ทัน Dash เมื่อกี้ disengage. Only the one kill. 4 versus 4. Still a minute left in the round. Whereas the spike drop down to the floor. Devi is out of there. เก็บบอลวิ่งกลับเอเก็บบอลวิ่งกลับเอ Now even with the Omen อุยละแกล้ เจอง กัน เหรอ position, they ไอ้กล้า take เจอกันใน the สัต front ว์ section of A. น้อง กล้าน่าจะไอ้กล้ารอดักฆ่าสักคนหนึ่งส่วน น่าจะได้น่าจะได้โอ้แต่มันโดนอันติเช็คไว้กล้า CGRS is getting exposed น่า by ต้องวิ่งไป Zelda กับเพื่อนละ on the other side of the map. กล้าเหลืออะไรบ้างไม่เหลือเฮียอะไรเลยพี่ หมด ส แล้ว กิล เมื่อกี้ใช้ไปหมดละ Go for a เหลือ first แต่ปืนให้เล่นละ They don't really have great เหลือแต่ส utility. กิลเพย์ตอนนี้ This feels so uncertain ไม่ on ฟิก either side, like ขอตัวหนึ่งซึ่งสองตัวไปเลย อ้างรีบมา already rotated here, but there's 24 seconds left, and players have rotated. หลอนหลังอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดไอ้กล้าไม่มาสักที To retake from the backside. มาแล้ว Seekers online though with that เออ plan. It's gonna give ไอ้กล้าโชว์ตัวยังวะ space information as well. Kankang fires off เฮ้ย the สวย ทำ ไหมฟิก เออ just out of เฮ้ย the วิ่ง way. นิดเดียว อุ้ยหลังเลย กล้ายิงหน่อยสแปมเล่นๆไป He has smokes to try and reposition. Doesn't take อ้าว it. ว้าว สวยนะเว้ยยังไม่เดี๋ยว หมด เหรอ อุ้ยหู มันโดนใส่เป้าเลยหมอนั่นน่ะ ดีนะเจสันไม่ตายสัตว์ But he's brought เรียน down เมื่อกี้ top มัน of โดน it. มาใส่ It's เป้าแบบ 11 to 8. ให้ Paperx. แถม They seem to Well, have momentum back behind พี่ them. เอาไว้ยิงตัวสองได้ไงวะอยากเห็นมุมเลย They've ว่ะ broken that pattern that we saw in this เอา half. ไอ้เคงมัน เฮ้ยวินนี้บังคับซื้อจนนะเนี่ย The C hit did not เพราะมัน look ซื้อออก like มา it แล้วนะ was going to อันนี้ work. จน EDG แบบออินมาเมื่อกี้ From Devi and Mindfreak to pivot that one ไอ้ out. คังไม่โดนยิงทะลุสะโพก Incredible fragging in this round from เนี่ยมันโดน อ๋อโดนมา เมาพี่โดนมาแถม เชี่ย Almost set him up for the third. งงดาวไวงง อุ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหต่อยหมัดแรงเกินพี่วเต้ สมัครต่อยไปไอ้นิ้วซน เวทมาแล้วมันกะอะไรไม่ถูก Paperx on this run. โอ้โหเก็บแรงไว้ให้เดินบ้างเหรอพี่ But in Pacific, he was มันจะมีแบบชนหมัดขำๆที่นิ้วซนเลย And to get rounds like that, where he looks like the best player, เชี่ยเทคโนโลยีการใช้จอนี่ โด แม่ น ง มาช่วยอะ ขั้นนี้แล้วแม่งเอ้ย dig it deep. แล้วเพิ่งเป็นเด็กเจนนี้นะเจนก่อนแม่งทำไม่ได้เพราะว่าจอไม่ไหว Tenuous than this, does it? 8 to 11. Scoreline เดี๋ยวนี้ทั่ว rapidly เดี๋ยวนี้เขาให้ getting away มี from ขายดี you จอให้ EDG. Your last chance. สมัยก่อนนะครับ This run is already special from Edward Gaming. I think they will reflect on this tournament no matter what happens here and now, being quite proud of what they've achieved. But in the here and now, the only thing on their mind is trying to เมื่อ drive กี้ it แบบ back. ก้านหน่วงเวลามาช้าก็ถือว่าสวยไอ้เคงมันหันไปมองหลังรัวๆเลยเห็น หลอน ไหม หลอน Paperx. รัวๆแบบรัว Any
จนเพื่อนตาย2ไอเคมของช่างแม่งกันหลังอะ หลอนได้กล้าจัดๆอะ ชิชูมันไม่ระเบิดพลังแล้วนะ มันเป็นศักดิ์ศรีนะแบบว่าถ้ามันโดนเลิงมันยิงหลังมันจะรู้สึกแบบร้อนไอ้เหี้ย เจบอกไอ้ที่นี่ก็นักยิงหลังเลยสัตว์ ถ้าไม่ยิงหลังจะฆ่าไม่ได้ไง เจ จำได้ที่เล่นกับน้องยิงอ่ะแล้วน้องยิงเลิกแต่หลังแล้วคนไทยไม่มีอุ้ย สวย โอ้ สวย เติงอันนี้เติงของจริง มองกันที่ชิบูย่าป่ะพี่เอ๋ย มองอันนี้ชิบูย่าข้างๆบอก อุ้ย เอาว่ะ อุ้ยใครหน้าเปียกอยู่ ตัวท้ายเอาดงสวยมาก let's go เอาว่ะขึ้นแท่นเลยครับ มองอันนี้ชิบุย่าม องที่ชิบูย่า อยู่วันนี้กินอะไรดีวะหม่าล่าเดี๋ยวเว้ย เล็กโอ้โหน้องจริง โอ้โหไปถึงญี่ปุ่นกินหม่าล่า ไปผิดที่หรือเปล่านี่ เออทางบอกเอานั่นประเทศกูเนี่ย ยำซูชิดิถ้าไปญี่ปุ่น ยำซูชิไปเดินถามคนญี่ปุ่นขมวดคิ้วเลยนะร้านอยู่ไหนวะกูก็อยากไป เนี่ยเดี๋ยวระหว่าง จะ เดิ วัน ดปินนี้จริงๆเนี่ยมันจะ ระหว่าง ดีอะครั้งอะเฮ้ย เรียบร้อย นี่ไง โกเน็กไอ้คังบอกโกเน็กไอ้คังบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นสายล่าง เมื่อกี้ ไอ้คังบอกไอ้กูตายแล้วเดี๋ยวกูเลือกร้านรอเลยกูพับจอ โอ้โหเก็กโคกับสกายไม่เหรอนี่จริงนะเว้ยเก่งชี้อะคอมโบ ในการสกิลเหลือครบต้องโยมองให้เพื่อนวางแล้วเอาตีไปวิ่งหาเพื่อน ซ็อก ให้ เกอ เพื่อน ร์เข้าไซส์ ตึงเดี๋ยวรีเพย์เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องให้ดู สอด เลย สวย ต ส อ อน ด นี้ สวย โอ้โห สอดสวย โดดระหว่างเป้าสวยจัด แล้วเอเหมือนจะเคลียร์ไง จริงไหม น้องจริงมีอันติด้วย กองแตกการตีเช็คหลังบอมเคลียร์ เคลียร์หมด โอ้โหเหี้ยหลัง3แต่เราอยู่สู้ไงเราอยู่สู้ไง เฮ้ย เราอยู่ หนึ่ สู้ ง ไง สอง สโมกี้ เฮ้ย เราอยู่สู้รู้แล้วแน่ เฮ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยกล้า ไหวมันไม่รู้ไอ้ก้ามันรู้ว่าอยู่ต้นไม้มันคิดว่าอยู่ต้นไม้ น้องเช คิดว่าไอ้ก้าอยู่ต้นไม้ไล่ก้าระวังนะ แล้วเล็งถูกทางอุ้ยทำมิ่ง ชูพี่เขาไม่รู้ตรงไหนก้าไอ้ออก เอ้ยวู้ไปเว้ยคังร้านไหนดี เมื่อกี้กล้ากระชากหูฟังแค่ลูกเดียว ไอ้ก้ามึงใจเย็นมึงฟังอันเดียวเนี่ยน้อง เอาว่ะ เนี่ย เจสันมัน ไม่ ดู ได้ม เล อง ย ข้าม NRG ไปเลยป้าพี่เลย ตอนนี้เราจะมองไปที่รีแมท ไปเลย มองไปที่แบบว่ารีแมปรอบชิงฟนาติกไปเลย จริง ใช่ แชมป์ เรา ฟา จะมอง ติ ไป ก ที่รีแมทเอเวอร์ติก ทำไมเจสันหน้ามันเศร้าอยู่ เจอเจสันเหมือนจะร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวันที่เจอฟาติกแล้วอ่ะ อันไหน อาการจะทำหน้าในทรายอาคังเปิดตัวได้สวยนะสำหรับอาคังอ่ะ เกินคาดผมว่า สวยสัตว์ โอ้มันน่าจะอยู่ในลีกยาวๆเลยไอ้คัง แมงเวอร์มาก แม่งยิงเด่นยิงโหดไปเจอกันร้านไหนนัดเลยให้กล้าพาไปกินส้มตำ เจสันเครียดมันเลยเป็นอย่างนี้แต่น้องจริงไม่ต้องห่วงน้องจริงฟิลเดียวอยู่แล้ว ฟิลน่ารัก กดดันขนาดไหนไม่เคยเอาอาการ น้ำจิ้มฟิวเดียว น้อง น้อง จริง บอย ฟิล ขอบ เดียว คุณ อยู่ นะ แล้ว ครับสำหรับส่งซุปเปอร์ ยิ้มกับยิงอย่างเดียว ยิ้มกับยิง ยิงยังโหด มีอยู่2อย่าง อเล็กนี่คือที่มีอยู่อย่างเดียวอเล็กทุบโต๊ะ ป๊อกกี้ขอบคุณนะครับสำหรับ เด็กชายปฏิภาณโพสีว่ะ เอาเรื่องว่ะแล้วมันใส่รองเท้าขี้ของมันไว้กัน จู เซ็งตาหนักธุรกิจ เชี่ยกล้าจะบอกตัวพี่พีแม่งโคตรโหดเลยว่ะ ธรรมดา คุณปังรีมิวของคุณสมาชิกด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมตัดสกินเฮดทำผมสีเขียวเวลาไปก้าหนาบินว่ะ เก๊กโก้ เก็กโก้ เ
ช็อตเดียว เออ แค่สเปมหรอ ตัวกากแต่ผมเก่ง น้องวี ตัวกากตัวผมเก่ง แม่งด่าผมไม่กล้าอย่างนี้ นัว เฮ้ยช่องไทยมีสัมภาษณ์แล้วเนี่ย เชียอาคังไม่ได้เล่นจริงนะเนี่ยบอกเลย แบบเนี้ย ไม่ได้เล่นเลย ไอเติมสโมกผมว่าเปเปอร์เล็กเขาน่าจะดูแข่งตอนที่อาคังโดนโดนไม่ได้เล่นเหมือนกัน แต่อาคังมันพยายามแบบสกิลกับโซโลเพย์เยอะเกิน เวลาบุกอ่ะ มันจะเอาเพย์เขาบ้างใช่ไหม มันเยอะ ยิงเสือกุ้มหน้าเม้มปากเลยนะ โหนี่เป็นช็อตนี้เป็นเอฟนี่ถอนเกงแล้วไอ้เหี้ย ลงเวทีปุ๊บอเล็กบอกเดี๋ยวชดใช้เลยหูฟังเขาพังเมื่อกี้ หูฟัง ขวัญใจตากล้อง เนี่ย เหมือนจะท็อปโฟร์แล้วป่ะนี่ใช่ไหม ท็อปโฟชิงต้องไปชิงที่3กับอีกพรุ่งนี้มั้ง NRG โอ้โห NRG ถ้าชนะ NRG ได้ก็ไปชิงแชมป์แต่คิดว่าน่าจะชนะ NRG ได้นะ ไอ NRG เดี๋ยวต้องรอดูว่า น่าจะเจอ EG แหละ ถ้าชนะ NRG เข้าไปสายล่าง NRG สายบนไอ้ยไม่ จริ NRG งน่า ตอน รักจังวะ ตอนอยู่สายบนนี่คือแบบว่าเบลๆพอลงมาสายล่างปีศาจที่เหี้ย จริงน่ารักมาก ยืนแบบว่าหดขาหดแบบ มันมีโคล่าเลยแต่ว่าน่ารักจัง ฟิลเดียวเลยพี่เอ้ย ยิงกับยิ้ม relieved because like the second game I felt like we played really bad, so I kind of felt a little bit of pressure because it's like third map and anything could happen, so very relieved that we won. 今はとても安心しています。第2マップを取られてしまったことでプレッシャーを感じながらの第3マップでした。なのでそこを取れてข่าวว่าพิธีกร できて嬉しいです。พิธีกรทางซ้ายมือเนี่ย พอดีว่าข่าวแล้วนะ もう本当にエドワードゲームのこうやりたいことをさせない自分たちの戦い方守りでも攻めでもですけども、そんな試合が見れたようにも思うんですけど、เล่นภาคไทยนะ ยำซูชิอยู่ไหนอ่ะน้องจริงหันไปถาม เห็นทีมนู้นก็พูดกันแล้วอยากกิน เลือกร้านไว้หรือยังคะวันนี้ถ้าเป็นอาหารอีสานตอนนี้ยังไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะเป็นซูชิก่อน I think แต่จะต้องย a really good and close match. Like I think EDG has improved a lot since the last time we played them, so like the game was really close. So ำจริงๆ ผมก็ชอบนะครับซูชิแต่ว่าวันนี้ผมอยากกินอาหารอีสานผมว่าจะต้องให้พี่กาซิกเลตไปพาไปกินอาจจะบินไปไทยก่อนแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาแข่งพรุ่งนี้ นี่ภาคกันผู้หญิงเหรอ しかしエドワードゲーミング大変素晴らしいチームで中国が世界レベルで戦える強いチームであるということをここで見せてくれたと思います。ありがとうございます。อ๋อขอบคุณมากครับแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างที่มาโตเกียวแล้วคุณเคยสั่งโตเกียวไส้หมูกินหรือยังครับผมคิดว่ามันเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อสำหรับโตเกียวนะครับคุณที่สั่งไส้หวานด้วยอะไร3 บาท 2 บาทสั่งก็ไปตรงๆอันเบิ่มผมคิดว่าโตเกียวนั้นเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ครับ สรุปถามน้องหรือว่าถามอันดิฉันคะว่าจะไปกินร้านไหน จริงๆโตเกียวเนี่ยฉันกินอยู่ตอนอยู่ญี่ปุ่นตลอดอยู่แล้ว แต่น้องเนี่ยคือสัตว์ไม่ทันจบ และโตเกียวกินอยู่ตลอดตอนอยู่ญี่ปุ่นมีอ่ะกินตลอดตอนอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยตอนประถมเนี่ย จริงๆบอกผมก็อยากลองกินโตเกียวที่โตเกียวดูครับแต่พี่ก้าบอกว่าที่โตเกียวมันไม่มีโตเกียวนะครับ อยากกินต้องรอไปไทยนะ expectations because of course we are playing with like a sub player and we only have 10 days of practice, but I know that we are capable of beating them, but of course I feel like it's a really like 50-50 game, so very happy to win. そうですね、アグレッシブに打ち合ってみたんですけれども、自分たちこの試合に向けては50-50だなというような思いで来ました。ต้องบอกว่าช่วงนี้อยากกินไส้หมูนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีไส้หมูขายก็เป็นไส้หวานแทนใช่ ขอบคุณมากครับ ไม่ได้เยี่ยเลยงง สรุปวันนี้ไม่มีโตเกียวนะกิน เชฟวันนี้ชัมเบอร์คนสัมภาษณ์เจ้าเชฟ because they have a really good color FNS, so very excited to play them.
前回コペンハーゲンでまだオプティック時代に対戦したんですけれども、その当時から จ 強く ริงๆเป็นเรื่องล้อเล่นนะคะวันนี้เราจะไม่กินอะไรกันทั้งนั้นกลับบ้านไปแล้วก็นอนเลยเก็บแรงไว้ยิงพรุ่งนี้ ありがとうございます。はい。พยายามจะมวยกัน そして応援してくれたたくさんのファンがいます。メッセージをいただいてよろしいでしょうか。So there are so many people ยังไม่จบอีกเหรอ to see a match here and พรุ่งนี้สายบนก่อนเหรอ น่าจะสาย I'd บน like to thank all the fans Side for oneก่อน watching us and supporting us. Without you guys, we won't be here. And thank you everyone for listening to this interview as well. แล้วเดี๋ยวพักยาวเลยนะพรุ่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพักยาว いつも応援してくれて、そして試合を見てくれている皆さんありがとうございます。皆さんの応援がなければ私たちはここにはいませんし、これからも戦い続けるためにも応援をよろしくお願いします。 โอ้เชดโดแรปเปอร์ ありがとうございます。 ขอบคุณน้องคิมนะครับ5 กล่องด้วยขอบคุณมากนะครับ What a lovely interview. I gotta say to you as well, Jing, thank you for delivering a great match for us. We all enjoyed it here. พันเพิ่มเล็กว่ะ Paperthin also wants to give a thank to your boys, Paper X as well, yeah? Yes, yes, of course, BCT Pacific fans. ไว้ช่องไทยสัม แข่ง ภาษณ์ ที่ ใคร วันไหนนะพี่เอ้ย แข่งอีกทีวันเสาร์พรุ่งนี้มีแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ พรุ่งนี้ใครอะใครล่ะครับ NRG แพมเพิร์ดเล็กเอ้ยเดี๋ยวสายบนก่อนเนี่ยเป็นติ EG อู้คู่นี้น่าดูบ่ายโมงเหรอ โอ้พรุ่งนี้ไม่อยู่ ชั่วโมงอ่ะอีก17 ชั่วโมงอ่ะ เป็นติ พรุ่งนี้ผมก็ประชุมด้วย พรุ่งนี้ต้องไปทำงานข้างนอก But I think that Paper X have it's like overcoming all the stones in the way, and just little by little we can see the progress of this team. It doesn't matter that much that something is not here. Yeah, I can't believe the world we would be living in if something was here. Because they're playing like this without คนเยอะมากเลยอะ Paperthin, which is kind of crazy. It is absolutely insane. I mean, if and when something is able to come back, you're going to see a completely different version of the นี่ไง team now. จับกล้องมันๆเลยเมื่อกี้ไมฟี The way he's playing here, just essentially a streamer sub. Let's just be honest about this. แฟนบอยโคตรเยอะเลยเพราะเป็นนักแข่งแบบผู้ชายอะ Seriously, a substitute player for อ่ะ this พี่จริง team. ครับผมขอลายเซ็นหน่อยครับพี่จริง It's like bringing in, you know, Tarek or Shroud onto your ขอถ่ายรูปด้วยนะครับพี่จริง I think what he lacks in, I'd be down. I think what he lacks in the physical Valorant experience, he brings in other competitive experience. You know, he has been around for a long time. He doesn't seem like the player that gets nervous. You know, we talked about the fact he IGLs as well. Kukuka, which seems like a great addition to Paper X. And it's not only that, you see him as a player and he's never quiet, he's never second guessing, he's just going mixing up very well with the rest of the team. Yeah, he does indeed. And also, look at the fans here. As well. They've come, I mean, I know something is really well loved here in Japan because of his experience here, but นี่เขาสัมภาษณ์ซิกเกเลตยัง general here as well, Paperthin, Paper X. Oh my God, I've just put the two. ช่องไทยมีสัมภาษณ์ปะ Sorry. เขาเลือกที่จะจ่ายเพียงสโมกและให้มีเพียงเจสันดึง วิเคราะห์อยู่ Able to bounce back, most importantly. เปเปอร์เล็กชนะครับผม Certainly. I mean, I think the cool thing about Paper X is everywhere they go, they have ที่ญี่ปุ่นน่าจะ6 โมง 50จะทุ่มหนึ่งพอดี หาข้าวกิน ฉลอง เชี่ยทำ สั ไม่ กยะ ชิว มัน จัด is the one who's the most kind of energetic, and that's not really saying much. He's, you know, they're all very low ที่ key. พูดแล้วก็อยากไปญี่ปุ่นเลย To have the fans, ผมออก ใคร แล้ว สัมภาษณ์เนี่ เนี่ย ย I mean, the fans were supporting both teams. Like in here, it was loud anytime, ลาก่อนครั้ง ตอนโดดไวช็อต you know, are gonna have support no matter where they go. Because ดีนะ ช่องไทยได้สัมภาษณ์ differently they play than anyone else. สัมภาษณ์แล้วเหรอพี่ น่าจะมีนะ You know, you show highlights that we can have of him after every single game. I think that especially on this โอ้โห second half, ยิงไวมาก the team needed him the most. He showed up constantly, time after time, getting the openers, getting some crazy flicks. อ๋อยังเขาบอกว่ายัง แต่น่าสำกล้าละมั้ง แต่ช็อตสุดท้ายถ้าจริงโดดไปแล้วโดนคังยิงนี่เสียศูนย์อยู่นะมัน อืม แต่มีแฟดส่งมาให้สบาย มันหลอนแฟดแล้วดิ แฟดสกายเมื่อไหร่แม่งมาพร้อมกับไอ้ซินิกาเมะอะ เหมือนแมตช์เมื่อวานที่กูเล่นน่ะแล้วแบบแม่งฝั่งข้าวฝั่งเรารวมกันแฟดประมาณ7 คน User joined your ไอ้สัตว์ channel. ไอ้เหี้ยเข้าไซส์ดีแบบกูขาวเกือบประมาณ30 วิอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงผมผูกพัน หล่อ เลย เหมือน นะ เดิม โอเคครับ หล่อเลย ไปไหนมาเนี่ย กลับบ้านพี่กลับมาจัดของ สีหน้าข้างตอนนั้นโอ้ โคตรเดือด
น้องจะร้องอ่ะ เดี๋ยวมันชนะวะพี่พรุ่งนี้พี่ก้าจะได้ลงอีกไหมคะ พรุ่งนี้ ก้า บ่าย ได้ โม ล ง ง ใช่ ยัน ไหม จบทัวร์ คู่แรก ผมไม่น่าเปลี่ยนตัวแล้วนะ น่าจะ เพราะว่า ใช่ เปลี่ยน นะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนจนทามมิ่งพัง บ่ายหรือ 10 10 โมง 10 โมงเหรอ จริงๆการที่ทีมมีก้า ของคู่เลยแล้ว มา ให้ในทีม มาสเตอร์ เปเปอร์เล็ก เข้ารอบ4 ทีม พรุ่ นี่ ง มัน นี้เปเปอร์เล็กด้วยเหรอ ใช่ ไม่ได้แย่นะเว้ยถึงแม้จะอยู่ท้ายตาราง แล้วก็วัน อะไรเงี้ย วันเสาร์ หมยถึ 1 คู่ ก วัน ร อาทิตย์ ยิงะไรเงี้ย 1 คู่ มันเล่นมันต้องจ่ายสกิลเว้ยขึ้นอยู่ วัน ว่าเขา เสาร์ ทำห จะ น้า เป็น ที่ ชิง ของเขา สาย ได้ดี ล่า ข ง นาดไหน วันอาทิตย์จะเป็นชิงสายบน 10 เรา โมง จะไป ทั้ง มอง 2 ส วัน ก เล อย ร์อย่างเดียวมันแปลกๆถ้ามองสกอร์ต้องไปดูอีกเก เฮ้ ม ยแต่เรา ห ดู นึ่ง ทันประชุมปะวะ ถ้าคู่แรกจบไป ทัน เอ้ยอันนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ ถ้าเกิดเรา คือเข้ามาได้ถึง4 ทีมนี่คือไม่ธรรมดาเลยก็คือตามมาตรฐานอะบางคนเขาดูเกมดูอะไรเงี้ยอาจจะดูแค่สกอร์เขาอาจจะแบบเฮ้ยกล้าไม่ยิงแต่บางช็อตมันก็มีพลาด แต่กล้าก็ยิงพลาดเยอะนะที่เห็นแต่ว่ามันก็ถ้านับในด้านทางด้านคนส่งของอะไรเงี้ยคือทำได้ดีอยู่แล้วไปเล่นได้ตามแผน ยิงเอาเป็นว่าอีกเรื่องหนึ่งพรุ่งนี้พี่เอฟมาอีกไหมดูก่อนว่าเหนื่อยไหมยังไม่อยากรับปากเลยแต่โอกาสมาสูงครับเชียร์น้องอาจจะไม่มาได้ไงล่ะครั้งขอไปนี่หน่อย พี่อะไรพี่ ไม่แย่คือคนดูแข่ง พรุ่ง เป็น นี้ อะเขาจะดู ชุด ดู นั้น รู้ ได้ ว่า นะเอาไป2 ตัวเลยก็ได้ โอเค เราไม่ต้องดูฝั่งเราหรอกเราดูฝั่งตรงข้ามสิตัวส่งของฝั่งข้ามเขาก็ยิงไม่ค่อยได้เหมือนกันเราต้องส่งให้ยิงอะไรเงี้ยคนยิงนี่น้องจริงถ้าน้องจริงยิงน้อยอย่างเงี้ยค่อยไปแบบว่า ใช่พรุ่งนี้ไม่อยู่ ติ นะ ว่า ผม เขาแย่ พรุ่งนี้ วันนี้เล่นแย่อะไรเงี้ย ไปทำงาน ถ้าฟิลนั้นได้อยู่ หรือไม่กล้าแฟดกันเองก่อนเข้าไซส์แล้วทำให้น้องจริงตายไงถ้างั้นอ่ะบ่นได้ว่าเล่นแย่จริง เอาไม่รู้เลย แต่นี่คือเล่นได้ตามแผนก็คือเขาเรียกว่าทำดีสุดแหละทำไมเขาถึงไม่ค่อยหยิบเลน่าตอนแข่งเลน่ามันเป็นตัวแบบมันคือมันไถเข้าไปอ่ะมันไถเข้าไปเลยแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไซส์เร็วเหมือนเลสเหมือนเจ็ตอะไรเงี้ย มาแล้วกล้ามาแล้ว ก็คือถ้าแลกแล้วตายไปเลยก็คือถ้าแลกแล้วตายไปเลยก็เลน่าก็ไม่เก่ง เอาว่ะ สวัสดีครับ มีสัมภาษณ์ต้องไทยป่ะพี่เอ๋ย สวัสดีครับ มีป่ะ เนี่ยกล้าสัม เนี่ย ภาษ กล้า ณ์ สัมภาษณ์อยู่ มี เอ้าไปเลยนะยังไม่ได้ถามเลยตอบแล้วยังเนี่ยเลยจะถามแป๊บนึงเป็นไงบ้างตอนนี้ความ เป็นโน รู้สึก ขอบคุณนะครับ พวก ผมสมาชิกครับ ก็ปลดปล่อยไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับโอ้ยังตื่นเต้นอยู่ ท็อป 4 แล้ว ปราบมานะฮะกับจอมปีศาจนะครับผมที่เขาไล่มัจจุราชไล่เก็บแชมป์ประจำภูมิ ไอ้คังโดนกล้าบ่อยวันเนี้ย ใช่เขาแบบว่า ไอ้คังเสียศูนย์เลย ทุกภาคเอาหมดเลยอะ แต่วันนี้คังแม่งโดนกล้าบ่อยจริง แต่เขาเอาเราไม่ลงนะหัวเราะอย่างเดียวทีมเราไม่ลงนะโอเค ทีมเราไม่ลงนะ ถือว่า บอกกล้ากับว่านักพากย์เขาให้นิยามว่านี่อะไรนะทีมนักพิฆาตอสูรเชิญถามเลย โอเค ก็ต้องถามแหละว่าจากเมื่อวานนี้ คุณภาพกล้าเป็นเนสโกะ เราแพ้มามีพอมาถึงตรงเนี้ยก่อนหน้าที่จะ กำลังครับ รู้สึกยังไง เขาบอกไม่ไป โอ้ก็จริง พวกเนี้ยของจริงนะ NRG เนี่ยมาดูว่าเอาปู่ลงได้ไหม โอ้อธิบายไม่ค่อยถูกเลยอะ มันด้วยความที่เขาเป็นแฟนาติกด้วยครับแบบว่าทุกอย่างมันแบบเพอร์เฟกดูเพอร์เฟกดูแบบทุกอย่างไปหมดเลยครับ มันดูเล่นยากมากๆอะไรเงี้ยวันนี้เราก็เลยแบบยังจะพูดว่าไงอ่ะมันคือการที่เรา ให้กล้าพูด ได้ เป็น ประสบ อั กาง ร กฤษ ณ์จากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาปรับใช้อะไรเงี้ย ครับ ก็กี่โมงแล้วครับที่ไทยอ่ะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นครับ คุยไม่รู้เรื่อง ถามทำไม อ๋อนี่คือจะมาว่าเปลี่ยนเรื่องเลยหลักเลยดีกว่าแล้วผมก็เริ่มเผลอไงก็พอถามปุ๊บก็เลยตอบปุ๊บกลายเป็นว่าเราโดนถามแทนแล้ว เรามีเวลา จะกดการ์ดใช่ไหม พี่กล่าวถามต่อเลย แล้วพอจะ ถาม พูดเลย เวลา ว่าระหว่างเฟอร์ติกกับ EDG เนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ความรู้สึก ในความรู้สึกของกล้าเองที่ได้ปะมือกับทีมชั้นนำของโลกเนี่ย กด เหมือนกัน การ์ด ฟานาติกโอ้พูดยังไงดีครับมันแบบเหมือนเขาแบบรู้ทุกอย่างแล้วอะครับ แบบเขาเล่นแล้วแบบรู้ทุกอย่างของเอเจนต์รู้ทุกอย่างของแผนรู้ทุกอย่างของแบบ อะไรขยับตัวอยู่ฐานผมก็ยังรู้สึกว่าขยับยากเลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยแล้วก็แบบพยายามแบบ
อะไรนะน้อง ฮะ เยสัน ฮะ อันนี้จริงปะเนี่ย ครับผม ไม่อยากแกล้งว่ะ อันนี้เหมือนแกล้ง จริง เอาจริงนะจริงนะหรือว่าแกล้งเหมือนแบบเปลี่ยนเรื่อง ผมถามคำถามนี้คือก่อนหน้า อะไร เนี้ย จริงไม่จริง วัน แย เนี้ กยากแล้วตอนนี้ NRG เขาชนะทีมลิควิดมาแล้วเขาบอกว่าเราถามเขาว่าเขาอยากเจอใครระหว่าง Paper Rex กับ Edward Gaming เขาบอกอยากเจอ Paper Rex เรารู้สึกไงเราอยากเจอเขาไหม ก็จริงๆอยากเล่นกับโซน EU แล้วผมก็อยากเล่นกับโซน NA บ้างครับจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับผมใช่จะได้เก็บประสบการณ์ครับ ตอบแบบว่านอบน้อมมากเลยอ่ะใช่นะครับผม คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยครับ เอางี้เดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวไปกินอะไร เมื่อกี้ซัดสเต็กไปครับนิดนึง ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งอยู่ ไม่รู้ว่าแห้งไปหมดหรือยังผมสั่งมีเดียมเวลด้วยเวลดันสักแห้งเลยนะสุดท้าย กินเป็นเนื้อ มีอะไรอยาก เดียวเล จะ ย คุยกับช่องแชทบ้างไหมแฟนๆทั้งหมดเลยในประเทศไทยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเชียร์ครับ แล้วก็ก็ขอบคุณมากครับแบบขอบคุณ ตื้นตันแหละขอบคุณครับ โอ้ยินดีด้วยจริงๆนะ ใช่ ที่ได้ชนะ ขอบคุณครับ วินนี้มาสำคัญมากจริงๆใช่ ครับถ้าโอ้โหเกือบโยนกันแล้วครับเมื่อกี้คือแบบ3-1-4-1หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับคือแบบผมอยู่ในไซส์คนเดียวแล้วก็แบบว่า อยู่ดีก็เหลือ1-1อยากให้ผมเป็นฮีโร่แหละอะไรประมาณนั้นจำได้กูงง แต่ช็อตสุดท้ายมันก็สวยอยู่นะนี่ทุกคนคือแบบลุ้นแบบเฮ้ย อยู่ดีก็โยนเนี่ย ยังตายนะเว้ย เงยหน้า ไซส์อะไรแบบเนี้ย 1-1 ชอบ ใส่ สิ่งที่น้อง อเล็ก รู้ กลุ่ สึ ม ก ขมับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราเพื่อนตายไปทีละคนอ่ะ เอาใกล้อยู่ไซส์ใกล้ ไม่โยนไม่ใช่เป็นเล็ก เขามองคีนฟีดแบบฟีดอยู่เฮ้ยอ้าวแป๊บนึงทำไมเหลือแต่เรา เหมือนจัดฉากเอาให้ผมอะ เอ้ยแต่ก็ได้ไงได้ไง ได้อยู่นะ โอเคครับผมแต่ไงก็ตามขออวยพรนะฮะให้ทางทีม Paper Rex สามารถเล่นได้อย่างตามแผนแล้วก็ประสบความสำเร็จในแมตช์ต่อไป ครับผมขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โชคดีครับกินข้าวกันด้วยนะครับขอบคุณครับ จะรีบไปกินแล้ว น้องก็ยังเป็นเอกลักษณ์เดิมเหมือนเดิม กินข้าวกันด้วยนะครับทุกคน People Day ไปวันนี้หมดแล้ว เก่งมาก ฝากทุกคนด้วยนะครับผมทุกคนที่ดูอยู่ 2,000 คนนะครับ สุดยอด อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ หมดยัง มากครับ เชียร์น้องก้าต่อไปให้เข้ารอบ อีกรอบหนึ่งก็คือไปเราพัก รอบ3 ทีม หรือว่าเราจะเล่นต่อ ใช่ เล่ ให้ น ช ต่อ นะ ปะ NRG เข้าไป ต้องพี่เล่นต่อ พักครับพัก เดี๋ยวพักผ่อนก่อนแล้วกัน โอเคฝากเชียร์ด้วยนะครับผม ว่ากัน วันนี้ผมขอ ใช่ไหม ตัวก่อนแล้วกัน ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใช่เดี๋ยว ผมที่ พี่ แวะ มา มาเชียร์น้องก้ากัน เอา นะ มา ค เนี่ย รับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดู พี่เล่น ข เก อ ม บคุณ ผี ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ที่แวะกันมาเชียร์นะครับผมวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนไงก็เจอกันนะครับพ เล่นเกม รุ่งนี้ ครับ บ๊ายบาย ได้ พ เลย รุ่ง ค นี้ รับ อาจจะมานะ เดี๋ยว อาจจะ พี่ จะมาแหละคิดว่ามาแหละ ป๊า เชียร์น้องก้าใครรอดจะไม่มาเจอกันครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้วันนี้ตื้นตันไปแล้ว User ปิด disconnected ไปด้วย from ภา your พวาโล channel. เลย